Ma le fo mai Sāmoa le atinu pele I whanunga le lei. Vi ai le alofa ma le anga le lei o le tua o mwhai o na toi taita I mailo tau so I fua lau le lei. Ia mei se fo I o seo lau whai ngā luenga. Tātou mafuta ai le nei tau tua e ala le si ufonga lau mua le tasi ono tesi ma le tasi whamo. E wha pia fo I lungo tātou penga ta whailangi. Tā alofa, tā alfalava. O le si ufonga nei o lau mua Wellingtone ua toi amatariala na tau tua o le nei aso. O le aso lua, le aso ono, le masino au kuso le tātou wholaunga le lua awhi lua se fulma le whaa. Alo maia, o le tātou sauninga loto le nei tai au, o le ataita I lea le sunga I le whaafengainga tō masitaito, e ka le sia Livingstone Evangelism Ministries, Lower Heart. Usi maia, le whaafonga. Ia o tau pe pese atu ia Iova I le pese fau. Awa o vāvenga na hana whaia. O lona a ao tamatau. O lona lava a ao pa ia. Wa ia whai ai le o la tanga. O whailoa mai e Iova o lana lava wha o la tanga. Wa ia whaalia la naami o tonu I lumo nu ese. Na ia mana tua lona alofa malona wha maoni le aingo Israelu. Wa iloa e turu inga le lalolangi, le o la tanga mai lo tātou watua. Ia alalanga ia Iova le lalolangi uma, ia leo tele lava. Ma ia alalanga fia fia, ma ia whai pēsenga. Ia o tau whai pēsenga ia Iova le kitara, o le kitara ma le leo le pese. O pū ma le leo o le sofao, ia o tau alalanga ai, I lumo o Iova le tupu. Ia taarili le sami a toa ma mea ua tumu ai, o le atu lau lau a toa ma e ono nofo ai. Ia pati lima vai tafe, ia alalanga whaatasi ai maunga male fia fia I lumo o Iova, a waolo o a fio mai o ia e whaamasino le lalangi. Na te whaamasino, le atu lau lau ma le ami o tonu,
atoa manuu i le tonu. I oe vi ia oe lo mātou atua i le tae au le nei. O le pese fo i lea ma le alanga lea mātou te alanga ina i lo manu mano. Si ai o mātou lima mātou alanga ina lo mātou atua. Le vi inga o laua fio. Awa e tonu lau wha masinonga. O mea umalava e te tāpena ma mea ua e whaia. O mea foi ole a e whaia. Iau tangata. Mea lea latua i mātou alanga. O le alanga o le whawhitai. Ono se aso wa e toi whaopopo i soifua o tangata. So mātou wola. O vāwenga lea mātou te waaia. Mailo wa ao i le aso. I lea tae ao ma lea tae ao. Mātou te waaia atu ai le tupulanga nei. Se i o lava i lea tupulanga ma leisi tupulanga. O oelo mātou watua mātou te whaftai i a te oi lau tau singa. Ina wala whae mai lo nuu le tae ao le nei. I le alanga fia fia. Moni a lau tuspa ia. O aunga luenga mamana na whaia i au a ao. E tofu lava i lātou malingangana. Lātou te tapua i atu ai i a te oe. Peo na mātou whai tau ai le tae ao le nei. E alalanga mea umai lo suafa. Ai manatu mai oe le tangata na e whaia. Na te alanga i a te oe. Na te pese atu i a te oe. E wala au atu i a te oe. E tangi atu i a te oe. E whaamanu atu i a te oe. O le ala lea lo mātou atua. Mātou te mana tu ai oi taea uma, yaso uma, mataimi uma. Awa e le o muta. Awa e le o alo ese o fofonga. Awa e le pupu ulo a ao. I lau sila mai ma lau sila fanga. E te leo leo yo tangata lo mātou atua. Tu ina mai lo wola Yesu ke riso. Ina ia mawhaina mātou wola. I leo la tanga na e saunia. Ma ia mawhai ona mātou iai nofoanga. Ua e tāpena ina mō o tangata. Whaftai lo mātou atua le tai au nei. I lau wha malo longa wha wau i lungo o tangata. Pe o nisiwa ala wha i mai le fia fia. Ole oli oli. Ono wa venga ua lātou wa ai ma mātou tilo tilo atu i ai. O nisi fo i le wha noa noa maloi mata. A ole mele mātou te whawhetai ai lo mātou atua i a te oe. I lau wha malo longa e mawhana whana i lātou. Ono oe Yesu. E file mu ai o lātou loto. E tonu ai o mātou manatu. E sa o ai lo mātou savali. Ina ua e whaamangalo ina i mātou i le mana o lou lava toto. Ai o le mātou wola le e mātou te ola ai. Ina ua mātou mana o atu lo mātou atua i le mālo o Yesu Keriso. O me mātou te ola ina. Pe e wha pe fea. O na mātou wha atino ina. Lo mātou wola ina e tusa. O lau upu lo mātou atua. Manuia o tangata ona o oe. Le ai lava se tasi. Le ai fo i se poto. Le ai se atamai. Na te mawhaia. O na whaile ngaruengan. Na e tāpena mai i le luafe. Manu tupu tau sanga taruai. E o mai lava i le tae ao le nei. Me le oli oli ai loto so o se tangata. O ai le tangata i le tae ao le nei. Wala whai mai ma whaalongolongo mai fo ilo mātou atua. Lātou te mana tuai. Ele o suia lava oe. Ele o suia lou lelei. Ele o suia lou whaamahoni. E te tausi. E te alofa.
ma e wha manuia mai o tangata. Manuia so o se tangata ro mātou atua. O oio le atua o lo i aile manuia. Talo ai le i urufafo o tangata mai tutono lātou ainga. E o i whanau ia o aonga. Iesu i le mana o lo lava toto. Te lavea ina i lātou uma. Anganga pa ia te tauto o rua ma i lātou. E te leo leo ina o lātou manatu mo lātou mawhauwhau. E o e se atu lo mātou atua le file mu. E o mai fo i pe fo i mai to tono la tau ai. I le file mu lava o Yesu Keriso. Vi ia oelo mātou atua i le nei tae au. Mere mātou te tatalo atua i. Yesu i lou lava suafa. E manuia lava Sāmoa. Ona o oe. Whafta Yesu tatalo lea la atu iai. Te oile nei tae au. Ono lou suafa. Amen. La tātou pesele nei tae au. Se ua mana saunia. Ia leli. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo maualunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo maualunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Lo uanganga whamanu ma whawhetai. O le atua o le vavau na te umau oe. Si ia e lou leo malanga elelei oe. Lulu e mea uma moa u. Silafia e ia o umanatu. Le tua le maunga, le tua le vanu. Mua mua pea. Olo lelei, lelei mea uma. Lo uanganga, whamanu ma whawhetai. O le atua, o le vavau.
Ia le li i le nei tae au, le angale le male lofo le tua. Tatou, tala noa i le nei vai aso. Tatou matua, o oe o le marumalu o le tua. O oe o le marumalu o le tua. Whaitawina ia te oe le, tusi le, e feso. O le maatuli manu o Yesu ke riso lava lea. Ua whaatatauina ia te ia le fale a toa. O lo o aruae, ina ia whai ma maru malu, pa ia i le lii. O outou foi, ua ati ina e whaatasi o tou ia te ia, e le anganga, e whai ma fio anga o le atua. Na tātou, Sāmoa, tātou tala noa ai ana nafi, e whaamatala o le manatu po o langona na tupu mai i a te ia. O le manatu lea o le atua na tupu mai i a te ia, na ia mana oe. E whai oe, ma maru malu mo ia. Lea na mana oe lava le atua, le ngata orona manatu po orona langona lea ia whai oe ma maru maru. A o ia fo ia na fili ina. Le nofoanga e whai mai ai. Ia male, le au wala e whai ai. Po ole me whai ai le whaavai. Lea lawa e whaalongo ai, o Yesu Keriso, o le maa tuli manu ia. O le whaavai lea na whaavai ai e. O Yesu o le nofoanga lea. Na whau wai e lea tua whaatasi. O le tala le e maana ia i le whaamatala mai ai. O mea lava na whai e lea tua. Na whai e lea tua according i le pattern. E ala ia Yesu Keriso. E le i whai e lea tua e tusa ma se langona o se takata. Na whai e lea tua e tusa ma le mea lea. O ia mai ai le whai ai, o ia i loa le me whai ai. O ia fo ina te au maia le plan e whai ai. Le plan le whaamatala ai roe le atua i le tātou tusi i le lua konito e ono marasipu male ono. Whai mai ai le atua. Pe whape whea ono loto whaatasi o le maru o le atua matupua. Awa o tau o le maru o le atua soifua. Pei ona whetalai mai o le atua o le tala no tala le atua le tusi o Esoto, le Vitiko, le tusi o Ezekielu, Jeremia, o lo whaamatala i le atua le tala le o ia. E mana o e nofo i tonu o le tangata. E mana o e pa ia. Na te tāpena ina i ona 5. Le afio anga o ia, e mana o ia fio i to tonu i ate oe, e nofo i to tonu o le tangata, e sa vali i to tonu o le tangata. Mea le wha umai e paulo le tala lea, pei ona whetalai mai o le atua, i o tua whenga inga tuai le whamatale e paulo le tala lea, pei ona whetalai mai o le atua, o te nofo i to tonu i ate i lātou, o te sa vali fo i to tonu i ate i lātou, e whai au mō lātou atua. E whai fo'i i lātou mō utangata. Wa umana tāpena ia. Wa uma fo'i na sila fia e le atua. Pe whape i ona whaue ia le maru e mana o ia. E le o le maru le ne i e whape o le. I ele atua i maru o lo tātou o lo tuai. Ai o oe, Sāmoa i le tae au le nei. O lo nofoanga o lo sa ili mai ele atua. E fia nofo ai tutong. O lo sa ili mai e Yesu.
se whaitotoa e matala, po o se loto e tatala atu i a te ia. Se i uru whale ai o ia i totonu. Nā ngai lo o whamatala e tāwita i le salamo. Whai mai tāwita. O au mau, po o au tū la whono e whamaoni ia. E ono mea lava ona pa ia o lou whale. Io vai e whaavavau lava oe. Whamatala e tāwita le tala lea. E mau e moni lava au tū la whono, e moni ala upu, e moni lau wawhionga pa ia le atua. A o la na whau le whale po o lou marumalu le whionga le atua. Whai mai le i o tāwita, o le mafuanga lea. E ta tau waina pa ia pe o le apostolo Petero. E ta tau na pa ia oe. A wae pa ia lou atua. Le marumalu le o sa ili mai e le atua, mea lea. E le ta tau wai i le marumalu lea po o lou tangata. Ona tu ui leanga sala. Te mana malama le winga o le tala. O lou tangata o lou whamatala e Roma lon mata au pasifuna le lua e Paulo. Anga o lou tangata po o le marumalu o le taulanga i le atua. O le taulanga e mama. O le taulanga e paia. O le taulanga e malie. O le taulanga e ave ai le whaafetai ma le vi inga i le atua. Ina ua e whaatanga lou marumaru. Ina ua e iloa o oe o le marumaru. O loo a fio ai lou atua. Me le pena whai le tala la apostolo Petero. Ai pei ona pa ia o ia na vala a wina o tau. Ia whaapea foi o tau ona pa ia i a o tau a mi o uma. O le malu e tatau na pa ia. Tātou te le whapa ia ina ni ngaruenga tātou te whaia. Tātou te le tau whapa ia ina le malu po o oe. Whaaftahi le atua langa e tatauna e tau anga i le lotu. E tatauna e tatalo. Ai o pa i o le malu ina ia ilo whai mai tāwita. O le mele pa i ai. Ona e moni lau upu. E moni lau mau. E moni lau tau tinonga na whai. E moni lau feta lai mai. E pa i ai le malu. Mele na mana o aile atua e nofo i totonu, masavali i totonu. Ia te oe. Onae, e whaamatala mai e le profeta le whenga tuai. A ona nofo i e totonu ia te oe. Whai mai la i ole tala hakahi na e whaamatala ai. E sili le mamalu o le nei whale ua muli i le na mua. Whai mai. Ona pena whai atu. O le pattern le na ta pena ai e le atua i tātou e whai mōna marumaru. E whaatatau ia Jesu Keriso. Me le whai mai e le profeta o hakai. Whai mai e sili atu le mamalu, sili atu le paia, e sili ese atu. Le whale ua muli mai, nai lo whale na mua. Ua whetalai mai ai e ova o au. Whai mai li o le tala lea. O te vatu fo i le manuia, i le mea nei, ua whetalai mai ai ova o au, i le wha Sāmoa. Whai mai ua i avatu le manuia, i le lo minga i le wha Peritania, o lo wha matala mai, peace and prosperity, I will give to you. O le mea lea tā ua ai Sāmoa, ina ua eiloa, o oe o le marumalu o le atua. Mua e sa vali ai ia i totonu i te oe, e nofo ia i totonu i te oe lua, e pa ia ai oe. Leo winga le talai le whaapea ni i te iwa e, ai o mea uma e pa ia oe molo watua. O mea uma e te whaia wa iai le matau. Pe te alu le ngaru e ngapa o whea le mea te iai. O iai totonu i te oe le matau lea. O i tonu i te oele pa i o Israelu.
o lou atua lea. Le fo i toi whai mai ei hākai. A ona no fo i ei to tonu ia te oe. Whai mai la ia, na te au mai a peace and prosperity, lo ngōwina, o le file muuma le manuia. Me le tatau wai, o na tātou whaatanga, ma ia tātou biloa, o oe o le manumalu o le atua. A no fo i ei to tonu ia te oe. Sa vali i ei to tonu ia te oe. Na ei loa lea, e le mawhai, e oe le tangata lea ua iai o i ei to tonu. Ona e tango i le angasala. E no fo mai lava le angasala i o au tafa. Pe tu mai fo i le angasala i le whai totoa. Pe i ole upu le na whai ai le atua i a kainua. E mana o mailu na loto i a te oe. Ai ona o oe o le maru o le atua. E te le whaatanga ina lou tangata. E te tango atu i ai, ai sea wa eiloa. Whai mai le perfecta o hakai. A ona no foi e tonu i a te oe. Ona e maua leo le file e muuma le manuia. Tatou te le sa ili le laulangi. I se file e muuma se manuia. Na o lo whaape i fua i lo atua. O a ule nei mo oe. A fio mai i a te au. Whailo tangata mou fale. Tala lea paulo mo moko ni tum tau poe ono iwa se i tau whai poe sifuru maltasi. O a ua le fale ua umana fufuruina. Ua e wha mamaina i le mana o rauta whatoto. A fio mai. A fio mai oe Jesu i totonu i a te au. E le whaingataa. A wā o loo tu i mai ia, o loo sa ili mai ia. Ina ia maua se maru. Pe ia te whaalongo i le tala e maasani foi. Na launga i le tele o whai launga, o loo tu ia i le whai tutoa ma tu i mai. E mana oi se loto i tatala atu. Tatala lou loto i le tae aole nei. O le ala sa ilinga, o le a fo i le mea o loo e va aima e atu vale ima e popole ai. Po lea fo i se whaingata o loo e whaasanga ai. O le tali mo oi le tae aole nei. Te tala atu lau loto i ate ia. Ma e whaape atu i ate ia Jesu. O haule nei ua foina atu. O le maru mo oe. Whai mai le perfecta o hakai. E sili es. A fio mai ia. E nofu i to tono lou maru. O oe o le maru o le atua. Ona e loa lea le manuia. Ma le file e mu mai i ate ia. Sāmoa i le tae aole nei. O le tue whaamanatu lea. Ai te le i aru ese molo ainga le tae aole nei. Ia eiloa o oe o le maru o le atua. I oe lo mātou atua i le tae aole nei. Lātou umana whaalongo. O utatalo nganga pa ia i ate oe. Tatala atu o lātou loto. Ia whai i lātou ma maru. Ia iai o lātou manao. Whauru fale oe ke riso. E whai i lātou ma maru i ate oe. E pa ia o lātou ola. E manuia. E file mo. E le ma whai e le angasala. Ona manu malo i ate i lātou. Manuia o tangata i le tae aole nei. Au na lo mātou atua. Ao sina o Sāmoa. Mai se fo i le au whaasala lau nei por au whaingalo nei. A inga ta i tasi lo mātou atua. Manuia i lātou ona o oe. Wha manuia lo watunu o Sāmoa. Ono lo suafa Jesu. Amen. O le na ua whaafonga le tātou watino ui le tātou sauringa loto le nei tai ao, taita ia le sunga i le whaafengainga, Pastor Thomas Taito,
e kalesia Livingstone Evangelism Ministries lo hatu Wellington ia mo le toile nga whafteitele lava ia i lausunga i le whawhengainga ia mo le tātou sauninga lotu via le atua ila na upu fola le nei tai au ma lo tā pena ia whaftai alu male mana fo i le upu le nei aso ia le whengai o le tātou atinu i ngā luenga ma whai walo whilima o le anga ia tia i le nei aso pamni atu fo i fuanga ma ngā luenga ia mesi fo i o tiu te fo i ia o whai walo whilima ia o le a whengai ai ia e mesi fo i o le tapo ino malu le whaletua ma le nofo alo ia whapea le mamalu o le kalesia whawhetai tele lava. Lea ua awhatonu lava fo i le itu lai fitu o le tautua le nea le sifonga la mua Wellington. Ia le la tātou anga iloa le tātou kalama masani o le ata le tai ao. Talofa lava. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. It's 10 of 50 whaalong i le ata o le tai ao. Laugh of the morning. Amata mai le apple fitu le pamwe ao. Sifonga la mua ata o le tai ao. Ia ki mai lunga lau leiti o le nei tai ao, le tautua la wala leo le sifonga la mua Wellington, ia e maisi o le tātou kalame le ata le tai ao, ta lofa lava Sāmoa le atunu pele, ia malo le soifomunia, malo le langia ma, via le lofa o le tua, mwhaifoi o tātou toi mafuta, ia ilunga le nei ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo, ia whapefo il mai moanga ilunga o tātou pinga tawha ilangi o le Facebook, ma le YouTube, ma le Sāmoa Capital Radio app, ia po le tātou app na lua se furufai tu la. Matalo fatua i malenganga fa lo alo ile suafa malu malo tatu oli fa ole Yesu Keriso Sāmoa le atunu pele le nei tai ao ia tu mailo wa ao le o mangalu atu masio amaru fa valu ia wale tatu maftanga mesi fo tatu tau tuo le nei aso ia ale si fonga la mo Wellington nei tatu ofisa fa sala lau matango fie limas funa tasi man Kevin i porirua i Wellington fa talo fatua i malenganga fa lo Sāmoa talofa lava talofa mari malo lesu ia fa talo fatua to lesu tasi le tai au malo so fu moduia ia malo fo tawa tai au tai le tu le tai au mo fo le no ta te felo i foi ia le masani ia so lua tai tasi o lua malo so tu foi ia fa tai mo le tai au ta felo i ia malo vo tatu foi tatu tau foi fata lo fa foi marin le tai au ia manatu ia o manuia mai ia mai le fa ingol vaiaso ia me se fo am tango vaiaso mari
Manuia whaftai tasi, ia, ese fo i altulanga o le tau lātou ia, malulu, ia e whaftai le tualangi le vai aso, ia matanga o le vai aso, mana ia tau, ia na o le malulua, ia au te iloa. Ia masani a tātou le malulua Wellington e au. Ia masani a tamiti o le Hurricanes. Ia, whapea tangata, sole, whamai nei la wari lai malulu, ale vai tu la ofu lai whai mai o la ofu tino, la elei, ia ele ai, o tonu ai ala ofisa whasala lau, ma tātou potu whasala lau, o le mawhana ia, si wangana ai whafo, ia masani fo i le malulu i whafo atu, ia o tonu lawa ia o tātou tautua nei, ia o lo ma whana fo i le tai au. Ioe, mai oe, le uso. Ia, manuia fo i le mauri whaftai fo i le tua o le utatu, ia sa o leila fo, ia pe o aso whapene ia, ma tito lua tuai ma le usatu fo i fiso. Ia e whaftai o leo fo ua tātou e sui mai fo i le taimi. Ia, se fo i le vai a le tunu la tau. Mala ia. Ia, mea pe mo kalewe e lengi mauri, te lolo. Ia. Ia, e le taimi a ve lea niani. E le taimi e fo i le ngalo e lea niani. Ia, a susu ia i la i le kuka. Ia, o le mana ia fo i o le tofo ma le tausami le a me se la na i matua ia fa pena fo la ni tau ia le wa su ia fo i tato o finga luenga ia mana fo i se swinga wa fo fa fo mai ma tapo e ma tato o tunu male o sa ka leve na fera po e o so que leve ni na fera po wa yo tau manulu ia wa yo le supo amari ia supo boa ia o supo moa na po ia o le supo povi le po le sa ia na o mele we na o supo ia ai fai wala mai le supo ele ni desperate male ia wow o pe ia o tau mafai ia ngal malulu moni ia matu ai tu lo la ia mo le tele fo le lo fuala au aina ia alo ilo mo le fiu mo le tamala na o le ani saina ia o ma upu ia o tamana ia nga fo le fulu o pe si fo le fulu le tai ia au tau mafana e pe on masani fo ia na ona famna to pe au kuka ia nga le fo le supo mo taimi tau manu ia pu le oe po anga senga fo le tai au ia nei matua ia ai se tatou atu tatou fatalofa atu le tatou tunu o le tai au i le suafa manu malo le tatou i fa o Yesu Keriso Sāmoa le tunu pele fatalofa atu ai au na le tua sunga i fa fengainga o faila unga le tala lei e ngata i leo tai o kalesia fatalofa ina i tatou matua i tonu ainga me se fo i tonu mo ngase o mo to tangata matua o fea lava se no whanga lo mafuta mai ai na i tatou tua matua tua sina le tunu patalofa atu le tautua le sifonga la mua le tatou proklame le ata le tai au o lunga fo i tatou upenga tawhailangi ia o mafuta mai mo mai ai le to telo le tatou tunu ia i Facebook mo le YouTube le sifonga la mua me se le tatou app le Sāmoa Capital Radio app ia e fatalofa atu e manatu to tele i tatou na ua mafuta mai fo i tono fo le whainga luenga mai mo mai ai ia le o tatou a mata fo i ni tai au ia o mai atu e fo i mo le tatou sauninga loto pe o na saunia le sunga le whawhengainga ia manatu ia o tofu fo i tatou ia tofu na fo i opo le tinu o tofu na fo i le manu masia nei ale ni tai au ia i le ufola pe o fita i tunga i fo i le sunga le whawhengainga ia o le loa le tinu fea lava se vaenga langi lo e mafuta mai ai o le whamanatu lava ia malau lango le tatou proklame ma le tautua le sifonga la mua o le share le tatou Facebook ia subscribe le YouTube ia ua foi ua inga i latou mai moanga ma wo ma paanga ia o le ua to luas fultasi minuti o na tale o le tu lai valu o le la tatou wo si no fafia fianga nei ma le tumaita ia fua fiva va a jen ia o le pese fai mai e ma e ulu matango fie ia oe si fonga la mua Wellington ata le tai au talofa lava
Ia toi whatalo watu nei taimi, ia ili tātou tinu, o le tala nei o le tau mo tātou Wellington, ia meise New Zealand toa, ia meise fo inisi o tinu le Pasifika i tātou Sāmoa, o le sola wa ia, pe ona mai lewa i tau mo tātou Wellington, o le amatua le ai, ma se hao e whaalawe lawe le susuru le la le nei aso o lona winga, ia ele isi alofanga o tātou ia no fale, ia ele moa ina o le vao mwaenga umwha pena i tiute mawhai vai tonu a inga, whai fo i tanga lava e whaonga, ia ile la le nei aso mo tātou Wellington, wha pena fo i tai au, o le amatua aso sulu matanga o fie le la ile aso a tai au, ia au awa le astofi, wha pena fo i le asfroile, ia toi fo i mai, ia le sulu matanga o fie le la ile asto nai, ia mo tātou nai Wellington, mana ia. Pasolo tu motu i saute ne le sone le wha pena fo i, Christchurch, Queenstown, Danine ma inwakako, ia e susulu matango fie le la le ne yaso mo o tou le motu i saute whatalo whatuai. A le malu lua le ea mo le motu i saute e to ese le lua le i Queenstown, whai asi malu lua le tau nei. Le sone lua e to ese le tolu, Christchurch to ese le tolu ia te utolo no ingon matua malu lua o tou le tau nei. E whapena fo i Dunedin ia e wha, e whapena fo i makako e wha le malu lua le tau nei. Maurunga le mawhanwhana le ea, se fulu ma le tolu Christchurch, se fulu ia Queenstown, o Danine ne se fulu ma le wha, ini makako se fulu ma le tolu. O le malulu o Wellington le tau nei e fitu, se fulu ma le tolu le malulu a le mawhanawhana o le ea. Ia mo i tātou i porirua, e whaifai asi malulu o le tau nei e ono, se fulu ma le tolu le malulu le mawhanawhana o le ea. O apahate lua le malulu le tau nei, se fulu ma le lima le maununga le mawhanawhana o le ea, lo hate lima le malulu, mawhanawhana e se fulu ma le lima. Wai niwe mata, tolu le malulu le tau nei se fulu ma le whale mawhanawhana o le ea le maulunga. Ia Wellington e lai fitu le malulu se fulu ma le tolu le mawhanawhana o le ea. Pasalo atu le tātou e tenu i Sāmoa, ia e langi le leile nei yaso, lua se fulu whale mawhanawhana o le vevera le whaamawina, lua se fulu ma le iwa. O suwa i fiti mo i nātou e anga i atu i fiti o anga i Sāmoa, e au aoa le nei yaso, se fulu ma le valu le mawhanawhana o le vevera le whaamawina e lua se fulu ma le valu. Na tau e o e ta whao i Rarotonga i nei aso i Cook Island. E ti munga le nei aso lua se fulu ma le lua le mawhanawhana o le vevela le whaamawina e lua se fulu ma le wha. O le au te renga o le tulanga le e hile tau mo New Zealand ato le nei aso a mata atu lava le motu i matu nei ro i tātou Wellington e wha solo atu le motu i saute e langi le lei le nei aso le aise au e wha lave lave ia New Zealand atoa le nei aso lona winga e sulu matango fie le la le nei aso ia mo New Zealand atoa lava a mata atu lava i motu i matu fa solo atu ai le motu i saute me se la foi ia tātou Wellington ia nai sulu matango fie le la le nei aso o le angoto i fo le la le fia na nei i le 5 po le toi lua se fulona minuti le tu lai ono o so le la le tai au lua se fulu minuti te ai le tu lai fitu. Mo le au whangota, Wellington, ia manuia lava whai ngā whaiva le nei aso, ia o le tātou maumasani lava a tere tufa, a lai titi, ia whai ele tau mawhitanga le ainga. Na sua le tai le tau nei, le 20 minuti te ai le tulai ono, e pe le tai le fiafia na nei, po le auria na nei, se fulu minuti te ai le tulai se fulu malelua, e pe le tai mo Wellington, to e sua le te o le ono, i le fiafia na nei. Mo le au whangota i porirua, malo lava. Nana tō pasia nea i lumo le tātou fisa whasa lau, wha e mare pua lau tā vale, i ona mato i lolo lea, ia ua tumu, ia tua le, no fo i tua lau tā vale, le tero lea, ia whaima tufa i nei whaiwhi au. O le tūlanga lea iai, le tana le taimo tātou Wellington,
Sua le tai le tau nei to se fulu minute to se fulu ma le fa minute le tu la se fulu ma le tasi ia on pero le tai le fia na nei tau le ma tai me mana venga luenga i le lata lava le tu la lima pole to se fulu ma le fitu minute i le tu la lima i le fia na nei o le tala le na le tai ma le tala le tai ma le tala le tau ia mo tatou Wellington fua ia fua fanga le yaso alofa tai Ma lo faafetai o le tala o le tupe lenei taeamo i latou foi tapene lafo a latou tupe i Samoa faafetai le agalelei i nei o tatou aiga i Samoa tasi le tala New Zealand lenei aso ma ua i le tālā 5 sene a Samoa ia faiasina po ua o le tatou tālā i lenei taeao tasi le tala New Zealand ma ua i le tālā 5 sene Samoa o le malosi o le tala New Zealand i Australia ma ua i le 20 sene o le malosi o le tala New Zealand i Amerika ma ua i le 5 sene manaia ia le asiasi nisi o penga tawhailangi ia awa ia nisi o whaevaenga ia o rates manaia ia wala foi no tau se leni whaftai leanga lei whaftai foi lau sao i mea whai o tātu ainga ia o nuu ia mai kale sia iso tātu turu i Samoa manu ia la foi no tau se leni i le yaso whaftai. O familianga o soifua ma sofanau zato i meri masani lava na sofanau at samoacapitalradio.co.nz mani ia tele lava to wa soifua o to na soifua mai le yaso ia po se sofanau fo se se fanau le aso no akuso famni atu tatu proklame ma le tau tual se fonga lau mo ya te to umlava ma to fa popo ni si tau sanga stele mo to ia ma fo i pere malo silitino wa fianga ia fi nga luenga ma onga ia ale fanau. O le mau mele fionga pa ia le tō mau mele le momoli yoane no mata mua no foi upe fitu. Ai a fai tātou te sava vali le maa malama. Fa peo na iei o ie le maa malama. O na tātou maa futa fa tasi ei leo le tasi ma le tasi. O le toto fo i o Yesu Keriso lo nalo. E fama mai na i tātou ang sala umalava. Ai a fai tātou sava vali le maa malama. Fa peo na iei o ie le maa malama. O na tātou maa futa fa tasi ei leo le tasi ma le tasi. O le toto foi o Yesu Keriso lo nalo, e whama mai nai tātou ianga sala umalava. Maunu namo nei aso, manu ia tere uto waso i fuor pesen nei moutou. Happy birthday to you all, dear Manuia. No wasafana unenei wa e auni. Ata tofa afetai, ole atu alava ia ia. Dea tu ai fa afetai lo alofa winga kwa e foa i mai ai nei a soatele alofa angalo ai ngalo aso soifu ai au ngalo mola o ai ngai mai sele atua.
ia mea tua I loa safana Wa'au mai na rou soi fua iana whea Toe wha'a popo ina pea ni tia so se te Lea lofa anga mo ole E le umayo a inga pele Lea tunu ai wha'a whetai roa lofa winga se Wa e foa I mai ai nei a so te Alofa angalo ai Ngai o atu soi fu Ai au malo mola No ai na ai mai se lea tua Tala fatu le tunu malo so ifu se mel fa fonga le vai foi le ina itala o tala fa so pito lo langi mena tupu le so te usanga vai le so no okuso le so te usanga ta si valu luas fulima ta si valu lu lima na mauale tuto tasi le no le o Bolivia e o se no utu tonu o kontinenta o Amerika I saute na mauale tuto tasi mai ia sepania o le so te usanga ta si valu ono se fulu mo le tasi na pulea ai e peletania le nuule o Lagos ma le nuule o Nigeria. Le solte usanga te si iwa fast fulu ma le lima I le tae au pō lava I le se fulu 5 minute te ai le valu o le aso ono au kuso te usanga te si iwa fast fulu 5 na lele na ele va lele ale malo Amerika e tau le inola kei I lunga tonua o le nuule o lunga e o le nuule o Hiroshima ma whapa uma iai le pomu atomika na taua o le Little Boy. Ia e fitu se fulu afe tangata ia pani na mali liu le taimile na. Ia o mai le solo ia I pe tangata o lo o awhaina I mai tu ufa solo na mafua mai le pomu. Ia e fitu aso munmuri ane ato e whapa ule si pomu I le nuu leo Nagasaki. Ta o le Fat Man. Ia e fitu se fulu mon tupu afe fo I tangata na mali liu le taimile wale na. Ma ole fai unga I lole na ole tau alo na lua o langi na winga ole aso tonu lava le nei te usanga te siwa whaarima ia ma le vai aso fo I lea oiluma na uma I lo ma le tau al te usanga lava na te siwa whaasfurima ole sol te usanga e te siwa ono se fulu ole e fese inga lava I upufaya le malo Cuba ma le malo Amerika ole sola na pulea uma I lava Cuba o vaenga o mia mapisinisi ia ale malo Amerika I tono Cuba. O le sol te usanga te siva ono sifuru malelua na maua ele tuto atasi o Jamaica mai pulenga Peritania. O le asol nei te usanga te siva iwa tasi na amata whao ngā ai pe na tangata ne o team Berners-Lee o ia na whaia le upenga le nei o le www ia le World Wide Web. Ia na amtaina na whaasalonga I le so le lava o lo whao ngā te minei ia e te le o nanga I le langi. O le sol te usanga luafe maritasi na whaamatalaina ai tangata maunulunga o le malo a Amerika le usu isue na whaamatala ia Palestine George W. Bush le tangata suafa ia Bin Laden ia o lo ia na fuanga na te tau mawhai e whaaleanga le malo Amerika. A o le tau sanga lava le nā ia se te masfurutasi na oso wha ia I loa e waalele le malo Amerika. Ai umai o le tangata tonu a lea le na tau pule ina. O le so I ni usila nei le tau sanga te se iwa tolu sifuru na mua ai le tangata lea o Jack Lovelock I le tu unga o le afe 5 se lau mita le Olimpeka ntali malo ai Berlin. Pea ma le se lau 2 sifuru afe tangata na i Malaya na iai ma Adolf Hitler. Na lato mo le mawina le mua le tangata ni usila le nei I le pini auro. I le afe 5 se lau mita le tausanga te si iwa tolu sifuru maleono. O le sol tausanga 2 afe sifuru 2 na manu malo ai I tamaitai o Valerie Adams
i le pine auro i talonga o le tongi le pulu mamafa. Ina ua whaaleonga ina le pine le istama i tai ua maua whaonga ia fuala au whaasaina. O le so i le tale whaasalopito le kāresia, whape mai o le astonu lava le nei e manatua ai ia le maunga o whiliwa inga po le tausaminga le tau le Feast of the Transfiguration. Le ana vava ai e mamuri maupe telu Ioane ma Jakopo ia au whiliwa ina lo tātou le i whaola i lunga le maunga. Nina whamai pe telu pe ai le leina whaus tātou whale tātou nofo i nei au tautoyo i lalo o te le whawhita auli. Ina ua vaaia Yesu ia mamose ma Elia i lunga le maunga. O tātou tala nā e toi maua le whapoponga le tai masani whaafitai lava. O leo ua toi tase minuti ana tālea o le tū lai walu tāle vanu whaafonga le tātou tala mai Sāmoa. Mtala whauma le si whaonga lau mua Wellington. Mari? Ia. Malo whaafitai e toi le uso. Ia le ua tau runga atu liso vaenga tā ua nei teimu le tai au. I le whaafonga mau le tātou. Tiru long pui le fwoi tātou i meo lo tupu tūlanga le tau. Ia me se fwoi fuafuanga wai. La fwoi na fwoi o tupe wai le alua se aso ma muta le tūlanga leo le lafo tātou tupi Sāmoa le uso tasi. Ia mo i lea malo fwoi le anga lei nei ai ngai Sāmoa. E ui an telepi le tongi tātou. Ia lo anga lea tātou la fwoi no se leni. Ia whaatalo whātu inisio mafuta mai maru le tātou tau tuan tālea le tātou news. Ia le sunga na naito o manga iona whaatalo whātu. Whaatalo fwoi a te wila Wellington e mātau. Ia safo fwoi maono malo se fwoi manuia. Ia wape fwoi whaoliuli po le iata whaatalo whātu. Sunga ia ata Ioane. Ia malo se fua. Ia whengawia isila malo lava. Whaftai tele lava le mafuta mai. O le sunga wa lele mati, whaatalo whatu le nita yao, ia Amelia whamoana, le lei tele ata mai Amelia le nita yao, whawhawina tānielu, ma lor soi fua lau li lei, ia le sunga saulo whaea, ma lor lava saulo, ia le sunga palii, sina, ia puao le ota, whaatalo whatu le nita yao, Abraham, ma lor soi fua, ia whapefo ina whaatalo whatu, ia ese moe, ia meise fo i Robert Peterson, ia whapefo ia le sunga Manu Mosa, ma lor lava, whaftai te Stiva, Malor se fua, fatu ya Lupe, Maling, mai o i Brisbane, talo fatu nita ya, ma fo Eric, malo lava, ia sunga ta mo le yone soki malo chan, malo fo malanga. Ia le tele usta i ultina le ainga, ta serva ya so Sāmoa te sau. Ia va before i Wilma atoa, i sa le ala fatalo fatu, ia fatu ya poltausi ya tala salu, ia lo sia faltangwai, e valu malo i 8, ia fili malo. Ia whatalo whatu fo i le sunga le Pepe Howard, whesi fo le sunga Talivui. Ia le aua nae Sam moe mai, ia whape fo i mila atoa, ia to e lau atu to ingoa. Ia pe a mai atatu talafou ia ua tapena mai, ia mai Sāmoa, sunga langa, saulanga, whatalo whatu. Ia, si mai le whafonga. O se mei al whaafonga e leisi whaopoponga le neo talafou I mea lo tutupu I Sāmoa, o se mei e lo whaafonga. O se tasi o tāpenanga le malo, mō le taringa malo le fontang tele te taia malo le taupulenga le masina o ki topa, le ua tau nuu mai I le atu nuu ma ua te tāla aloa ia ina, afi e le tise whae tusolo na umi ma le fast full photo, e wha leo lea mo le whaasoasoa ino le tise na ia lava, Ia aua nei tūlai mai se whaale tonu I le teime usui ai le whontanga ia o ki topa. O lea whaafi mōli sa tāpena ina lava e le pūlengo le malusi angatau e le tise le EPC. Mai o le whuafonga le whionga le minista ia olo a whuafiti wa ai ma le pūlenga. E whaonga ina le tolu afi e le tise lea I upolo. Ai o le tasi o le a awinatu I sala whai. Ina ia mauti noa. Le atu o toa o le whaatino ina o le pito la au o le tātou pūlenga. Awa o le teimitonu lea. O le a matuasi tia I le whaonga ina o le tise. E renga tei lea, ai o tā penanga ma whaasauni pēa o le pūlenga. E tali le vavesi tia o mana onga lo tātou atunuu. I le whaonga ina o le tise. E o foi pisinisi tu maoti. Whaala potonga mamtanga luenga le tātou malo. Ua whaapena fo I ona maita wina le si I fo I lunga o le whaonga ina o le elitise. Mai lea masina I lea masina. Ma ua alanga te tau ai. Ona si tia le au o nanga. Na whaeloa manino le saunuanga le whionga ono, e na o le lua me ka wati sa wha leo,
Mo le atu nuu pe atu whaatasia malusi anga ele tise mai ia whiwhianga, ma malusi anga tau ele tise pui na mai ave o le la, ma pea pea e lua lo whaonga ina le teimile nei pui nai le malusi anga le tise mai sabili. Mai o se polenga le sa iai il whaana po betonga, e le o lava le tūlanga wha leo leo, ai mei se pe ausu i al fono le asi tia le tūlanga o le ele tise whaonga. Whai loe le fionga le minista, o afi e wha ia waftauru mai le atu no, wa si tia e le isi valu wha au popo me ka wati, e wha leo leo mo le atu no. Ma le teimi nei e tolu se furu me ka wati e lo whaonga ina e le atu no, ai tolu se furu ma le lua me ka wati tu wha atase, o lo mo whai o na pue ina e malusi anga o afi, wha pia fo i malusi anga wha fowina, o lo o au ina mai ai le tise. O le toe wala au ngai le whaamasi nonga le mata o pole tama e ta itu si solo la wilo ia sia whikeao e ta di eile tu i nātu o sa tāno sanga e te talai o ia i tu e lana lo ia. Pei tai na whailo atu le tama e ta ilo ia fui moona Josephine sa polu le whaamasi nonga. E leo manao le tama e ta ia papadi i sia whikeao e te tala o ia i tua. I le wala au ngole mata o pole vai ason te nei. Na te e na il te mai ta ia papa li i mōlianga i lima na whaasanga ia te ia. E au fie le whasio tangata wha moe moina, o le umia leo se au penga matautia. Wha o manua tu ngā, ma le whasio tangata pa i walea. Ai o le toe wala au ngole mata au pule wa yaso le nei. Na wha ilo ai il te mai ta ilo i olo tu lai mo papa li i. E o no toe suia le tali te e papa li i nisio mōlianga na ia te ena. Ai nate iyo ina pea nisi mōlianga. Pe ona se le fio le mata opule nei na tula i mai le masino union le tausanga nei. Na maliwa i se tina e fitu se fulvalu tausanga le matua e le maoto papadi i vaivase. Lea o loo mōli ai nei o ia mōlianga i lima. Au whaanga solo i ta alonga le olimpeka i pale i wharani i le nei vaiaso. Mo le manuia le tau mwhainga niso alo le atu no o sa tau sinio ai niso ta alonga, e au fiei ma le alo fuso e to tasi sa whai masui o Sāmoa ia ato whao ngali. A o leo wa sao atu le tasi o alo le atu no ia Alexander Milley Rose, e a ilanto wa sao atu i lungo le vaenga sa ili ai pine tau loa, i le ta alonga o le tongi na leo lipu maa fola, i le mamau na i au si ai ono se fulma le lua tesi ma le valu se fulma le valu mita, ma o te talo mo le tāpua inga lea te nuu i so o se vaengo le lololangi. E lana tā longa i le tai au lea so tofi le vai aso nei, e le lua se fulma le 5 minute te ele tu lai ono teimi ni usila, au minute fo ie te ele tu lai fitu i le teimi Sāmoa. O le toa iwa lea o lua maulia nei le whaamasinonga, mai lea fio anga o fale ula, o i lātou ia na maulia ne matai o le nuu, i lo lato susunu ina leo le fale o se ainga i fale ula, i le masino union le tausanga nei. O le toe wala au ngole mata o pule vai aso nei. Whato ai lo ai i le whaamasinonga, wale ai le isi to tasio i lato i e to iwa, o lo ua i atuno i whafo i ngā ruenga whaavai teimi. Mai o lo whaatino fo iso esu enga le matanga ruenga o leo leo. Pe whaape whea o na tūlai mai lea tūlanga, ai o lo mo lia lea li i le whaamasinonga, ma e le te tau na malanga ese ma lea tunu, se itali o na mo lianga. Na whae loa e le loi o lo tu lai mo le tua leo leo. Na whato a whae loa atu le leo leo lo whaau rulu i esu engal mata au pune i a te ia le tai au lava. Ai o lato o sauni e a ngai i le whane whaamasino. Whae loa le loi o lo tu lai mo le tua leo leo. Wa ngā lulue nei le ofiso le loia sidi male mtanga luenga o tupe, ato ai male vaenga o ngā luenga whaawai teimi, e ne ito e whaafo i mai lea li e tali i o na mōli anga. Ai o le isi to o valu o i lantou, watu i nātu iei la avanoe sa ili ai nea lātou lo i e tu lai mo i lantou ai to tongi le mālo, e ne ia to e vala a wane la lātou mata au pui le aso se fulmalivo le masina le nei, wa mautu wa lātou lo ia. O tala fōia mai Sāmoa manuia tele ne yaso si o tātou tino o whasoi fōia.
Talo falava i le nei vaenga o telefou o le tala mua. Na lulu ina le o ngā tono New Zealand i se mafui e whātesi ma le valu lona mānosi i le pō ana pō. Whailo mai e le ofisa e whengai masu e suenga tau mafui e le Chionet e puu ai mālosi le lia i le nei mafui e pe tusa o le toe luas furu minute i le se fulu ma le lua ana pō. Mai sa o ngā tonu lea e tusa ma le se fulu 5 kilomita i saute sifo le lau mua i Wellington i le loloto e se fulu ma le tolu kilomita. E si dia le se fulu ma le fitu afe le au wha inga o li poti na maua le Chionet mai tangata na o lato whaalongo ina le lulu o le nei mafui e. E le ita o mai be sa iaini mea na whaaleanga ina ai. O le asonga fuana na fi sa whai aise sauninga tau o loa i le palemene i Wellington na whaafeilo i alo i ai i le palemia o le malo Vanuatu o le li e soa whai a Charlotte Salwai. E le ngata ina whai se feilo inga wha Maori i le Porphyry mo ia a e sa whaatino i nai fo i se tū lai wha alo a le fita ma wha pāpai na i wa whana e tu sai o tu langa alo ia mo tai o malo mai whafo e asi mai i New Zealand. Na sau no fo i le palemia New Zealand ia Christopher Luxon mai e wha mawhaina le tu langa ma whana o le wā whialoanoa i o tunu e lua mai e ta ua wha apitoa ai le sao ta ua o te ngata whai ngā ruenga mai Vanuatu o loo ngā rulue i ngā ruenga wha vai taimi i le tonu o New Zealand. O le aia i pēr i le tonu o New Zealand se i aulia le stofi le li palemia o le malo Vanuatu mai o wha moe foi e asia siatu o ia i aukilani a o le ito e te liu i lona tunu. O loo tālusanga ina e leo le whaamasnonga ina ia se ia lei sene whaatawina i le awa malosi whalolo umo le New World i le motu i saute. Ona o le whaawau pēr o na lātou solia o le tula whono e awana lei whaasara launga whalawa i tele mo le whaatawina atu o le awa malosi online. Na amatai le songa fuana nafi o na ilo ina le nei mata upu e le whaamasnonga whaaitu malo i le ai o kalai estete mai wha moe e aruai ma le so. Todus furu 5 la wha i whalolo le New World, le company, a le foodstuffs i le motu i saute, o lo o tālsanga le li ita i leo o Ian Pollen, ina ia se ia mo se taimi le tu mau o lato le sene e whaatau ina i le pia ma le awa malosi, taluai o ni whaasara launga whaatau sina, ua wha ina i le tula whono e pū le ai, le whaatau ina atu o le awa malosi. Tai tonu le li ita i leo o lea e whea ngai o ia ma le puipuinga o a whaina e mafua mai le pia ma le awa malosi ua solia so e whaelo umanei o le New World le tula whono i a lātou whaasara launga e whaatou sina hai tangata e whaatau le pia ma le awa malosi. E sini atu i le lua hawhe lima sen lau le a whaio awe taamale o taamale mo ngā luenga fisoaswani po ambulances o le a awai i se te ma tau fia ai ala tō ngā ruenga i le masina le nei. Ua whaamatalai mai i le whaalapo tonga le nei a we ta'wale o ambulances o le whaia le nei te o le laasanga whai ulea mō i nā tau. O le tau fia ai o ngā ruenga ma le whaia o le te i le aso luas fulu o kuso o le au fia ai i sui awai uma o le uni o le First Union ai whapefoi le Societe le New Zealand Ambulance Association. Whailo mai e uni nei, ua whaatino le te ona ua le mawhai e le whalapo tonga le St. John ona si tia o la tō tongi, ato ai, malele ai o se whaamao ninga mai le malo i se si tanga o se leni e whaangai o i le nei au onanga i le tonu o New Zealand. E whaitau se lau ngā ruenga ua whaamuta ma le to tele o isi tangata ua whaamalo lo mai e lātou ngā ruenga e le pūlenga o le tū malo o New Plymouth i se vaenga o le toe whaatu langa ina le lei o ngā ruenga a le nei pūlenga. E taru mai le masina o kuso le tausanga taruai e tu sai lua se lau male iwa le au whainga o ngā ruenga tū mau ua whaamuta. Ai ons fruono le au whainga o tangata whainga ruenga ia ua whaamalo lo ma ua alu ai se vai ngā tupe e tu sa male lua miliona tala i le tonu o le lua tu sanga ua tuana ia tu nei. I le tūlanga o te tele ua whaiti tia la whainga o la whainga luenga le pūlenga o New Plymouth
mai le fitu se lau lima se furu sa iai i le ono se lau fitu i le teimi nei, pe tusa le o le iwa te si ma le fitu pasene ua whaaiti ai. Whairo mai le pule whaatonu o Gareth Green, e o mai le teimi nei, ua whaaiti le tusa o le fitu miliona tā la mai tupe mō ngāruenga whai le pulenga, mai o lo whaamoe e tele nisi se leni o la mawhai o na whaasawina a whanga solo pea o na lauri liu, ma toi whaatūlanga le lei a la tau ngāruenga whai. E sidia i le lua se lau la whainga o tangata na poto i luma whale o le maunta o le Parlemene i Wellington e ana nafi, whaali ailo la tau langolangoina lea o le te tea tangata Māori o le tu ainga o le nāpoi, e whaasanga i le soloia o le vaenga e fitu AA o le tula whono, e waaia ma tausia ai ta moiti Māori e le mālo le oranga Tamariki Act. O le iwi le nei le nāpoi, o le whaalapotonga pito te lea tangata Māori le tono New Zealand. Mai o lātu i nātu alo ia le lātou ma nātu tustusia i le komiti filfilia le Parlemene. Whaali ai le lātou te ena o le suinga lea ua mana o ai le mālo so wantasi e whaia i le tūla whono o le oranga Tamariki. Whailo mai e se sui o le nei iwi o hine rangi himiona e whapea o lo o te nā pui i le whainga mālo o lo o iai nei a New Zealand o na ua iai lo lātou teltanunga o lo o whaasanga tau atu le whainga mālo i tangata Māori umo le tunu na ia wha mawhaina mai o le mafuanga au tūlama o le te ena e Māori o le nei swinga o le tūla whono ona o le vaenga tonu le fitu AA o lo o whaamalusia ai le tūla whono ma le matanga aluenga ina ia tausi ma wa aia le leita maiti Māori e tusa o lea nganga o le whengainga o Waitangi. Tō tele sui o le iwi le neia Māori sa malanga mai i le laumua mai le tu malo Northland mo le te ena o le pili le nei o se tasi o vaenga o le barienga i le vale o le partia le National ma le partia le Act ia o lo o te tonu o le whainga malo so o whatasi. E lua afe ma le tolu la whainga o mai whau o le COVID sa whaamawina i New Zealand i le vai aso lea na whaaiwina i le varuanga le pōle sa na te nei ai se furuma le lima la whai o tangata na maari liwa i ona o le whaamai e afe lua se lau maletasi o mai whau nei pe ona whai lo mai o tangata fo ina mawai mua i le whaamai se lau lua se furuono i la tausa tau fia ai mo tonga fitinga whai lo mai fo i whaamau maunga le mtanga luenga le soi fua malolo ina sa o pito mau lunga la whai o mai whau i le tu malo Canterbury so so o tuai le tu malo o waite mata. Ua whaelo mai ele whaala bautonga o suenga o le sua mai ma le sio manga New Zealand le newa e whapea. O le masina na se ima mai atu nei o Iulai sa vevela ai tu langa o le tau i te tonu o New Zealand. O le lipoti le nei na ta awai le newa o Iulai o le tausanga nei o lona manua i lea o Iulai ua whaamawina le matua vevela ai o le ea ma le sio manga. O le fua whaada tau e iwa degrees e pei ona mai tawina e tusa lea ma le o te si ma le iwa pasene ua mau lunga ai ia pe vevela ai na i lo le tūlanga sa maasani ai e talua na amata o na whaia ia wha mau maunga. O le fua o le swatimu sa wha mawina ai na pa u i lalo na i lo le tūlanga e maasani ai i le tele o vaenga o New Zealand ai sa mau lunga atu na i lo le tūlanga e maasani ai i isi vaenga o le motu i saute. Whailo mai e le isainisi o Grega Makara e whapea o aukilani sa au pito i mawhanawhana i ai te tele umai ono New Zealand. Ko Christchurch sa au pito malulu ma matutu ona o le taule ai o se timu na pa uai a o le ai o Hamilton sa au pito i susu ona o le mamafa ai o timunga ai o tauranga na au pito i la ma Dunedin sa taule tele ni aso na la ai i le masina o Iulai. I tālonga, na pine auro i le New Zealand o Finn Butcher i le tuunga lomba o le kayak cross i tālonga le Olimpeka i Falani ano pō. O le neitau le lea luas furiwa te usanga mai Central Otago o le teimi mumua lea ua tauwa ai o ia i se Olimpeka ai o le ua pine auro ia mawhai i na ai le sa siampini ai le laulangi le neituunga o le tangata ingoa ia Joe Clark mai Peretania. I isi tālonga na malo le au titi e wila ta mai tai o New Zealand le pina siliva i tu unga wila sao po le sprint
lea na malo ai ia le au mai pele tānia i le pine auro ma la tau whaatuina se matati a fōua le lalorangi i la lea tuunga. Tamaita i New Zealand na pine siliva o Shane Fulton, Elsie Andrews ma Rebecca Patch. Ai i le tālonga o le oso e whaau ngā ai le na au po le pole vault, ua maua le avanoa o le au taalo umai to tolu o tamaita i o New Zealand, e tau wahai le final o le pole vault i le Stofi, o la tau nei o Eliza McCartney, Olivia McTaggart ma Imogen Iris. I New Zealand ei, ua whamao nia mai le pulenga o le peleki o le a kapetenina e le alo Sāmoa ia Ari Savea le au le kopia New Zealand i ta alonga whaitawina umai lua i le wā ma le Pumas a Argentina. E le ta alo i ta alonga umanei le li kapiteni o Scott Barrett o na e whapea o lo wha amanua lia. Whailo mai fo e whapea ua wha au popo atu i le olo peleki le first five o le Blues o Harry Plummer e suitulanga ia Stephen Perofeta le fo i ono a fia i ni manuanga. O le ta'alonga whaitawina mua i le wā New Zealand ma Argentina whaia le le astonai a sau nei se furu okuso i le lau mua i Wellingtone. I la kapiliki ua whailo mai nei le wha moe o le halfback a le New Zealand Warriors o Sean Johnson e wha mawai mai le kapiliki i le whaai unga o le tausanga. O se furu wha tausanga sa so o ta alo le nei i le tausanga liki a le NRL ea mai o se tati o tangata i longa i le nei wha angatama o le lakapiliki. Whaai unga le nāra nei vaenga o telefou. Malo whaftai le whafonga mai le tino ulua se fulu minuta te nei le tūlai walu i nau whafonga le whapoponga i tātou telefou i a mō le nei tai ao pe o na tāpenene le whionga le wano ati lawa ia mai se i o tātou tala mai Sāmoa ia tuina mai le sunga tā se Salam Sam ia whapea na Sāmisi a te oe ia tue whafonga le tūlai iwa ma le tūlai se fulu male lua i le auliana nei. Ia, toi whaafelo e me toi whaatalo whātu le tātou tinu ia le ngāti tono a inga whapea foi ia te tono lo sa ia misi la foi la wafta avale ia o lo feo ha i nei taimi i wa foi ngā luenga lunga la wala wa pisi foi ale wala mari nei taimi ia o le wa te ale valu ia taimi masani foi nei le wa ia tui whafatu le tātou fisi whasala lau ia le wa pisi foi ta avale wa ale lono winga le wa a ngai nei mātua e mori whana wa onga o le tūlanga lava nai nei te mori tae au ia me se lava le ua a e tui mātua mori whanau ia onga o le whamana tu māsani ia tas ia tautua nā le saunga le muilunga le tele ia me se la talatani ia onga ia tūlanga o le sao vo le limiti ia 20 kilomita le tūlanga ia me se le wanga vo le mori atu whanau ia o le ono sa ia e talo mo le ia so me se la tu iwa e tunga luenga le o tuai ia sa o le ia ia afa peo na te ita ia o te ita mai at ma ua io ita le tuai ona e ala ilunga te alunga luenga ia ai wa ia tanga te fuile le e ita na so na alu ala ia I manga ala au ala foi e o lo ia ina ia onga ia o lo kolosi nei whanau ia pe on ta ua le sunga mari ia o le tautua na saunga le mua nei whanau ia I taimi o kolosi fo I le onga le pisi fo nei tai au ia a wale a veala wita mea le aiso na lua I lava fo I mga ala ia o lo ia onga ia mai a luatu I lava ia mamoa I la usala I me pue ata ia le awala ia talu ai ia ona ua umi te le lau matamata na po I ta alonga le olimpeka wa fiwa ia asia u alamu le masaini ona seki le itu la po le afa le lima e te tangi ia ala matua fai le lau malo longa pe ia na fatua malo lo le weekend mele ia alu fia ngā luenga. Mata fia fo ngā luenga o ni yaso ia o ha mena tupu pe ia on tatu fa manatu mari. O ha me tupu le ainga. Tu le ainga. O ha me sa tupu na po le ainga. Tu le ainga. Ai alu fia ngā luenga se e foi mai foi ia toe langa ane lau apil nao o mena tupu an po. Sole e sa le ia fau tuanga na. Ia e la fai fo me la tuaina e lu fali. Ia foi o le e tu o fali ai no. Ia tu le fale se to fo ia tu ia to langa la ia lau apita le na ia ai alu fia ngā luenga le yaso fia fo I mare ma se auto pule ia ma se auto o fai ngā luenga ia ma fai stal fia le tai au ia ma tu to telefo ila to na ona mata mai ngā luenga le tulai lima ia ma lo la fa mal nosi ia au nei fo I nei fa pe wa umi tele I lau masini na te fai ngā luenga
Faapea ua tolu se fulu, fa se fulu, lua se fulu tausaga i lau masini na na faapea te le pole ai ale sasi. Mari. Ma ne fautuanga na tas la nga ilis tanga tafu le isi se lord masini le lo ilo fa tu sei na lo ilo ma na tu na le si tanga. Na. Ya sina sasi ya fa le tonu ya ale la vea ya tupu fa la ngal ya tu langa na vi lo ACC. Vili lo le isi. Ya va umala faapea na. Ya matala ngal wengal ni tau mari. Ya ole na tomua mai tātou telefoni mafu lea sa patatu ya tātou se tu lo whawhang mai. Sore, te o sulua Ia, sore. I pōna pō. Fato o ta oto fore le la pulolo ia fu se tu lo whawhang mai le tu. Ia. Sore, au wha longo atu lungo le whale. Sore pe tu reisis. Ale malosi. Ole laki ole pu pe ona ta o fu tātou telefoni. Ia ole. Fole le malosi fatesi ma le 20 kilomita. Sorry, fatesi ma le 20 le malosi. Ia le malosi. Ia le mafui ele na tupu ya tātou i New Zealand mese le na langona tātou Wellington. Tu se pu ai malosi. Ia e pe ona ile tu langa mai tātou telefon. Ia pe wa so ole anga me o mafui ya tātou me se lo ngato no New Zealand. Ia le tem e yo tātou maru fu le wa matona Ia le na. Tau le ye. Ia o tulanga na fa ia ona o tulanga fo le swing o le tau ma le fo i vaenga ia mafu e le tunu afaftai ele pe ia tu le malolosi o mafu e nei ia ai ona o le lei o faungo fale ia tunu le mafu ai ona le afaina fale i wai afa pe to inga mafu e le fo le afia i se tunu to inga malosi nei Fate si male valu le matua to ulo ya o si fale foi le tau te vai tu isi tu no Io me le fafte ya New Zealand man io fa usanga foi tatu fale moni le sa no Ia O esa oni e lupe a foi ana o esa oni tu langa mafu ma Ia Ele me fai pe o se mafu Io le wa o ina foi tatu le tu langa pe ana ia foi ia ya tupun mafu O lalo lau lalo le lau pe tu i lalo I fole mele o le feito ia pina ta onga me ai Sāmoa ia sola ia pe ia o me ia o vaenga ia tate mana tua mai polele polea tupu se mafu ia molu lalo se lau folele malos ia ai wala te molu lau pe fa pe folele o estanga te folele umi wa estanga te folele fa fila lau folele inoi kofe ia la no mai fa vai o le si foi mia fa mo ti na ma le fa nau ia le na mo e me se va nga yo fai to ma lalo lau ia ala ngala mari wa ta wol va nga le e il tanga ta folele le tama wo mo mawina ia Ole le wa lulu mafui. Ia. Ia ala su e atu e tamaiti. Wa leva na ilu mala wala tamara ainga. Ioi. Tu sala ta wala ufo na ta le mafui. Su le va ni tamaiti. Su le wa leva na ilu mala wala ia tamara ainga. Ale tau ta pena tau ta toso atu na setina ia siana fana. Vai la tato. Ia la fo ia lu tamara ia le ona soifu fo le. Mana tambo e poto e feola se tu lo. Nguta tai tu puini vai va pena so vanga tu so tata lo le saunga le mu mata o le wa tatu el fate si mal valun malosi ia on mane fu o mai fu tatu fu tu fa manatu tu langa ngalo ya o le me fai pe o este me e tu pois ma fu ia va taile tu ele o ngonga le ia o me ta pena o me na le ta pena a ti lo la mar o mana ia fo fa ma ite mai mai le fenga la wano tatu tala le ole ni ta ma fu Ia, ole se o tato fa fisi fo na ni ta ya. Tato tala no ai o e mana tua. O ni ta pena penanga, o ni sound uninga. Ia pe atupu mai mafue o ila ilo ai. Le tangata fa fonga fo ile le tato tau tua, ma tangata fo ile le mai tau mata ofi. Wa le tele tato tala no ia va enga ile ta pena penanga. Ia, vala au mai. Ile la fel tato suenga. Vala au mai. Ia oani ta penanga, oani sauni uninga. Ia aile ai fole le temi tupu e mafue, malolonga ma pena. Nga to mafue o lolonga ma va pena. O I foi lai lo tanga te mo wali fa fo ai. Ia. Tama. Engal. ไอ้ก็รถจีนได้มันฝัน
Ia, o le tūlanga nā, le tātou whaafsiri ni tai au. Mana ia. Ia, tātou tala noa, ma wai, na on tātou tari e fua. Ia, ai te le, ia se vaenga. Ia, wai te tupu ama fui. Ia. E te tupu ama fui, ai le ia le tupu mai. Ia, ua tātou iloa, ia vaenga tau, ona tātou tā pena. Iai, Mana ia. Tasi au tai ele nei timar tai au tātou tala fou. Ia. Ia, mana ia watu sina au te lenga o tūlanga o i tātou Olimpika. Ia, mana ia. Pio na ile pōna pōlea, wa sawa atu si tasi o alo le tātou tinu. Tole. Ia, i le finals o le. O le pēo le tongi ngā ipu mā folofola le a. Discus. Discus. Ia. I tūpā o le. Ia le sunga ia Alexandra Melee Rose. Pōna pō. Te ilo mari. O tene mata ile tālonga asi alo leo le tātou tinu. Ai na o loa na o le lua o te tala atu le ia lau Facebook. Ia. Ai mua mai lunga le tātou le vaenga le na te ua lunga le tātou ala leo. Tātou Facebook le sifonga lau mua. So le vai lo fia. Wa leva tele na tau vasi alo le tātou tinu e fo le fai masuia Sāmoa le tālonga lea. Moni. A lea whaafitai lea tua. So le matua o fia. Wa lele wau ele New Zealand. Ia. O le mani se vai statu tala i le vele o ai moni ele sa noanga. O le peka i Rio i Brazil na a wai atu Alex. Ia. Na ofo ile o le peka i Tokyo i Japani. Ia ile tūranga le mai le sao a le fo ia alo le tātou tunu. O mai le tātou o le peka le whai nei pale i whalani. Le ua tu so lana e wai tong e tolu ia ava noe mo whaina e tong ile le ipu ma folfola le a. Tu sa launa tongi mua lena ono se fulua te si ma le valu mita. Ia. Le mamao na iai o lana tongi lona lua na wha leo ngā ina. Ia. Na foul ia o le tongi longa lua. Pea ma le 5 suluiva le mita le mamao. A le New Zealand le a tātou Connor Bell. Ia. Na maua fo tu so lana tongi mua e maua pea le 5 sulu tupu. Le mamao. Ia. Lana tongi lona lua. Maua le ono sulua te si ma le valu mita. Tu sa la le mamao le ama le. Ia. Malana tongi a Rosa Sāmoa. Alana tongi lona tolula. Ia. Lea sa wha leo ngā ina. Whaatali tali lo ang. Ia. Tu sa whaiasina umina whaatali le whamauningo po ai. Po New Zealand, po Sāmoa, me i le wana o le sifurulua ai la tu mwhaina sao il whaino. Ia. Ia le na whamauni ia. Ia wale sao ma ia i kona bao New Zealand. Ia me i lunga le tātou tamu Alexandra Melee Rose. Lea lai tau vai la stofi le tau i le afo le tu lai onu. Ia po le 2 minute te ele tu lai onu le tau la stofi. Ia o se avano o le avano mua le fatua o ese Pasifika. Pasifika pia. I le whaino. Mana I le sa i lingo se pine tau lo le peka. Mana E manatua lai to sfulua la tau le la tau vai. Le wai ifu ma Sāmoa ile. Le wai ile li o leo la tau sa ili. Ese pine. Tau sia ia. Mana ia te ia pati mai tātou. Sāmoa pati mai tātou. Ore wau tātou tamai lunga le whaino. Mana ia. Ia, vai e fodele. Wai tango le pulu le amari. Pulu mafolofola lea. Le ai. Le ai. Na le shot put. Oh. Sa tongi e. Tongi e tamana le shot put au te le i. E fai fe asima mafa o le Pulu leo le discus. Mafolofola le discus. Ia fa pe fo yo lau talonga na. E tatala ne fo lenga fa pe. O no tongi le pulu na le ai. Ese le pulu na tongi ese le pulu. Ia, o na ua talatu tātou leina te wala ama iai, ia e fia wala ama i ohani tā penpenanga. Po e mana tua tā penpenanga, ia e tau o na tā pena iai, ia, le taimi o matangi, ma whā, ma lolonga, ia ma fue. Mana ia, tā sia se vanga o e mana tua, ia o lo usao fo nao lo wainga, a wai le leile me o le tupo le mafue. Ia pe ini vanga wha pena. Ia, alai wha melita ma, ale fa tonu tamai titili no tamane tonu fa fa to foi ya ai mari si fa talo fa tu si vanga lo ma futa mai ya na talo le tatu pese talo fa tu le sunga ya okalango ya mai o I mastone ya fia malo ke na si fa soa ya fa liuli pule yata ya lusa samsoni fa launga finga wisila e sunga aviau na ama aviau ya fa pe foi ya sunga antele liva professor ingala ai kon lio no malo lava kon lio ia valele mati ia tangwai ia Ronnie ia va befo ia puale ota ia marsunga asa pese ia stasia tafaese ia male sunga pasta edi leu malo lava pasta ia va befo ia sunga John ia malo le sta tina da inga va mai ia lui mapsua talo fatu leta yao
Solo malanga ma lo lava. Ia, ma le sunga tupu muri au. Ia lela tatu wolo le tatu pese lea. Ia lela talatu tatu leina pe e fia wala au mai. Ia tatu tal noa. Ia nga fo ia fa pena te mariri wala au mai. Mana ia. Wala au mai fa te ai lo mariri. Ia fa talo fa te sunga po e fatu. Ia lela tatu pese lea. Ia mai le sunga ia le sa lia tua nai. Ula fala. Wai le ula fala lo tamo mal. Ia, si fonga lo mo Wellington e to 2 minute tale i tula iva. Toi fa o tatu pese na mai le sunga le sali tu na i no le wil tatu wala o le o tau fai mai nei taimi ya fatalo fa tu wala au ma non so fu manuia ya lange mai le lo va se lo le ko tai au tati ma lo so fu oka Langi maloka. ya wa mai le to pitenu le tai au malulu ya va tai mo le va se fo le tai au tasi mamari ya ma tu ma nei le sulu ma nei le la le se me o pa la le sulu mana yo le lai le nei tai au Mana ia. ya la taimi na usu nga luenga le lima po na fa to ai tau nga luenga ok da amata le lima a falo fa mi no merta vale o lo taimi masania le pe fulele u pau au mai si na taimi masani lava o taimi masani lava le amata yo le lima de tai au oi sole ma oi sole ma na ia te ma lo leusu nga luenga ya ma lo foi pa ma lo de do va se do ni tai au la vai pai nga luenga lava fa lo longo tu nei foi tai au le por kalame ma na ia tele tu sala ona e kim te la le vanga na te fa nga mai oka o Facebook por YouTube por tato app o le lunga la por Facebook le ma le mata tuai pa lo longo tuai i le nga luenga te min nei ya to no le luenga to no le o tu le te fa nga luenga ai me ana le mo mo tanga ta le fa tu ina le pule Ia. wa vai me le pule la u tiro le computer la u tiro le Facebook ia pe ya la fa nga ia sinari poti fo mo ina vai nga na ia po na fo wa i fo ini sina to te fa nga luenga te mi nei oka ia o lo ia nai tamari foi ma nai fai dau o mato fai nga luenga fatasi yo le nei fane pe a male tolu se lau le fai nga luenga ola solo Tolu se lau. tolu se lau ia tanata fai asina to tele o le fai nga luenga o le fale le papa nei o lo o le usaina o le matua tele le fai nga luenga u kusai u mato le si ao a sau si po Son. sole ya ma te manava la matou ma te amata matou tai au ya manava la tau le ono tai au Ei. yo to tele la funga ruenga to tele foi ia le sio tato tu no lo o ia nga ruenga to se foi na ia inga i tono ne foi para lo papa ma la ia tele sole voleva tele la la sunga o kai na le falla papa na fo ile ia foi a male suruono tau sanga Oia, ua lewa la na whai ngā luenga. Lei te ola e tono leo fisa wa te lo, le te leo isi a wari nā nai tua le mena la ula papa. Au te lo i nā nai amata mai.
oi. Se foi tato e a mata mai la lo e le vai de penar todo mundo se Ia wa maunia ia si vel tu langa e pe lo sunga vai la mana ia na te sa fa tono lo fisa ma ia tino tu le mena a mata mai ia. Mo le sai no le paula papa ma le paula au ma le vai ma pena. Ia na mana ia tel. Ia pa malo vo ia no sunga le sai le tai o maruru. Tai. Malo fa tai. Ia. O e mana tua ni vanga foi le tapen pelanga le taimi tupu mai ai ni mafui e mani lolonga o le ase vanga se tasi o e mana tua e le taimi e misal mafui io e fa mana ia fa sili poi le tai au to e tapen pena poi ia itato vai o nei meu mala fa nga tu lai ele fa pe sau ele po posta me sau vai ai e moni arfa sili poi wa no ta o nga poi tai tai sa mo ta o ina poi melole alo tu lalo foi to mo tu puse fa vita uri pe tu puse ma fui e tu alo la vai por lalo ke ma ai fa pela tu pui fa la vela moi olo no vinga eu sou lalo moenga pe amalo si moenga io pe amalo ele moenga ai ta lo fora ta foi na le o pira lo ma sai sauli le ma olo no vinga punga fa fa ma ya sa ma yo pe yo me na o foi tai mo ta o la lo ke ia ma la lo foi to mana ia ai tu la li mai tu ma foi le au ngai lungo malai o le au malai la kapi tu lo pena mana ia al fisi muni o ka na e fe ngai mga luenga o tangata ia to tolu fuelele mua e tamo e se fe pe tu pun fa lave o le tina le ainga o la fe au ia male tina o se wainga o ai mo te tamo e la to volele o se fe o tina le ainga ia o le fatu fe au ia male tina le tina le ainga o ai o tina ni e mua e tamo e se fe pe fa pe o le ua va ia tu la pa ua ne ale fale la e tonu le fale la e fono le tina o ai o tina ni mua e tamo e se fe ia la mela talu foi ma maur me dei fal tua lei matoria la se ma maur fal foi te agora cambo este le ai o le fai o le winga le tala o le fai le fono a tina i tono le fale ia o le il fal tua fe au ia il fal il tina o si o fal tua ia ma si o fal tua o ai o tangata ni mo eta mo e se fe ia tava mo sa te lo to mana tadi ia na e foi na mana ia se fe mo mortina le ainga ia ai malo after tele a vala mai lo sunga oka ia se vai nga te ia ia mo le to nei lo panga ko ia si o anko nei do ha pa mo le lava ia ti vai ne ia mai te ia nei ainga mai nei do ha ia ma por ia wala ia ale foi tu ele lua por calame le nei foi taiao tai ia para o longo tempo foi na rua nei aso ia ma duia lava faiva o to nei aso ia foi ia oka ia mania foi nei aso ia fa si fu ia tato sui mai o I mastone o le mere o te le ia oka ia le mala mai tu lango me ton fai ia mo mortina ainga ia ele você me era no factor de mano ia na ia vai dale mo me tanga te fodele sa o ane tadi e pu fo nta up ia la fa lo mortina ia la fa lo mo fal tu fe au ia ai mano lava ia na tala voi tatu tali ia ta u tele vainga le o le tatu I loa ia masila fil tatu tunu
ia ele te tupu mai ni whaalawelawe pe ona iai ia mafui e malolonga ma mai ngam whapena mafa ia o tātou i loa me tau nei wa tau ana whamanatu vaenga na amaru Moni leila wa tau wata pen. tau wata pena ia tau pe tātou leina te malau mai ia lela ma o tu whawhiawhianga wa pese nei ia ma nisi o nanga i fia whaalau i loa si whanga lamu e Wellington e tātou whalawa Marero le stato valau le tong fai mai talo fal valau. Malo se fua kas. Malo se fua. Malo se fua. Gara sunga Maui. Ya, se fua manuia. Sati. Aukilangi. Malo. Aukilangi. Oi foi oi sofa. Seu. Seu. Ya. Oi, malo le. Le. Se fua seu. Ya, wa mai le tato pitenu ya Aukilangi. Okay, Hamilton. Oi. Ya, nawa umalo kini vale la makango ko nga ilunga i Aukilangi. Oi, sa o si sole le fa longo mai al taimi ona kidiva Maria. Sole malo. Ya mai la wala, o pisi la wala le taimi le. Le nga ka le va veau. Ya la wa ko ilunga. Ya la wa kau pelolo. Pisi ya kiro saula la kau pisi. Oh, malo. Ia malo foi ma tala i lunga wala le taimi fe mga luenga me se la sunga o lo e felo e kiliva va pena. Malo foi le. Un sai nga luenga. Ja. Ja, e se me te fia sa no ia pe o e mana tua se vai nga foi le tamo e a veltina la inga pe a fa pe o i se mafu. Bola ga kasi mama. Ia. Ba mo ngale mo wa. Ia, moni. Tasi e fasilia ku e o sol mafu e o wa e ala ko e o i mara wala. Foi le lulun mafu e o la amata na puro wane amalo ia afu foi le la o man fai la lo tu moi Oh. Ai pe la fa pia sole. Pise nganga fo le tupu ana le mafu e umalo malo tu. Kai ke mo tasi kalangi o sinao tamai ya. Ya tawale mafu ala ti kalangi o. Ya la mangwia ma ko lunga ke tasi. Oh, ia la. Na te fo i Aukilani. Ya, lo se atu i face ya nela wa ya madwa. Oh. Maria. Ia, na o ena te lo kiriva po inisi o lua to lua po. Oh, na o lo kiriva. Oi. Ai pe ile leo i na te fa longo tu e lisi pitol ta vale. Ole
le loli o i pe a. Ia manuia. Haftai tele la foi. Ia alo va tu mo loiso. Ia tai lava. Mario si so le fa fonga mai il tatu tau tua i te mi uma. Mana ia. Wa fe lo ki liva foi le mai au kilani sa wering i fe foi Hamilton ne. Ah. Toi fo ia le. Toi fo ia vai le e alu to tasila na loli. Mana ia. E fa aftai no winga le ki mai foi ia la ngalo po tu po ia lan Facebook foi le mai mo mai ma tu fa le ngoni loli. Ah. Ta o tele fo tuanga na. Ia me sia la tu fe wa ita valdi. Ah. Ia le na. Nga me tatu api e po as tu langai. Ia. E warsa ngale mu e malo la fa aftai le. Ma futu mai tatu tau tua le tai hau. Mana ia fa pe foi na te fe lo ai foi le na fa nga mai tatu tau tua. Ia malau mai ia mana foi tatu tel no na tu le ia mana tu le lau telefoni lumo le foi le se vai nga tau na mau ai. Ah. Ta o tele ma ia le fa tuanga na. Ia fa o tu tatu pese le ia ona va tu lo le o ni se ona nga fia fa lau lo. Le sunga le sario tuna ia mo le fa fia le tai mo le tai au ia o le wei le tato vala au le tom fai mai talo fa vala au. Alo se. Oi, talo fa Rachel. Talo fa Rachel. Ia o mai o le tai au. Manu ke. Oh, talo fai. Ia malo fa tai tele lava le mafuta mai tato klame ia e se vai nga te fia ta noi Rachel. Poi foi te ore che fe. Ole se aku ile maka pune ine o mala farnate ura. Ia. Ia o kele ile kupuate mele ole o se chunga mi ile kaimio ola ikiki. Ia. Anga ole nga o makangi. Mo meu cyclone. Ah? Mo meu cyclone i Sāmoa. Oi, le fa ah. Ia, le fa. Mo fa. Ia, apo en. Kusa o le fa nga mawai a o Sāmoa. I tal tau sanga. O le kasiva i wa o. Oi, ia. Le fa foi ngale oi foi le ngo. Ia male kasiva i wa kasi. Oh, wale lia ma ofa. Oh. Ia nga. Na fefe. Le kusa ma kong mo foi i senga. O falela o le lomakua. Ka pungi ma i meo lau ngiu. Kusa sai fo ngalele ne le fale Sāmoa. I meo lau ngiu. Ai ole ai te ai lo mapaipa. Pato ta ele do si vai. Ua pala le vai. Ia. Ia o kananga. Ia ngalo la ama ia ngai isenga tau I vai usu. Ngai le vai. Le vai ka ele. Ia o ngalangi. O ke sa wai ma meo kanga mea. So ia wa pepe pa. A o le saula le ngalu. Ia wa fai singa mama o le melenga ia ma kai sami. Saula le ngalu ave lau tanga mea.
Lea. Ko sa e a fo e vai a mai ia falonga a inga le piko I kai. I le sau le sami. Ua malosi a le ngalu. Ia ai ai angi a le makangi. Malosi ai e a fo ngapa u ai fale o isi a inga. Ia au le fale le ngamako ia e ka pungpungi uma kusaka ai uma I meo rangi. E whakuku ai whafo. I whafo mai o pola sihi. Ia nga saila ia I le maya. E kau wha e wha malosi ai le wa a le whaia. E sawa ave umaya. Sawa makangi ave umaya. Ia mea pale kongo wha. Ia malo. Tai tele lava Rachel. O le whaatonga anga pawanga mea. Au ke le I happen se hapo I se. Mafu ye. Se earthquake si Sāmoa I kaino o Sāmoa. Ala watupu nei ya. I. Nei lava Rachel. Tai tele lava Rachel. Wala mai lelo fatu antele aliva mo. Oe Rachel. Ia manuia le tai au. Ia manuia le aso. Ia fatu fua. Ana ia. Le mantua Rachel ia faia lua mari. O famalia. O famalia. Tusa na ia temi letas. Ia. O la sto tap ia tusa o tap nanga la le ia Rachel ia ri. Ia. O saio. Saio lau niuma. Ma avelantanga lava lava o iwa yusu e fai ai. Ale ni sauda ngalu talan tanga lava lava pe. Na iri ta pelo ta to tunu e po se mea mo le poli. Wa faia mo teri o la e u na te. Ole I le fale o famalia. Ia matauria foi o taimina na o le tu AP Sāmoa. Paunana si ala le fulele tau mo ai nai mai fa pena ia ma taula pita ia fo tatu tinu. Ia ana ta pena ia no ma fio. Ia talu ai ona o le tele tatu vala au tam fai mai. Ia ale ina tatu ona ngai fala ia tatu ia tatu vala au le. Intale vala au tatu tinu talofa. Ia sol vala au. Le wala si vala au le. Ia malo. Ia, mala mai pea, ano mo pel tato o vanoa, ia mo fo tato o vanoa pea te leiva uma ni usa tato tala mai Sāmoa. Ia ma lo lava, fa te tele lava ma fa mai. Ia al tulanga nana ile fa oka. Ia ese fo ia au so o tau sanga ia le si fir tato tinu. Ia le fa o fa malelia. Fa ia si man lo si ona fa. Ia te mi fo ia le tau sanga na. Ia, o le o ine tato wala o tam fa mai mari. Talo fa wala ma lo soifua. Alo Barry. Ja, so fu mo wil niet help. Alo la bala so atas. Oi, maar se fua. Ai fua. Alo se fua. So le wa pakua. Ba go kiri ki kai au I ro fo le ku I de luala de che. Dai. Malo se fua. O mai. Mang wi ava kai. Dai. Oh. Ia. Ya nga de nga go fa so ku ai de bero le o le fa. Kasi de fa ngo ba pe ai Sāmoa le ngo. Yo kasi nga fa ma ka ki Sāmoa. Ole fa le nga ki de nga de ko le mo le fa I le so ai Sāmoa ya so yo wa pio. Wa so yo mo kwa ki de ole fa inga. So va inga so a pi e fo ye pi ba o ai so va ya so yo le fa inga so. So. Yo. Ia. Mo ka ki ko nga fa la nga ke minga la ka ke boka makua. Ai nga paula fa so le fa ya ku kasi ma malu. Ia. E se au ko ke le ka wa pi fo I wo le ngo wola mari yo la. E au lo ta fa de lo. Ia. Te vai kai dia nga. Ia. Sa nga fo. Agi ro le ma fu e o se be poli se be ko po se ke banga le ngo te ma fu nga I Sāmoa le makua ke dia. Ia. La foi de lo kula ka kalo le da foi le da wa. Ya. La nga lo wa ku ya lo makua ke dia wa ku pla fa ura fa. Ia. Yo, la pa ura fa sa. Ya lu lo mar ku. Ara ka kalo lo. Oi. E o ku ya fo yo
ia le au roku fa fo wa ku ba le fai lau wa ko le ka kalo lo ku ga fa balaba la ka kalo lo ku ai o ku lo ku fa fo wo la ku ba fai lau wa fa fo ku ga fa balaba le o le kalo lo ai o ke le ka wa ku oi oi le ka ku ya soya Sole. e ma ko kira nga bea Ia. ka kalo lo ku le ke mira kalo kala wangi le fa ya ka mo fai ku le lo ku fa fo fa ko wa le ke se fa ko Ia. ai o ku lo ku fa fo ku ba le fo ida wa ku ga fa balaba Ia na ngala ai wo umane lotu. Termina ai wa menen lotu. e vai fa lo ku le fa de fo de wa ai o be ba se le be se le lo ku ga fa balaba Ya le mana pese angelu na fole na fa afio fia tu si o fa malama wa ama o tu o mo le lo yo le ala lo malo tas le ancha sanga tas ivo no ko lo wa ku ko wa ga ko ki ka binga yo ra ki nga ra ka ka ko o alfa ale awa ba kuwa la ka ke sa wa ku la wa aka ke o ku fa fo para ku bala o ga pu ga fa bala pa ya o le bela ga e fa pe kai fo de ke wa ia vai so ga le bu ia na al ko ga le be fo de ka ke lo fa la aga pu ga ni da e pu ga la la ia yo wa spesi mo lu o fa bala mo sa ia mo me o popoto o na Matala, mapopoto e feola un tatai. Manuia ne chayao. Vele aso. Eu não faço agora assim. Olha, foi, não só agora é boa. Ia, na, mana ia. Aí vai a coalha, bem, foi ele que aqui era que agora aí ganhar da coa. Sole. Já não vai. Já não vai. Já não foi isso. Wah, le mfai lava tu o le vala o tatu o tinu ia na tatu teli ai au ngā tere vai ngā pena ia le o tare iwa ia tu tala tatu leina pe a mai ia tatu telefon tala mai Sāmoa ia usi mai fa fonga O se mai el whaafonga i leisi wha o poponga le neo telefou i meolo te tupu i Sāmoa o se mai elo whaafonga. O se tasi o tāpena ngā le malo, mō le tari ngā malo le whontang tele te tai malo le tau pulenga le masina o ki topa, le ua tau nuu mai i le atu nuu ma ua te tāla alo i ina, afi e le tise whae tusolo na u umi ma le fast full photo, e wha leo lea mo le wha soso ino le le tise na ia lava, i aua ne tula i mai se wha le tonu i le teime usui ai le whontanga ia o ki topa. O le whaafi mōli sa tāpena ina lava el pūlengo le malusi angatau el tise le EPC. Mai o le fuafonga le fionga le ministaia olo a fuafiti va ai ma le pūlenga, e whaonga ina le tolu afi e le tise lea i upolo, ai o le tasi o le a awinatu i sala whai. Ina ia mauti noa, le atu o toa o le whaatino ina o le pito la au o le tātou pūlenga. Awa o le teimitonu lea. O le a matua si tia i le whaonga ina o le tise. E renga tei lea, ai o tā penanga ma whaasauni pēa o le pūlenga. E tali le vave si tia o mana onga lo tātu o tunuu i le whaonga ina o le tise. E o foi pisinisi tuma oti. Whaalapotonga ma mtanga luenga le tātu malo. Ua whaapena fo'i o na maita wina le si i fo'i lunga o le whaonga ina o le elitise. Mai lea masina. Ma ua alanga te tau ai. O na si tia le au o nanga. Na whaeloa manino le saunuanga le fionga ono, e na o le lua me ka wati sa wha leo, mo le atu nuu pe atu wha atasia malusi ango elitise ma iafi fianga, ma malusi anga tau elitise pui na mai ave o le la, ma pea e lua lo whaonga ina le teimile nei pui na ile malusi anga le elitise mai savili. Mai o se polenga le sa iai il whaanapo pitonga, e le o lava le tūlanga wha leo,
ai mai se pe au su ia le fono le asi tia le tūlanga o le tise whao ngā. Whai loe le fionga le minista, o afi e wha ia waftauru mai le atunu, wa si tia e le isi valu wha au popo me ka wati, e wha leo mo le atunu. Ma le teimi nei e tolu se furu me ka wati e lo whao ngā ina e le atunu, ai tolu se furu ma le lua me ka wati tu wha atasi, o lo mawhai o na pue ina e malusi anga o afi, wha apea foi malusi anga wha fawina, o lo o au ina mai ai le tise. O le toe wala au ngai le whaamasi nongo le mata o pol tama e ta itu si solo la wilo ia sia whikeao e ta di eile tu ina tu o se talo sanga e te talai o ia i tu e lana lo ia. Pei ta ina whailo atu le tama e ta ilo ia ia fui moona Josephine sa polu le whaamasi nonga. E leo mana o le tama e ta ia papadi i sia whikeao e te tala o ia i tua. I le wala au ngole mata o pole vai ason te nei. Na te e na il tamai ta ia papali i mōlianga i lima na whaasanga ia te ia. E au fiei le whasio tangata wha moe moina, o le umia leo se au penga matautia. Wha o manua tu ngā, ma le whasio tangata pa i valea. Ai o le toe wala au ngole mata au pule vai aso le nei. Na wha ilo ai il tamai ta ilo i olo tu lai mo papali i. E o no toe suia le talite te e papali i nisio mōlianga na ia te ena, ai nate i o ina pea nisi mōlianga. Pe o na se le fio le mata opule nei na tula i mai le masino i uni o le tausanga nei. Na maliwe se tina e fitu se fulvanu tausanga le matua, e le maoto papadi i vaivase, lea o loo mōli ai nei o ia mōlianga i lima. Au whaanga solo i ta alonga le olimpeka i pale i wharani i le nei vaiaso, wa le manuia le tau mwhainga niso alo le atunu o sa tau sinio ai niso ta alonga, e au fie ma le alo fuso e to tasi sa whaiba sui o Sāmoa ia ato whao ngali, a o le wa sao atu le tasi o alo le atunu ia Alexander Milley Rose, e a ilanto wa sao atu i lungo le vaenga sa ili ai pine tau loa, i le ta alonga o le tongi na leo lipu maa fola, i le mamao na ia au si ai ono se fulma le lua tesi ma le valu se fulma le valu mita, ma o te talo mo le tāpua inga le atunu ui so se vaengo le lololangi, e lana tālonga i le tai au le aso tofi le vai aso nei, e le lua se fulma le 5 minute te ele i tulai ono teimi ni usila, au minute fo ie te ele i tulai fitu i le teimi Sāmoa. O le toa iwa lea o lua maulia nei le whaamasinonga, mai le afio anga o fale ula, o i lātou ia na mamolia ne matai o le nuu, i lo lātou susunu ina leo le fale o se ainga i fale ula, i le masino unio le tausanga nei. O le toe wala au ngole mata au pule vai aso nei. Whato ai loa ai le whaamasinonga, wa le ai le isi to tasio i lātou ia e to iwa, o loo wa ia tunu i whafo i ngā ruenga whaavai teimi, mai o loo whaatino fo iso e su enga le matanga ruenga o leo leo. Pe wha pe whea o na tūla i mai lea tūlanga, ai o loo mō lia lea li i le whaamasinonga, ma e le te tau o na malanga ese ma lea tunu, se itali o na mō lianga. Na whaai loa e le loi o loo tūla i mō le tua leo leo. Na whato a whaai loa atu le leo leo o loo wha au rulu i esu esu engol mata au pune i a te ia le tai au lava, ai o lato o sauni e a ngai i le whane whaamasino. Whaai loa le loi o loo tūla i mō le tua leo leo. Wa ngā lulue nei le ofiso le loia siri malimtanga luenga o tupe, ato ai malivaenga o ngā luenga whaavai teimi, e na itu e whaafo i mai lea li e tali i ona mōli anga. Ai o le isi to o valuo i lantou, watu i nātu iei la avanoe sa ili aine lātou lo i e tu lai mo i lātou ai to tongi le mālo, e na ia to e vala a wane la lātou mata au pui le aso se fulmalivo le masina le nei, wa mautu wa lātou lo ia. O tala fōwia mai Sāmoa manuia tele ne yaso si o tātou o tino o whasoi fōia. Talo falava i le nei vaenga o telefou o le tala mua.
Na lulu ina le o ngā tono New Zealand i se mafui e whātesi ma le valu lona mānosi i le pō ano pō. Whailo mai e le ofisa e whengai masu e suenga tau mafui e le Chionet e puu ai mālosi le lia i le nei mafui e pe tusa o le toe luas furu minute i le se furu ma le lua ano pō. Mai sa o ngā tonu lea e tusa ma le se furu 5 kilomita i saude sifo le lau mua i Wellington i le loloto e se furu ma le tolu kilomita. E si lia le se fulu ma le fitu afe le au whainga o li poti na maua le Chionet mai tangata na o lātou whaalongoina le lulu o le nei mafui e. E le ita ua mai be sa iai ni mea na whaaleanga i nai. O le asonga fuana na fi sa whaiai se sauninga tau o loa i le Parlemene i Wellington na whaafeiloa i alo iai i le Parlemia o le malo Vanuatu o le li e soa whaia Charlotte Salwai. E le ngata ina whaia se whailo inga wha Maori i le Porphyry mo ia, a e sa whaatino i nai fo i se tū lai wha aloalo a le fita ma wha pāpai na i wā whana e tū sai o tū langa alo ia mo tai o malo mai whafo e asi mai i New Zealand. Nā sau no fo i le Parlemia New Zealand ia Christopher Luxon mai e wha mawhaina le tū langa ma whana o le wā whealoanoa i o tunu e lua mai e ta ua wha apitoa ai le sao tā ua o te ngata whai ngā ruenga mai Vanuatu o lo o ngā lue i ngā ruenga wha mai taimi i le tonu o New Zealand. O le aia i pēr i le tonu o New Zealand se i aulia le stofi le li Parlemia o le malo o Vanuatu mai o wha moi fōi e asia siatu o ia i aukilani a o le i toe te liu i lona tunu. O loo tārusanga ina e leo le whaamasnonga ina ia se ia lei sene whaatawina i le awa malosi whalolo umo le New World i le motu i saute. Ona o le whaawau pēr o na lātou solia o le tula whono e awana lei whaasara launga whalawa i tele mo le whaatawina atu o le awa malosi online. Na amatai le songa fuana nafi o na ilo ina le nei mata upu le whaamasnonga whaaitu malo i le ai o kalai estete mai wha moe e aruai ma le so. Tōrus furu 5 la wha i whalolo le New World, le company, a le foodstuffs i le motu i saute, o lo tārsanga le li ita i leo o Ian Pollen, ina ia se ia mo se taimi le tu mau o lātou le sene e whaatau i nai le pia ma le awa malosi, taruai o ni whaasara launga whaatau sina, ua wha i nai le tula whono e pū le ai, le whaatau i nātu o le awa malosi. Tai tonu le li ita i leo o lea e whea ngai o ia ma le puipuinga o a whaina e mafua mai le pia ma le awa malosi ua solia so e whaelo umanei o le New World le tūla whono i a lātou whaasara launga e whaatou sina hai tangata e whaatau le pia ma le awa malosi. E sini atu i le lua hawhe 5 lau le a whaio awe taamale o taamale mo ngā luenga fisoaswani po ambulances o le a awai i se te ma tau fia ai a lātou ngā ruenga i le masina le nei. Ua whaamatalai na mai i le whaalapau tonga le nei a awe taawale o ambulances o le whaia le nei te o le laasanga whai u lea mo i lātou. O le tau fia ai o ngā ruenga ma le whaia o le te i le aso luas fulu o kuso o le au fia ai i a sui awai uma o le uni o le First Union ai whapefoi le Societe le New Zealand Ambulance Association. Whailo mai e uni nei, ua whaatino le te ona ua le mawhai el whalapau tonga le St. John ona si tia o lātou tongi, ato ai, malele ai o se whaamao ninga mai le malo i se sitanga o se leni e whaangai o iai le nei au onanga i le tonu o New Zealand. E whaitau se lau ngā ruenga ua whaamuta ma le tōtele o isi tangata ua whaamalo lo mai a lātou ngā ruenga e le pulenga o le tūmalo o New Plymouth i se vaenga o le toe whaatu langa ina le lei o ngā ruenga a le nei pulenga. E taru mai le masina o kuso le tausanga te ruai e tu sai lua se lau male iwa le au whainga o ngā ruenga tūmau ua whaamuta. Ai ons fruono le au whainga o tangata whainga ruenga ia ua whaamalo lo ma ua alu wai se vai ngā tupe e tu sa male 2 miliona tala i le tonu o le lua tu sanga ua tuana i atu nei. I le tūlanga o te tele ua whaititia la whainga o la whainga ruenga le pulenga o New Plymouth mai le fitu se lau 5 se furu sa iai
i le ono se lau fitu i le teimi nei, pe tusa le o le iwa te si male 5% ua whaaiti ai. Whairo mai le pule whaatonu o Gareth Green, e o mai le teimi nei, ua whaaiti le tusa o le 5 miliona tā la mai tupe mō ngāruenga whai le pulenga, mai o lo whaamoe e tele nisi se leni o la mawhai o na whaasawina, a whanga solo pea o na lauri liu, ma toi whaatu langa le lei a la tau ngāruenga whai. Sidia i le lua se lau la whainga o tangata na poto i luma whale o le maunta o le Parlemene i Wellington e ana nafi, whaali ailo la tau langolangoina lea o le te tea tangata Māori o le tu ainga o le Nāpoi, e whaasanga i le so loia o le vaenga e fitu AA o le tu la whono, e waaia ma tau sia ai ta moiti Māori o le Mālo, le oranga Tamariki Act. O le iwi le nei o le Nāpoi, o le whaalapotonga pito te lea tangata Māori le tono New Zealand. Mai o lātu i nātu alo ia le lātou ma nātu tustusia i le komiti filfilia le Parlemene. Whaali ai le lātou te ena o le suinga lea ua mana o ai le māloso o wantasi e whaia i le tūla whono o le oranga Tamariki. Whailo mai e se sui o le nei iwi o hine rangi himiona e whapea o lo te te nā pui i le whainga mālo o lo iai nei a New Zealand o na ua iai lo lātou teltununga o lo whaasanga tau atu le whainga mālo i tangata Māori umo le tunu u. Na ia wha mawha ina mai o le mafuanga au tū lama o le te ena e Māori o le nei swinga o le tūla whono ona o le vaenga tonu le fitu AA o lo wha malo si ai le tūla whono male matanga aluenga ina ia tausi mawa aia le leita maiti Māori e tusa o lea nganga o le whengainga o Waitangi. Tō tele sui o le iwi le neia Māori sa malanga mai i le laumua mai le tū malo Northland mō le te ena o le pili le nei o se tasi o vaenga o le barienga i le vale o le partia le National ma le partia le Act ia o lo o te tonu o le whainga malo so o whatasi. E lua afe ma le tolu la whainga o mai whau o le COVID sa wha amawina i New Zealand i le vai aso lea na wha iwina i le valuanga o le pole sa na te nei ai se furuma le 5 la wha i tangata na maari liwai ona o le wha mai e afe lua se lau malatasi o mai whau nei pe ona wha i lo mai o tangata fo ina mawai mua i le wha mai se lau lua se furuono i la tausa tau fia ai mo tonga fitinga wha i lo mai fo i wha mau maunga le mtanga luenga le soi fua malolo i na sa au pito mau lunga la wha i o mai whau i le tu malo Canterbury so o tuai le tu malo o waite mata. Ua whaelo mai ele whaala pautonga o suenga o le sua mai ma le si o manga New Zealand le newa e whapea. O le masina na se ima mai tu nei o iulai sa vevela ai tu langa o le tau i te tonu o New Zealand. O le lipoti le nei na ta awai le newa o iulai o le tausanga nei o lona manua i lea o iulai ua whaamawina le matua vevela ai o le ea ma le si o manga. O le fua whaada tau e 1 degrees e pei ona mai tawina e tusa lea ma le o te si ma le 1% ua mau lunga ai ia pe vevela ai na i lo le tūlanga sa maasani ai e talua na amata o na whaia ia wha mau maunga. O le fua o le swatimu sa wha mawina ai na pa u i lalo na i lo le tūlanga e maasani ai i le tele o vaenga o New Zealand ai sa mau lunga atu na i lo le tūlanga e maasani ai i hisi vaenga o le motu i saute. Whailo mai e le isaenisi o Grega Makara e whapea o aukilani sa au pito i mawhanawhana i ai te tele umaiono o New Zealand. Ko Christchurch sa au pito malulu ma matutu ona o le taule ai o se timu na pa uai a o le ai o Hamilton sa au pito i susu ona o le mamafa ai o timunga ai o tauranga na au pito i la ma Dunedin sa taule tele ni aso na la ai i le masina o iulai. I tālonga, na pine auro i le New Zealand o Finn Butcher i le tuunga lomba o le kayak cross i tālonga le Olimpeka i Falani ano pō. O le neitau le lea luas furiwa te usanga mai Central Otago o le teimi mumua lea ua taua ai o ia i se Olimpeka ai o le ua pine auro ia mawhai i na ai le sa siampini ai le laulangi le nei tuunga o le tangata ingoa ia Joe Clark mai Peretania. E isi tālonga na maa lo le au titi e wila ta maa itai o New Zealand le pina siliva i tu unga wila Sāmoa po le sprint lea na maa lo ai
Ia le au mai pele tānia i le pine auro, ma lātou whaatuina se matātia fōua le lalolangi i la lea tuunga. Tamaita i New Zealand na pine siliva o Shane Fulton, Elsie Andrews, ma Rebecca Patch. Ai i le tālonga o le oso e whaau ngā i le la au po le pole vault, ua maua le avanoa o le au taalo umai to tolu o tamaita i o New Zealand, e tau waha i le final o le pole vault i le Astofi, o lātou nei o Eliza McCartney, Olivia McTaggart, ma Imogen Iris. I New Zealand ei, ua whamaunia mai i le pulenga o le peleki o le a kapetenina e le alo Sāmoa ia Ari Savea le Aurokopia New Zealand i tālonga whaitawina umai lua i le vā ma le Pumas a Argentina. E le tālo i tālonga umanei le kapeteni o Scott Barrett o na e whapea o lo whaamanua lia. Whailo mai fo e whapea ua whaaupopo atu i le olopeleki le First Five o le Blues o Harry Plummer e suitulanga ia Stephen Perofeta le fo i ono a fia i ni manuanga. O le tālonga whaitawina muamua i le vā New Zealand ma Argentina whaia lei le astonai asau nei se furu okuso i le laumua i Wellingtone. I la kapiliki ua whailo mai nei le whaamoe moi o le halfback a le New Zealand Warriors o Sean Johnson e whaamawai mai le kapiliki i le whaai unga o le tausanga. O se furu wha tausanga so o te alo le nei ili i le tausanga liki a le NRL e a mai o se tati o tangata ilonga i le nei wha angatama o le lakapiliki. Whaai unga le nāra nei vaenga o telefou. O kasamana ia li o lau iPhone 15 Pro Max. Ai le mai fo ia li lau Samsung Galaxy S24 Ultra.
E na ole luas furuta la top up na whaatau mai le Dewey, lafo le matou ai ngai Sāmoa. A leo au laki e le S24 Ultra, mai le set il digicel. Au au na whao ngā le klike ek se la foila o tupe i le digicel i Sāmoa. Ai au laki ai le sei, mawai lau iPhone 15 Pro Max. Lafo nei loas au top up, luas furuta la pe silia tu fo i mai ni usila ma au se talia. Pe whao ngā le klike ek se lafo ai sau tupe i Sāmoa, ma isi atu nu o le Pasifika. Au waso o vanua te manu ai se iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E iai o na iai ngā whaapitoa, seki a le digicel. O le whaasisilanga tāua, e whaamana atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wai a te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalaunga i lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ai ngā polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Ia, whaatala whantu te tātou tunu le teimi o le taiao, e le tātou whaasirisilanga nei, o lo o fia whaalawilo anto le terito mai oha Pasifika Fono. Ia o le fono tanga lea mo mātua, ia me se alon whanau o lo o fia o tawina i tātua o ngā whaateitai. Ia o lo ia ngā whaateitai lea a le terito mai oha, Early Childhood New Zealand. Ia o le pōna pōlea sa whailatu fono tanga mua, i le malumalo le whakasa pori rua, ia taritonu sa to tele le tātou tunu nanga i le aswa nafi. Ai o le fia whenei, ia le aso ono ni o kuso, i le ono le fiafi o le a whailefono tanga i nai le Best Start nai. I loa hati le tuatusi i lua se lau whase fulma le wha nai road, i nai loa hati le ono le fiafi o le sifono tanga na mo tātou i le hat, ma nei anga i toi tātou i loa hat, o enu i mata, apa hat, ia i nai le Best Start nai, lua se lau wha nai road loa hat, o le aso atai au le aso fitu le au kuso, whai le fono tanga i Wellington i nai le e whakasa Newtown Church Hall, ia po le malumalo le kalesia e whakasai Newtown. Le tuatusi se lau valu se fulu Owen Street i Newtown. Ia mole whafso taile i meli leo lisa.heke@ecnz.ac.nz lisa.heke@ecnz.ac.nz Ia mo nisi whamtalanga. Ia ai ol whaasisilanga na mo la tauie ma tua lesa i lia se a onga whaateitai. Ia avela to alon whanau. Ia le wa mata tu i le preschool. Ia whaftai. Malo whaftai mari. Ia o le isi vaenga tā ua le isi whaasiranga le ia lo whangasolo nei le vaenga lea o lo taula mua i le Victoria University. Ia mo tātou tangata Pasifika. Ia lea na a mata i lea songafua ia i tātou nei porirua lea na whatanu ina i pātaka le vaenga lea. Ia o le roadshow. Ia o le roadshow lea ia e whatanu ina ia fiafi. Ia o le fiafi la nā nei lea se ea tulpito nuu lea o e foi. O horo whenua, ia po le vini. Ia te whasa watu. O le vini, i le fiafi nā nei. Ia mai le valu, i le fiafi, mai le ono le fiafi eo atu le valu. I le fiafi lono winga i lua i tu lao le wha moe lea. Ia o le nganga o le wha moe lea. Ina ia o atu ia nisi foi o sui foi mai le University o Victoria. Mese lava ia o le sunga whaalinga o lo o ia i vaenga lea. Ia talatala noa foi mātua ma inga Pasifika. Ina ia una ia vaenga foi lele mo ia mama anga i tūlanga o le anga ia i le University. Ia mo alo ma whanau le tātou tenu Pasifika. Tātou Pasifika. E mese la foi tātou Sāmoa. Ia e fia anga ia tu University. Ia o le na fiafila na nei. Ia mo tātou ia whaafonga mai le vini. Ia o le nofoanga le awhaiai. O le Horowhenua District Council. Se lau lua se fulma le ono. Ma le se lau fast fulma le walu Oxford Street i le vini. Ia anga ia ilai le fiafia na nei. Ia mana ia tele wa ia fo inisio o nai whanau ia e o ngai kolisi fo i le fo i vaenga o Wellington. Ia e fia sa uni fo i mafia o ngai University of Victoria.
Ia mana ia o lea a ia tu ia le vaenga lea tau la mua i fo ia ma pule nganu. Ia oe, pio la tau fo ia le tau la mua malangolango ina le wha moe le University of Victoria. E meise lava tātou tangata Pasifika. Ia lea la whatau ina le fia nane. O leo mai mātou i porirua. Ia i lea so tofi le ntenei. Ia a lea la langa ia tu tātou ia i lea so alua. A lea so ono, lea fia nane i le vini. Pitonu le vini. Ia tātou Pasifika ma tātou Sāmoa lo whaafonga mai le pitonu le vini. Mana ia lea anga ia i le wha moe na lea fia nane i maru. Ma lo fa tai tasi ia o isi vaanga o polkalame ia la tātou anga ia tuila so atai au mo la tau ie ia wa leo lo isi fa mo ia la longo tuila so atai au ia mana ia wale mfai lava na tu le vala mo tātou tunu mari ia e tātou fa afsilio le tai au ia le na tu atu ia po ara po e man tu di vaanga e te tapena iai ma e a sauniuni iai ia tai mi o fa fa fose mana ia le vala au talo fa vala au Malo so ifua. Tai au manuia. Yo. Ia. Yo to yalu. Ia to vala mai fa mole. Ia tala pelta to lena to lima lo fatasi. Ia mo fa foto Wellington. Ia ole o fa to lima lo o fatasi. Malo tasi. Mane le manule mo le vanoi fa la ulo to initial time o ta longa ta to team Sāmoa. Mana ia. Ia mo Olimpika. Tu so le ua whanga solo pea ia le tu ngā waa. Ia po le sailing o lo ia le sunga ia e roni le ilua, ia whampea fo ia, le tamaita ia vai mo ia. Astrid Ripley, ia po o nā nei ia le tau lunga, i wha moe lea. Tātou irola ia tu langa o halo ia Sāmoa o tau vai tu ngā waa po le sailing. Ai o le afiafia tai au, le ua ilo mai ia tu langa o taimi. Ia o le la tātou anga ia tu i la ngā waa po le canoe sprint, a pelo il tātou val au. Ia, le o toi alu tātou val au le anta whai mai. Ia, toi val au mai. Ia, toi tau whai mai. A o le alo ngā waa la le pafiafia tai au, a forthitu po le canoe sprint. Ia o le uso malon tua fine. Ia o le la... Tama malon tua fine. Tama malon tua fine. Ia o le sunga ia tu waa Clifton. Ia maritamaita ia Samalulu Clifton. La oia fe masio Sāmoa. A fala le fitu le afia tai au ia ta longa le ia por tu nga va ale Samalulu i tu langa o tamaitai. Ia au le tu kuata i tu la iva le po tai au. Ia o le sunga ia tu va Clifton. Ia no ole le stofia ta tu final la le sa ilingo se pine te uloa sunga ia Alexandra Melee Rose. Ia ile a losu 5 minuti te li tu la ono le tai au la stofi. Ia ai ole aso to na ile wa ia tu ila so se furu la ku so le wa ilo mai ai. Ia. O le si sto na nei. Sto na nei. Le so se furu le sunga ia dono pilongi ile afo le iva ile po le sto na ile winga lai e umata alonga o Blacks ia so le amata umata alonga Australia ia to va vo ile to va ia dono pilongi le sto na. Mana ia. Ile si ile o mafa. O le so sala ile afa o le iva. Ia o le tamaita ia Uniara si paia. Ia o ta'alonga na le ua tua ia le tūlanga ta'alonga Sāmoa. Ia le ua lama whai ufo tamu whai ar tātou tunuu. Ia i lon peka. Mana ia. Ia tār siar tamu whai ar sunga Rose. Ia i le astofi. Ia ua fo i le. Ia o le haa lava le tūlanga le au. Ia lan tamu whai. Ia e whaftai o le ua au lava i sunga le sueina o le opine. Ia. Sidi atu nei lo isi atu nuti te lololangi nei le o ausia la tau. Ono se fulvaru tau sanga tasi leo te whai tau atu ini situ singa mai Olimpika. Fatua o Ales Pasifika i se final discus. Ono se fulvaru tau sanga. Ia, mana ia. Matatia lewa tatu ausia. Ia, na ausia Sāmoa. Ausia Sāmoa, mana ia. Sole. Ia ona u vitemi fo iau ta mo e tai. Ia. Ai mai mau pen fa pe ye ni tupe foi le sponsor ia o te mi foi tamo e le ai oi e o ile a pia pa sole io sa o lo tau le fe sa ai urto sivi ia malo tala pel tatu leina te vala mai ai ia ai mari ele vai ngale ia ole taua ia ole unanga le vai ngale ole Tava le foi ambulance.
Moni. Ia lena mai nei tātou telefou. Ia o te ia ave ta avale ia ambulance vai ho le sosoani ia I lua afe 5 se laule o fai o ave ta avale mo ngā luenga sosoani. Ia ole a awai le te matau fia inga ngā luenga I le masina nei. Ia olona winga. Ia ele loa la po ai a o e fai ngā luenga ma o e fea vea I ta avale nei. Ia pe ai aini a inga fu le mana o mia so soni taimi o le po. Mai pe o nei ta avale tau te whaalongo tua le tele o po. Ia lai le o ave so soni mo nei ai nei tangata o mia so soni. O tele tio ile te nei ave ta avale ia ambulances. E ala o mau te lovo il mau lea to tele tangata e le te tau ona whaatala le ma lo whaatupuina o unanga ni mai se leo fo mai mata ave ta avale nei langa o unanga mo mia e tangata e te tau ana le tutongi e le fo inisi o tato o whaafongo inisi fo I o tato turu le ngara lue I tūlanga ni o la tofu I talina telefoni ia o la tofu I le feo ai nungo ambulances e le whengo fi langa o le soi fuoma le tangata le afia I tūlanga lea. O la lua se furu lau au kuso le ua whairo mai. Ia, mo nei lau sao no. Alo no winga o le alua ta ita I avela ta. Lo tangata le oro ta inga le ua whai nei whalmai. Mai se lava nei mātua lo po. Ia mai o le tino. Pe o tūlanga na. Ia o le te le ia pe ona ta o mari. O le te le ia mo le ta o le unanga si vaenga le mo nei whalawlai whafose. Ia le wena walau. Tālo whalwalau. Malo se fua I lo sunga. Malo se fua. Nge ma. Olaba. Ya ole peo ka ko o kelenga a maua u mei o tsunami na mafu e Sāmoa. Maua le iba se fulu maua le iba kasi maua dua fi le iba maua la su. Ko ai peo le sa o pa fanga le io mafu e wa peo kasi. Ele singa ko na wa ya tas ya. Ya e mala sunga ma ya da tai ai le tua fanga le e ko ya mafu e fa angale mafu e Sāmoa ya e foi ko ya mafu e de passainga ia e pero ngala kala fa angale o mai e ide ke mi ngole le menengo so le tsunami lo afi mare ipa ko mai angela le tsunami ai pai do la no veo pa ka inga ko yang ai ia Pano mamari di tsunami ia me chalava si se ka ko kure ia li paka ma ia fai la fa ke ka inga au kai la ka unanga sai ai la halo sai ai fa ta inga le tai taulanga ia tinu mo umbala tsunami ai fai la ka inga ma ko ka inga o ke ko ku mai si ba ia val au ma ko la o ia era saidinho e lua la saidinha fa e ka unanga o le saidinha le Sāmoa Port Authority ma le saidinha foi mu ai saidinha danga ka unanga ia wo o era super kuanga la ngo palo ai fa longo mo pa se ia la ga vala au e saidinha ko pa ko fa le lo o fa kuwa pala que nga e pa au ko pa fa nga fa kuwa saidinha o tsunami la wa ka mo o ma pa para o super kuwa pa ko ka mo o ka ai para ko mo super kuwa akari mai ya akari mai se kuini tai kale la bao ki la ba ke ga kale la ba ki la pe ga ke ga pu bai pu le la ba ke la ga ka un vai to por ka penga porque a ko mo la au ma no de la ga por espar kuwa ba ni ke ka pa mai ya ka ia mo sa ba kala jo amusa Arupa ku ki ga ala ti ke po. Pole na para pa. Ya ba ga no pe. Ta pena le mo. La ga pa ta penga ya na pula ga para o ko o la ko ki tiro ko ba ka pa ko. Ba kan e kare la va se ku sai kare la va ki la para pa. Ya ba ki al pa. Ba ya le. Alo ma tai te te la la mai. Ya ba. Yo, e ta uale ta pena I vanga fa pe. Me sa me o tsunami ia mamaengo. Ia pe o le nganga na tatu fa siri po io la to mana tuaina ia ta pena penanga.
Ia wai o ai me o vai tau mafa. Fa tutumu ia mo me o vai ia mta pena. Wai ia nisi tātou pa ang foi maru ma sani wala mo pa tātou tala no vai ngai. Ma ia le to sui ia ma to fang pa vai. Ia. Pe fia ni fang pa fo le na taki ia ta imasina ma sa to utu mo ia fo le ele tupuso ia ta wa na ta pena me fa pena mo meu face aid kits ai va pena tu ma ia meu ta ona nga mole mo pa tutupuni ni la vevea mani manu tu so tu langa le ua e mai fa fasiri fo le ta o le au nga o le fa mo le fa so o le ta pena e pela na ia me ai tu apa te lo na va nga ia o le tio fo le ni ma ia o le mori wila o va nga na tu se pe ta to mana tu mai ia e foi ato fo ia ta pena no le apa tua fa fa le ato piki va nga na ia mo ele tole me vertou su e fo le pe o ma na yo tele o fa la wilo al ma lo le tele sa no TV fa isa plan fa isa pokalami fa o le to tele o ye fa tasi mo to ainga ia tu pus fa la vela vetou nei lo po la me fai o fese ai ma le tatu fa la o tele step e o va la taro fa la taro fa la va sunga nei tai au fo le lo fore tu ma no se foi na yo apena fo yo lua fa tai le lo fore tu tatu dia mai nei ya so fo tai ya ala va la o foi se fa so fo le mata upule ole o me mo ona ole mafu ele fa pena o so mai ana po o so mai mafu ena se tu lo lava la tela tu falta ele tu lo eu so mai mafu o sa lo la e fa ko ana sa wala tu tamara inga fa mai lan tara ya pa pete sa ne fa fa la me sa wa e fa mai tele fa lo mo mafu ele sa pu e malos o pa ya tu lo la tara oi tama ele ai ma so fa no se mia no ia so no tu ai o si fumata o te fa no ana o fa no fo ia o le no mo mai na le post oi wanu la torta mala ngai fa fo ele yo la tu no post un fa no ma lo si ma fu ele no so mai o la fa pe ai o la o so mai fa fo a fa ia si ai le nga o tele o lo se ma fu e o aru ko me no no fa ia tu lo ien pa wa o te rei loe au nā mafui e pawana o tō ngā o tō loe mā no si o mafui e. Ia, nā sa wala e pātu. Ia, le lofa le atua, le titi le mafui e sau. E le mafui e nei mea le lofa le atua. O le nā na sau a papea i tato sau niuni e fo, ia. Tau whaasoa fo i mo le whafsiri mo le sau niuni mea ia. Ia nā ua lua sau noa mai mata ua mai foi o whangu vai, ia o meo first aid, o mea ai tu apa, o lava, ia o mea umana, ia eva ai fo ia po la masina expire ai fangu vai ia, o na toi fo ila ia, tu sa mea umana e o lo taimi o wha lavi, ia a whantu ia i se taimi o mea wha. Ala o manta pena, Ala o manta pena, ia o leo so ila lo whai toa, te vai po ia o neo talu ila lo te lau e la kalata mea ia, ini wha malama. O nguti mai fa malama o tala vea ai so ese lava no mea na fa pena ai vai foi le lau la sa ai o lue malosi e ale simia te tapa mua tu lava i lota au a inga o tam o whanau ia mai tu foi tama po feo i ai ma whanau a toa e tuena pa warvala au ma ai la no mena o tau loa fai i pa wana i pa fai ana i o tangata ia ma pai ela na ia tatalo leo i luma o le tua ina ia wame ona toe avi e se atu nei mafui malo aftai ola o whakato atu na nei sai au ma le tua ia se o lua mo ngā luenga lei nei vai atu tai no vatu mani nei aso se foia mai la mari le pu e maltinale lo no inga falo longo tinale le si tato poklame ua i tausanga umo mai ia le pu e mai vai ngai ia ai nga taua ia mai mana ia ese le mana ia o fule le o tau fiofia nei matua vai nga papia talo for valau ya te fo manguia tole oi sa se lua ngai vai ngor kai fo de ro for tua te fo manguia le lua tole
Wa. Tasi le tangata, tasi e ta pena. Tamala ye le tai ua le isa wal mafu i wili mansau, tamasau tamai. Ole o whake ia fo ia. Mangava mai se ua finga nga po. Ia. Whaka mai loa inga luru mafu ia rei ma se mana longa se mafu. Ia mafu ia te langona pia wha pia matua ta anguru e ua. Ta anguru. E makauria. Ia. Pupu. Tau muka na ngonga. Ia. O paulu se mafu ia o mkwa ulela longa se mafu ia nga po. Are o whake ia vaila ia i meo le. I pilang kako ia i meo le o lang ka penga. Ia, moi. I se vaila le anga oso mai a marua ko ia nga po a lele i loa. Ai kako a saaki da so ko nga ia paelo se funu ia nga ko waivai. Soli. Tasi le tangata mari le sunga le fianga leilua. Na tala novo i stato po kalame o tea. Ia, ma fai loa i vai ngai o le ki o le vai. Tama sa uni. Tama matala. O le menga rengo kamo saaki vai. O le mere wo ia o kaule ko e popule inka penga i kaule ai mai vai. Ia. Penga lo wanganga. Ia wa ka mo e ni ma be me ai. Ia. E po ala karang whaku ki ngā rea ingam kamik. Ka penga o ka koulu ko morito e fiu mereri. E kupupua mea huma a mamale loto i reri. Ia. Lingang kau. Mania, soli. Ai a alo ua man mafu ia ua fia ai. Ia alo lo pala au isi ai ngara i na kome ai mana ko vai. Mania, tele. E mongi ngai ki ngā mawhasoa i ka penga. O le mea silia ia mua lo ka inga mana ka whangau. Ia mawai le saunga le mu. Ia a whalo ki kele ia whailore pure matangi whai e kasi. Ia. Ari mo. Ia. Ai me suer me o lai. O ai. Mangai a foto e whamanatu nei tai au. Moi. Sa tato le ma fawin. E tam whaia tau tala tu le ki. Sa tato manatu. Tato te moi po le ese mala e o mai. Ia. Ai o le winga leo le tatalo e whaida fiafi ma tuatu i le tua. Alo whangia le atunu ui whainga malolonga o le nei po. O ani papita auli, o ani malafale nā tua, o fau pēna mata mai, awa ese atu mato. Teila o na sau notas. Ana le lulu mafui e le whaia le notu. E wai mo mai ari le lua. Suia te le lua na tala. Tisa na mo tano ale ufai. Ia le ai, wanga la kua pūlong, wanga le lulu al mafui e le kepalo, e le keilo lua mai. Le tuaro pa mai. Te ia le tu talo. Le lua. Ia le oso tu re tatalo nei taimi o le pū. Le lua. O tina ia to tolu pe fa pe o lela alu lu mafui. O miriama. O se o anti. Ia ma te faletua ole fefe au. O ai o faletua ia e mua e tamo e sefe. Ia. Ono na fuwa e se mera ofisili atia. Ia o whaialo tala sui whasalau mai mastoni. Ia. Mua fusi miriama. Mua fusi di tina la whanau mo tau le atoa. Tuai pēlo wanti ina. Anga e fesili mei ore ki ngā miriama. Ia. O ke pēa koe mua o sapaia le ki ngā miriama maka fukuria o whaku miriama. Ia pule o e male mangi o nang. Mua au tau na politina o siu tō mua o ngā miriama o lai malo. Malaia te le sole. Nana mata biortina o miriama nentari ia. Tau si foi da ia i mada lofa matamau. Malaia te le sole. Ai ala oi. Ea.
O le whatua, o le whaisea, o le tina o lo whatua, po lo whatua. Te la tuasi uma me to tolu na. Eo. Ia pa ia kua ni repana o makua i o luna. Malo, vaftai. Ia, ai malo lava. Whaftai mo le taurongolongo, whaftai mo le whamanat. Vaftai. Ke la ngona e le ai se matua Sāmoa e leo tā pena mo lana whanau. Moi nei. Io e. Tā pena o tātou matua a wā i tātou o whanau. Ia. Ni ngata ri tu ina tu i le atua. Ia e mai so tā penanga i me tau tino. Mo mua nai pe o nogo tano mai. Moi. Ai se ato tu i aini me whaongai pe a tupu wharvelave. O le mori wila o le leitio. Ia o vai o mea ai tu apa mea ai whapena. Ia tā pena. Mana ia. Ia wa uia le iai matu tawale tu rau e le ola le tu tua. Ia ina le whaputu iai vai ma mea whapena ma mea. Mana ia. Malo. Alo a te mi ukupu whavere whaola o soro makamanga kia i diskavat. Mana ia. Tau la po. Kapinga ngā ko i ngā pahati lefa. Mana ia sole. Tua mana ia. Malo ta pena matsila. Tai fo ia te urua. Ia. Tai. Mena i le ia le uso ia mau wa ngai ngau ia. Nga oso a le wharvelave le lo ulo mai ia e reise se pupole ia. Mai o mea uma e wa whai loa le tuspa ia. Na e wha amu ia le tuspa ia e le whawhine pā turau e le whanau. Mai reise me pupole aina ia e tau napu si ta mai titi pe tau napu si ta mao le ainga. Ai alu lava ia ma le fia o lana loka. Mana ia. Le lua pe ia se ta i whaula e ou mai le si pito pe u fia tau sami. O mai le next door. Wa fu mafu e ko wa inga piko luma. Au le si au ka fara ma ko o le fare a onga. Ia. Ia na fu i o ka miti le ka fo mai le si ko o fare a onga. Mana ia. Malo. Ai ai sa kai fa o ye o mai le ma ko ai nei next door. O ke fia foi la ia inga kai fa wa e a mai ai ia kanga ka foi ia ma ko fa. Ia ma o mai le ia. Ia. Ka solo mai ai au ka for pama. Tai. Malo. Ko ana foi la o fa fanga ngai me o la wa e au nga mo ma ko. Malo vaftai. Ia, vaftai tele lava le lua. Ia monia fo ia fo fanga ne yaso. Ia mo lua ra uso ia nei sa pa inga duenga ka ko filo ai pea. Ia, filo ai pea. Vaftai tele lava la mai. Fase fo. Mana ia. Ava ina. Ale fai ama sui ia fangu pa vai a fionga le lua. O le ta pena. Ta pena le yama le. Yo tu langa na te wan tu fisu ia ia vanga na. Ia ai. Vaftai mana ia le. Le fa so le ta o le wa mai lo atu io tanga ta pena io e tupu mai fa la vela vedi la to al ta ye o fa pe tu e wa o te mi ale fa fita o rima ma tu lango malava na tu io le femo mo wa ai o le fe poli ai ngalo me to fight ai to fo to le va ngale to fa ilo to stem solo fo se sport kala me fo le tata no tu a hinga a foi o la walu tamal ai ngai fa tau ma le tu por fa la vi o le me foi le tona i lopo ferme anga ye o tu ai ngai tona ta o your first plan ma longo la ai ngai me ton fight mana ia mari ia o le wita tu vla umsalo tatu vla umuli o le tapena ma tatu kala mele tu la sifulu se fu malo ina mana ia talo fa vla au after tele la vla sai mai talo vai lo sunga ta manuia oi talo fa matfua alo langa ma lo sai fua e whaskai au mau atu si o lau. O wala watu ono, e sa ole no whalo watu talo al mafu e vi poti mai e lawan. Ai, e isi mea whaure no tau mau atu nei le whaso a lupe maksila. O le i le tūlanga voide o le whapea anga le lulu mafu e le whaielo. Awai. O le tala moni a watu lo sunga mai matasi. Ia. La ule tau wale no i Sāmoa. Ei. Na foi.
na tupu ai le lolo. Malmo le lolo hoi le awa. Lolo vai, Pa ia vai tafi. Ia. Le lolo la lea o le tusa po o le weekend, whai mua vai aso. Malama lo le tahe o le asa. E ua matalana. Pele ua matu. Ma le ta whenga ai nei, ai ingo le nuku na fia, le nga ia no fuanga maua lo le nuku. Le mela e whai lau tala, ua fiwe e whatali le tae au le asa, le ka o le longo le lotu. Ia. Ia ai whai mai le whai au sa whai au le nuku le natai. O, ku le loku ai o e kai mai me oa. Pero el fafie la le o tele ma le meo le ia ma me la o ala mai fa manu yanga ku le lo. Ela na e fa ye to ela la ho le melena o mai etas. O ye fo ye. Lo matsino. Ele si fa so ale na mo mu atuale fa pe mai. Ile e kalesia la fai le loku ai mo no fora. Wai. O ese tala tala lo le la ko san con un ba fa fai ko mai ko la lu. O me ye le ni me ka ko ke sia. Mai le po vai le at the mighty nowadays. Let's be honest. Makuale ya se tanga tai. E koe ia ise me fa pena o le nga papa mai o kam male ngo vale ala le atua na mo ele o le sono pa wai ya apela mana ia le fa so la po na me fa mon mole lupe maxila e fa funga man ya papu kuange ya la van ka vai ai mana ia po kala me le ya o le sunga me voi le wa awal me ya tau na ho tasia la va pe ka kuanga o ke ko ka mo le wala ka ru ma ai leski mo ai manuia la tai tele manuia le yaso alvartu matfua tai la vai tai ia ya mari ia o le utepen mai tatu kala mele tu las fulu Silin Kasiano ya ai o mai afo mo tatu ya Sāmoa mo pisi mai tatu leina ia i tatu bala ya ai fa manu atu ya stay mi fo o se aso fo ne fo ya so ya to telefon tatu lima tatu no ya vai ngale wa ta wa ta pena pena i vai fa pe o le au ngana fa mo mo li ta mo tatu fa so ta pena pena ia ma tatu no tu ai ngan me ton fai pe a ngai mai tu lango malafa na tu ni esiliale pui ai temini ia ilo te tau fai o se mea vole le te muli pe a o mai tu langa ne wai e a te mea o mai ei ia le ta pena ia pa tu maule le yo ai va tai ia o mai atu mal tatu kala me atu tai au ia se tu fatalo fatu si vai ngale o fatalo fa mai ma futa mai ia ma tal no mai dunga tatu Facebook fa tu a Teresa ene sunga David afa masanga fatalo fatu fo Samsoni fai launga ia Rachel Sifa before sunga aviau ia na ama aviau pa before ia Ronnie Tangwai ia faltua telsia au vai ia ole yonga ia famosili si nava manuia la nga luenga nea si nava ia Penny Lota talo vatu Penny malo va time after mai ia Amelia Famoana fa before te fine ia masi Christmas fa va ai talo vatu ia tu pai matuna fatu ali fatu ali tala tahina fatalo fatu nei tai au time after mai fatu alu iwa mapsua alo lava luiva ia sunga Ellen Solomona ia o Paulo Falaniko talo Paulo sunga Malutafa fatalo fatu ia fa pefo ile sunga ia fatu Erika Mooi malo Erika ia o kalangolango alo ka ia sunga Talivui talo Tali ia o Mafo Eric fatu tele lava ia o Moana Mara ia le fatalo fa mai o Ivaitongi ia i Amrik Samoa Mari ia me se foi ia lute ia po lut haman ia malsunga ia leo nga upu tumuli ia fa pe foi ia sunga ia fale tua ia ifale ia singafo to lima oi talo ifale ia silulu Palton fatalo foi ia Chantal
Wagner, ia te riro pe au tama fo ia le masani tami mai dispito ia se mana ia mai tua ia se uma nga ia tu tatu ofisa mo ia ma no ia oni sina le uma futa mai ni taimi ia o tatu proklame ia ai o le la tatu nai fa fianga ia te pena mai proklame o se fu malo no ia fa talo fo ia italiano pula ia ma le to tele ia ma futa mai ia mana i ma tua i tono ainga mo tamalawa ia o lo mafuta mai ia i le ala leo le tasi ono te si ma le tasi famo si fonga la mo beni tone ia o fa fianga ia te pena mai tatu pula me le tu la se fulu tai Se la fai out hey, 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 hey. Lumatango fi na wa ilala. The asulu ye na yo love for nuwa. Le moana ila masina. Oh mata ango bedina tawita. Filanu lanu wa ipe yo susana. Veo sei a eta oto watu manga. Fire till it tell it to you, wing man, nice suma, time my futa. Go tell it, pelo yati, ole, lava, suyo to a oila, umasima. Automotino, ubisia, oya, ole, ma with papa tower. Never mind, I love you, love, much there. Love for your love, much feel it, love.
wanganu o tu mau pe fava mau e malu lava ono Yesu fa mole mole fai ma vai su le ai si tasi falling mata e pele lava oilo fatu fai uangalo ya oile alo fa male lo tuma wala lo sau fo ila oi sau fa ima io au ta fa se fai le alo fi amatai ole no fa long ole le se fai mai o se fu if a man lo le alo mutule la fa yo lo mut fele lava le va le alo fo ile ya e ma fo ile fuli male se if a man lo le alo mutule la fa yo lo mut fele lava le va le alo fo ile ya e ma fo ile fuli male se hey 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 se la fa ye aurele hey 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 se ngofo mai ai lalo malola mai le kipi ai aue ke ka alo o ka mai ki o mo kele mena ku mu fa alo mo lo mo lalo ai afa ya esasi nginga la ka ko fai ku fafu ai mai o pule o uma vai ko fia ia le fue mar ko o laula ngai ko si ai nga mo mai fongo mo malu mo pa ia e fa me melo ia le loko ka ko pala me fa so sa ko la fai mer ko o nga fui fa sale le anga la ko pule nga wa nga e mo mai pule sale aula vai ko pule malai o fa le nga fulu ma fo fonga nga i fo mo fa mai e pule sa fo finga o lo malai e si o mi e fa le lo ku vai singango le ku malo e pule a sa o lo malai fongo o maki ai ku au pa solo mai le ku sale nga o le kala mana mai ka vai ka si fa le ko le malai le ka mau a shaka palau di sifo ma palau le fa e pule palau i lo malai fongo i vai lo a se u a ko ki ngole kama ma au le lei sala fai e o nga mo pa i o le kala le lei me mikai le loko fai ma sei wa sa fa la le lei le mo fai me ma fai la sala fai e au le lei if a man la le alo mutule la fai lo mut fele lava le va le alo fo ile ya e ma fo ile fuli male se if a man la le alo mutule la fai lo mut fele lava le va le alo fo ile ya e ma fo ile fuli male se hey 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 se la fai e au le hey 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 hey
Ia o te whaatalo whātuli nei fu i tai au fōu, ia te uta umalawa o lo mwhai o nā mawhata mai le tautua māsani ala si ufunga lau mua ile nei fu i tai au, mātou te toi whaawhiloa i mwhaatalo whātu. Whiawhia lava e whailoa atu o lea fōi ua ia le tātou mālo ile nei tai au mo le tātou pokalame le soifua mālolo ina, pei o na suma i le sunga ia vesi Maria le ilua toilolo taljanoa tu inisio vaenga tā o le soifua mālolo ina, a mei se lava mo le itu pāo tina mata mai tai. Mantua fo o nei polo kalame o lo o ngā lue whaatasi al tātou le teo o le si ufonga lau mua whaapea ai ma pulenga whaafale mai. Ia lea uai mo tātou o tau sila fia mo tātou iloa i lalo le au unanga le soifua malolo ina New Zealand. Ia o lo ngā lue ai e whaawau le tau longolongo a wale atina enga le leo le soifua malolo ina o tātou tangata Sāmoa ma tangata Pasifika i tutonu o le nei atunu o New Zealand. Ia whiwhia lava lai whaatalo whātu i tātou malo nei tai au. Malo lava le soifua vesi, malo le onsa. Malo lava le soifua malange ma Savelina. Ia whaatalo whātu le pa ia male malo Sāmoa lo mwhaiona whaafonga mai fo i nei tai au mātango fie. Sunga i whawhia ngai ngā maoto whalitua la le lei, a whio ngai pātele, mtamai tai sā. Ia o ofso soani ma whalitua, mai se fo i o sunga epikopo maoto whalitua. Ia o ti a kono, o whailaunga, o ao, whalitua matausi. Ai mai se fo i tapua inga na i o tātou mātua mātutua. Olo o lātou tatalo ma tapua i mai, whi au mga ruenga lo whenga ia. Ia alo mwhanau, ia mai sui whanau ia onga, mano lava le. So i fua malangi ma, whia lava simelo e whaafonga mai ai Wellington, ia po whaafuatu fo i upenga taulangi ia, whaamanuia lea tua ia te oe mōle mafuta mai nei tai au. Malo, ia talitonu lava e malulun nei tai au, a lea lava e whaamalo si mai tātou talitanu ati li vaenga o soifua malolo ina lau sunga vese ia. O lea mata watu e iei nei vaenga tā o soifua malolo ina o loo whaamaluina nei fo i masina pol nei vai aso. Tono vaenga i o lea o il tātal noanga nei tai au. Ia, whawhatai Savelina, o whatau lava le o mai il whasolonga fo ia mātou ili nei masina. Ia male whaalauiloa ina fo i o le mai aso le nei o le whaasusuina o pepe i o lato tina. Ia po le World Breastfeeding Week. E a mata mai le aso mua au kuso e o atu le aso fitu. Ia nei ia e o tai au. Ia tu sao le vai aso nei le ua, mai le vai aso le na te au mai nei. Ia lea ua whaalau i loa i fo i le tā ua o le whaasusuina o tamaiti pepe i o lato tina mai le taimi whana wai. Malo, tā ua te lele am tā upo. E leo le taimo mua le o tātala noa i le vaenga lea, sa tātala noa mua fo isi po kalame. Ia e ono le tā ua nei vai aso lo wha Awe ele wha apitua i le vaenga e toi wha mawha tilim wha tāua i tina awane i mai wha ialea. Nea fo i tiu te tāua i te tonu o a inga. E moni, a tonu o le suasusul tina, o le suasusul lea sili o na tāua, o le mea ai lea sili o na tāua. E ta tau o na whawhanga i le tamaititi pepe. O nisi taimi pei
ele o pe ta ua tala noa ina fo i whaafia i lunga ea ai watu e au mai ona o la fo ua iei nisi tina lea fo ua moa maitanga o nea fo whai lele pe fo ona sila fia o lo o whaia mata o onga i le Hutt Valley i tūlanga lea tau tina maitanga whai lele pepe fo ia e fo lava ia umatu lea masina o mai lea urunga alii umatu lea masina o mai isi urunga alii e fōua ia la tau ia nema tā upolo talanoina e ui ina pei wa leva ia tā tau leo masani ai au na urunga alii fōu ia fato a o le tua ngā whai a inga mwhai tamaiti e fōu ia la tau ma fuanga fo lea te tau e pia ona whamatala pia ma wha ailoa pia ia mano e ni se masani ona pei e wha e talitali e vaenga ia me se lava le e pei o se mea mali pei tai e te tau lava ona whaatau o le tūlanga lea vesi. E moni, no o mawa ai lava i neva yaso ma whaai lawiloa ina foi o le World Breastfeeding Week. Po le vai yaso o le whaasusuina o tamaiti o la tautina. Yo whaalongolongo i nisi o polo kalame lunga leiti o i le awali ina whai mai lata po kalame. Mai Sāmoa foi mai nei foi a pia leta lie ma pia mali e. Ia le ngata whai leno wawa ai pe senga ma whaafifianga e whaalawi lo ai. E mo i mana ia matali e ai a lai misi ele aunga. Lai e awane i tatu tali e. Foi lea whaape e mali ai o le whiaule ave ia i loa ele tangata tina le maitanga ia pole ainga foi o le a le tāua o le a le tāua o le whawhanga o le tamaititi lon tina wa pio tātou e le umian whanau le pepe ai whaasusu whangsusu pe vele whaapea laila alu tina ngā ruenga pe ila whaatau la pasusu e le ai ma se suenga e le ai ma se manatu natu pe ai se ai ta uai ia le whaasusuina o le tamaititi lon tina o a mafuanga e ta tawai pe o le mafuanga lea ta mawhai whaalawi loa i le vai yaso atoa ai mai se foi o lea ua afia ai ia le World Health Organization o le whala potonga o le lalolangi mo le soifua maloloina o lea unai mai a ngai whala potonga ese ia tunu ese ina ia whataua le whawhanga ina o le tamaititi i lona tina e ele mafuanga a malamalama la le tina po le urunga ali i mafuanga ia o le awhaingo fie lo ona whaile la tau whaiunga. E le aila, e sili atula le whaasusu tina. Malango ato ele a inga tina le whaasusu le pepe. Na i lo le wawe awha pe alu whaatau mele apasusu. A ele oi loa po o a mafuanga e tatawai, ma mafuanga e le tatawai. Pe la o tatanoanga na ele taiau nei, o le tilo. O le a le taua, o le whaasusu, o le tamaititi ilona tina. Ia, malo. O wao le fui wawa ai atu fo i Sāmoa le malo si fo ila la tau whalau ilo alwai aso nei o le whaasusu o le pepe ilona tina. Ia o ani fau tuanga o lo o mai whalaptonga la le pena e ta ua ale soifua maloloina lalangi i le tūlanga le o le whaasusu o pepe po tamaiti o la tau tina. O le suasusu o tina. O le sua vai lea e sili o na tala whea ngai. Whaasusuina ai ia le pepe, ma whawhanga le pepe mai a le taimi whana wai. Awawa ai i le tu le taimi lewa la alatalata na whana le tina. Tonu lo whafonga mai ia tina fo iwo o ia le tūranga lea. E iai le e tolu swing o le suasusu o tina. Ai le whanau le pepe po le vai aso tolu valu po le tolu fitu tolu valu vai aso le ala whanau le pepe. E mawhai o na tafe suasusu o tina. O le suasusu mua lava la lea e tafe. Ia pe whanau fo le pepe tafe mai le suasusu lea. O le suasusu lea e ma e pe e toto'o. E pe e lanu sama pe e taula le golden liquid po le golden milk o le suasusu la le na e ta tau lava o na whaasusu e le pepe i le taimi e whatua whanau ai a whape e tafe suasusu le o tina ai le whanau le pepe e ta tau o na tali i se tamai
tama ipu. O fa nga fo ile tui fo ile ale fa tui. Sala ye la vala tui me faina mai la fo mai fato sanga e mi miti ai ia le sua susulea ma teu le pusa isa e fa atale se fa na le pepe ai fa na fo le pepe ai sua susutina e tau lava ona fa fanga le pepe il sua susu mua lea ona o sua susulea e fiso soani o lo iai ia nutrients po o vai la au le lei e tau ona maua le pepe mo lo na fai ai mo lo na tupu e mai ia le tamile la ititi ai o le sua susule e se tau on mena tau ai o le sua susu aulo pe tau fa palangi o le colostrum ina ia mawhai le tamaititi o na maua le sua susulea a walon soi fua malolo ina e linga tailia e fsosuani se tu lo o le puta o le tamaititi tau dia le se tutono manava tina le tamaititi e le i mawhaina ai o le esa palai atu e le tino le tina i le whanua ia mea ai maaruanga i le pute le whawhanga le tamaititi le ala o whanau le ala la amata o na ngai yoi le puta le tamaititi e whamalu mea ai ia latu sua susu mua lava lalea e tatau na maua le tamaititi e fesosuani e whamalo ai ia le laina e ta o le lining o le puta o le tamaititi se tulo mauna ngā au wa le mua o le tāua na sua susu na ia pe lua i le tolu aso ia ona suia tulola ia lea o le sua susu o le tina le tamaititi ua ta o le transitional milk o le susu lea peye e afoi e watau pae mafia o le susu la lea ia pe ai le tolu le fa aso e ia le susu lea e tatau ona maua fo el tamaititi ia le sua susu lea e tatau ona maua le tamaititi sua susu lea fisosoani atili mo lona tupu wae ma lona tino ia a umaloa po ua a mataua lua vai aso ona maua lo leo le sua susu tina e ta o le mature milk lana sua susu lava lana e susu me el tamaititi e o lava ile tausanga lua tausanga o le tusa e tolu ia swing o le sua susu ma e iai mea tāua o te mana au tatatala noa ma whailoa e le ngata ina fsisosoani i le tupo le tino o le tamaititi ai o le simea tāua o le whai ai o le tamaititi o i le tūlanga e ese le tāua ina ia mawhai o na maua le tamaititi ia nei susu sua susu sosoani ai mese ale whai ai le ngata le tupu ale tino e te e atu i whaamai ai mese o le tupu le whai ai o le tamaititi so tūlanga na le la tatatala noa i ai ia malo lava vesi mana ia le whaamtalango ia vaenga tāua vai tāua le muli o le vai atu le whaapea na o New Zealand e na o Sāmoa pe na o atunu ufo il Pasifiko lo o whaatawa ina ia vaenga ai o so se vaenga lava lalangi o le vai atu pe ia tele ia ni whaatasinga po o ni polkalame fo ia whaanga solo i vaenga ese o lalangi mo le nei lava mata apu tāua tu sai o le eta mawhai lava ia le whaalapapatonga o le soifua malolo ina lalangi ina ia malosi au i tina maainga i le whawhanga ina o tamaiti sua susu. E le tatonunga fo ile a soifua malolo ina i alom whana witi. E soifua malolo ina fo ia le lumanai. Tangata le lumanai. Ona le uvava ai le tele whaamai ese e a fia i alom whanau. A whaila o tupulanga mamai se tu loa le upetu e te au. Lea o le atatou tausia e mamai o na o mea ai. O le a se vavaenga i le lumanai o tupulanga whai mai. Luna winga o le a tele fo i tupe e alu i le tautonga fitiina. Ona o le soifua maloloina. O le mafuanga na le oto e vavaai ai ia le whaalaputonga soifua maloloina lalangi. Tilo i le tūlea tau maitanga. Mafuanga na le aleina whaita tapokalai me tina maitanga whai le lempepe fau. Ina ia awa o ai ainga i le tāua o le soifua maloloina o le tina le taimilai maitanga ai. Se ia o le taime whanau ai. Se ia o le taime whaasusu ai le pepe ma whai le whiwhilinga tonu. Ina e vavaai o le sua susu o le tina. O le sua susu o le mea aina e sili o na tāua mo le tausinga le pepe. E tele la ia whaalapotonga e ova atu ma le se laurus fulu atunu.
e lea ua vava ai ia pe a ma le 5 se lau fase fuli atu no uma lalangi e ese uma lava ia lato event pe folau New Zealand ia ele ngata o le blanket le whaapaputonga lea lewa aia whai lato whaapaputonga la leak ele ngata lea ia whale breastfeeding New Zealand whala paputonga ese lava lea wa lato ma whale mai pulenga whale mai ese ole tasimea leo wa whaamalusia mai alu atu tina e alu e whanau e tatau na whaisana awa onga e wha awa i tūlanga leo ta ua ole whaasusuina ole tamaititia te ia tusa leo a mata na whaamalusia mai ona ia fesilingia fo il fale mai ai mai se al fale failele be o avatu ia nei famatalanga itina ina ia lato sila fia ai afana ole pepe ala wala lato sila fia ma faise lato fai unga e o fale ma tole faia o onga ia le fo au mai ia survey e mai mato be fa mata o mato faia nei o onga o ina te lo ai le ta ua o nei o onga mani mata opu Alo. Ai si vaenga ia ele whaapea ina ole whaatasi pe whaalua fo ina tutupu ia whaafitau le tula i mai. E nei tina e sai e fo isi mta upuna tula i mai pe o se tina e whaasusula na tama i senu fuanga whaitele. Ia ai o isi tangata ese awhina ngalo tangata whaalia i tūlanga whaapena. O isi e lango o isi pe ele fie whaapea ole. Ole whaali o tino ino fuanga whaitele. O lai whaasusule pepe al tina. Ia o tasina whaafitau li a tonu pe e mama pe musuaini si tina e whaasusula tau pepe sa o. Ves? Ia e moni. Ona talu o tele whaafitau li o le tasina vaenga la ina le whawhanga ina nis tina la tau pepe ia la tau aua whaonga le whangsusu whape whaingofi mono whangwhaitele. Ai ngalo ai le tuta ua o le mea ai le whawhanga i le tamaititi o le mea ai ta ua le lana una i mai eiloa leo le mea na le vaenga na e tatau totono whale whainga luenga ona iaini no te potu whapitoa moti na e whaasusu la tau pepe le ngata ile ono fuang whaitele be o mall o shopping centers o tono o whaleo e kalesia whea lava ni no fuanga e iaini tina e iei tangata e tatau fo ona iei se potu whapitoa moti na e ta ole nursing room e o e whaasusu e la tau pepe ia mamalo loai awane i pe whalana ta o tūlanga lea pe tali ma pe amo pe fia maali e tangata i whailele ma o atasina awala e maa ile tina whaasusulana pepe i ona tuolole le whangu ai ngalo ai le ainga matangata o lea ua lafoa i le tatou ngaluenga whaifatasi e lango le tina lea o le tamaititi lea o le tono la ainga tatou te mana na o ia o la e nei whanau o ni whanau e soifua maloloina. Lato te maua ia vitamini, proteini o a mea ailelei umalava. Mai le tino, mai le suasusu e tatauna maua le ele tamaititi a tatou mawhauwhaula le tūna e whata ua le soifua maloloina o le pepe lea mai le tuptupuae o le amawhailo o na tatou lango pei ona iai le theme o le tausanga nei o le closing the gap, breastfeeding support for all. Lona winga o le tapunia le va ona o le ia le va lea e vava ai pea ia le ofisa soifua maloloina i le tele o tamaiti mamai i le tele o whalavelave e tutupu whaina le momi o mai pipisi e mafua mai le suenga e mafua mai le taimi o lai pepe tamaiti ona o mea ai la sa whawhanga ai ia pela o le tasila tūlanga lea pe tilo iai o a ia i tū le lei, o a benefiti, o a ia awala tā ua e te tāwai. Ona whaasusu ia le tamaititi i lontina? Ia. Ai a ia vaenga ia o nisi whaafitau le mawhai ona le whaasua i e tina a lātou pepe i lātou. Mwhene tala noa isi vaenga ia. Ia, atonu o le mea mua lava pe o le whiwhilinga, ai ta tele o le vaenga na, o lau whiwhilinga o le tina maitanga, le la whana o lau pepe, o lau whiwhilinga mua lava i le whawhanga ino lau pepe, o lu suasusu. That's your first choice.
ia me o le mafuanga fo ina le na faia o onga nei ina esi la fia po o ai tu le lei mai tu taua o le faasusuina o le pepe ia te oe o lau first choice lava o lo sua susu o le second choice pe a fai o le mafai na faasusu pepe ia te oe o le tatau le o le susu se tulo pe express faonga ia o lima pe faonga le pamu e tatau ai ia le sua susu ia ona faasusu ai le o le pepe lona tolu a fa pe o le mafai ona faasusu pepe ia oe le ai se sua susu e tatau e iai me ta o le breast milk bank o Elele motina ia donate ia lato sua susu. Ia ona avela ia le ai tu i le fale mai. O ina lai mawhai ona e request pe te mun mana oi i lau midwife pe mawhai ona maua mai se sua susu. Ia wata tofa mai e le tulang whalinga fa mai le tatau na wha susu e le stina le pepe le stina. Ia le tatu mawhau le tatu te inu sua susu le povi. Sa ole. Ia, le a fai atu e mawhai ona wha asusu e lestina le pepe a lestina pe a fai ave yelo whatanganga ai le eise mea o iai e le a fai ina wa ole tino tangata le ai maua mai ele sua asusu. Ia ma le tūlanga lona muli ia ole wawa ailola lea i awala lea pei ole apasusu pauta so choices na ai e iai mafua anga ia la iuna le mawhai wha asusu e tinala na pepe o nisi taimi, ia pe le ua whanau le pepe sa ta oto le tina, ua le lava, ua maalosi le vai la au le tino. Ia pe o tūranga na le mwhaen whaasusu le tina la na pepe le taimi mua. O lea ua whanau pe ua le lava, pe o si tūranga whapena. Ia nisi whai taimi pe le se tina sa maua le cancer se tu lou. O lea na, a lea le ima, ia le ua maitanga whanau le pepe, ia atono pe, ia ini vaenga po ni tisio lona susu se itu lou na ave esia, atono whengatai, ona maua le susu ili tina, ia olo iai pe ona whtala no atu, ia ila ia na options e mwhaena vava a iai. O nisi fo i taimi, iai fo i nisi tina se itu lou foi, e iai ni mea na tutupu i o lato wolanga. Ua mawhai ona toi wha manatu mai tūlanga fo lea le talawhea ngai, ma lei, lea lau whanau le pepe, ia peo toi wha manatu mai e tūlanga ia le talawhea ngai, pe sa sawaina, tūlanga fo ina i vāta mai tai mali, lea lau whanau le pepe, peo toi manatu ai tūlanga na, e le mana olo lai whasusu pepe ia, which is ole whiwhilinga lava le tangata, ai ole o onga lava ia o ina, e iai le tā ua, ole whasusuina, o le pepe i lona tina. Malo, le la wai o vaenga ia tatal no lo lai i benefits po whaamanianga e a lai ona tā ua le whaasusu la o le pepe i lona tina. I taimi ia amata o lona olanga. E malo, pei ana tā ua o le taimi mua e whanau lo le pepe tā ua ana maua le suasusu mua na e tā o le golden milk, po le golden liquid, ia po le colostrum, na e mawhia sama. O le oitu le lei la, e tela o nei tu le lei. O le taitonunga fwema su enga, a tangata whapitoa i pepe matamaiti la iti, ua i loa ai, a whaasusu le pepe i lona tina, e la ititi lea vanoa, e mauai i mai fo i le aia awhia ai ia ma totonga ai mai se o le sela. Wa oso ia, o le tele o tamaiti Pasifika sa mau le sela, o tele o toi loa le taimi nei ai a mai pea ia susu e ngā fo mai. E tele ia alo ma whanau Pasifika, e mau le sela. Ai o lato susu e ngā, e la ititi le vanoa, e mau ai tamaiti le sela, pe a whai e whaasusi o lato tina. O le situlanga, e la ititi fo i le avanoa, e te asia si so o ai i le whale mai po le fo mai o le ainga, pe a whai o lea whaasusu le pepe ia te oe, pe a whaatusa lea i le pepe, lea whaasusu i le whangususu. Ona pea no tala noa atu, le taimi le whana o le tamaititi, o lona puta, e la ititi ale puta o le pepe. Sta mai puta e ele atana no tantu upito i lalo. Te lo pe o watu i le pe o le mapule la po o le se tulo o le puta o le tamaititi le taimi le fatoa whana wai. Lona winga i le mana o mia le so ona whawhanga ina. Ia so mua lava lua toru wha.
Ia, o nisi taimi, ele o tala whea ngai, ia le mea ai le wa luatu pe a whapea le o le pauta, susu pauta me whapena, i le tino pan mana wal tamaititi. Ai o le sua susu o le tina, lea wa uman saunia le atua e ale le tino o tina, e matua tala whea ngai le ia le sua vaia le na, ma le mana wal tamaititi. Ele ngata fo ilea, o le sua susu tina, matua pāle ni le leia, o vitamini, o polotini, o minerali, o a mea uma ia tatu te manana o ia, le se itu lo le tatu te aia tatu tau mawhai mea ai. Mea ai tau mawhai tatu ina ia maua mai ia vaenga ese masua le lei a wāle tatu soifua maloloina. O le sua susu tina e maua umai lava ia mai la au lava na mai e mana o mia le pepe. Lona winga, o nisi taimi tatu te wawa ai i apa susu fo ie whaato sina mai whamai e maua ai le vitamini, minerali mea umalava. Ai o le sua susu tina, e te leita mawhai e whaopopo i ini mea, la wai ai lava le sua susu tina, ia mea umalava na vai la au na. Ia o le siva enga, o le tupu ai, o le tamaititi, o le sua susu tina, pe ona ta ua olo i ai vai la au lava mo le tino o le tamaititi, e fisosoani fo ilia mo lona tupu ai. Ai le ngata fo ilia, o i tu le lei fo i moltina, a wha asusu le pepe i lona tina. E mawhai, wa le taimilea wha afonga mai fo i tina, le taimi wha asusu e lau pepe fto a whanau wal tina, e te langona fo i le pe, lai whati ngā, fo ina le te, o le taimi wha asusu e le pepe, te whanau fo i le pe, o lai ti ngā, o le upo le contract, po le contraction, taimilea whati ngā, le pepe la whanau. E te langona i la tūlanga na whatinga, a o fo ilan whaasusu lau pepe, e te whaalongo atu, e te langona i na whatinga na, o le whasosoani la, o le whaasusu ina le pepe, tu sa le whatinga le na, o le ua mata o na toi foi ia le, e tau tātou po le to ala, po le tono tonga le sata otoa ia le pepe, tu sa o le ea o ngala le whaasusu o le pepe, e mawhai ona toi fo ia o tonga whanau se tu lou, e le tūlanga po le sais, sai ai mua, ai le whanau le pepe, o le tāua na, e le mawhai lau na mawal tina le whaasusu na pepe le whangu, ai mawhai ona mawal tina lea, e whaasusu na pepe ia te ia, ona pe tu sa ma le whai le ono, mai aso, ia o mawhai ona toe fo ima toe mimingi ia to tonu se itu lou, le mea lenta o toe ia le tonga lenta o toe le pepe, e lo na sai se tauna iai, e mo ilava la e le toe tutusa ma le taimi na iai mo le tino tina, ai o le tāua lea, e so soani ai i le tina malo na tino, ia e mai se fo i le tuputupu e fo i le pepe ia. E se a fofanga le atua a vesi. Ole, it's amazing. O tatou tino, na whai le atua, ma fua e mei le atua. Ole si mea tā ua Savelina, pe marulua Wellingtoni, le te maalili. Ai ole sua susu le pepe, sua susu tina, ai matua i talawhia ngai perfect temperature. E le whape a malulu Wellington, e malulu e le sua susu. E whawhanga tua le sua susu i le pepe la e whetau i le ia le mawhanawhana le iai. Ia ma le pepe le e le suia le temperature. Le pela le sua susu le vai mai le whangu e tau whaavivela pe fua leipo le ale vivela i te ua mō le pepe. A tūlanga nai te ofo ai. Ai le se fo i mea, tu sai e fua le sua susu, e fua le tino le tina, le sua susu, ma le matua le wa iei le pepe. Pe ona whai atu, taimi mua o le colostrum, le susu lea sama mawhiawhia. Ia pe tolu wha i aso, ia ua o atu le transition milk, le wa sui mai le e to ai pae. Si ia olola ia lea ua atu le vai aso, ia o le mature milk. E alo ia, a o whulai na mailta mai titi. E sapalai mai le sua susu le tina, ia mea e tatau o na antibodies, po o mea fo i e mawhai ai e le tino le tamaititi, o na te e si ama ma wha mai. O le mea na te ofo ai. O le sua susu tina o saunia le atua. Matua tele ia whamanianga la iai. A wale soifua malolo ino le tamaititi. Mana ia malo, besi se faisina malolonga pu'ua ia ona toe
whaawawa leo le tala noanga I le nei tae au. Whaamaloa tu lava le on sa. Isau ia tau Lengata ula ole afo I o Ua mali e lau whaalo alo Ole a o fo I Ua mali e te umalo Ia trai fo I mai e whaawau tātan nanga nei tai au. Esen mana il pokalame le tātan noai malam tā upola I tan noai ia vesil nei tai au. Tā ua tele o nei whaapea ia le ainga e si o mea na o le tina lawa e tauna I loa nam tā upo e tina le whailele e tauna sila fia mai loa nam tā u. Ai tā ua o pea ona e sauno foi. E ma eu fofanga le atua I vaenga ia le whanau mai o le tina. Wa yei lava le vaenga ua umana whaawasenga le lei ma whaatulanga le mo le tausinga o le pepe. Ina ia fofanga I le pepe I lona lava tina I le swasu solona tina. Whaawau la vaenga tawa ia vesi le yei maisi whaamanianga ia o le whaasu sol pepe I lona tina e te tauna whailo le tai au nei. Wai le te tauna o tina whailele e te tau foi I le tamama le ainga atua o na sila fia vaenga tawa nei. E moni a Savelina ia ai tu sana le whaatuputope tu lava vaenga ia wa vaenga ta we tauna sila fia le rungali pe ai se ai te tauna whaasusu le pepe I le tina ai le I o atu I le tulanga le langolango ina mara suswani ia. O isi susuenga ua I loa ai o tamaiti uma lava e whaasusu I ratu tina e mawalunga le meta o le IQ le ata mai
e mafua mai pe ona talanoa atu o le soasuso tina e te lelo na fesoasoani i le atina ina ma le tuputupu le fai ai o le tamaititi ona te mile le faasusu ai o le tasi vaenga tāua o le bonding po le attachments o le fesoataʻiga a le tinā ma le tamaititi le fafanga le talanoa i ma ata e langona le tamaititi le mafanafana na te trustinga lona tina so se taimi e fia ai o lai e maua le susu le ngata foi lea o le soasuso tina e ei meta o le o allergies tu sa o whaamai foi pe o le mangeso le tino o whaamai e tutupu mai mafua mai mea ai ai a fafanga le tamaititi i soasuso tina e le maua ia le pepe i nā tu e ngā mai whapena ona o lea pe on tāua o le soasuso tina o lo iai umalava ia nutrients ma antibodies e pui mai ai le tamaititi i le whaamai e le ngata lea e te le o le sivaenga lea e fesili mai tina fa mai se ta i tolu i tu lama fafanga le pepe pe ta i lua pe ta i wha na talanoa o le talanoanga e whaamalosi ai watu foi. E te vaai loa wa amatana ai le pepe o na lima, mangalingali o na lima, whea e solo le ulu, ia matu mai whafolo na laulo whaiva masalo salo o na lau ngutu. O le whaai longa na i loa ai, lo fia ai le pepe. Ai whaatali se i lua i tu lafto a whawhanga, e o atu o matua whiwa man mawhau whai le pepe i le ita. I le ita, penta tala noa fwoi li siasa. E te muli, e te vaai whailonga mai le pepe o na whawhanga ai lea. O le simea, ia, free. It's free e te le whaatawina. Ai le ngata fo i lea, o le whaasusuina o le pepe ilontina, e iai le afianga o nifo. E te lo lea ia pepe na whawhanga o lato tina si tulo. E le leo lato nifo, ia mai e a whaasusu fo le pepe, e te vaai mea ia o le aulamo le pepe. E matuanga i oi. E malosi ele au la mo le pepe. Ai a whaasusu la whang susu e te vai la, e se tamai, ese. So le si vaenga na, e exercise ai, pe wha malosi ai, ia le ngai ioi o le au la mo le pepe. Ia ele ngata fo ilea, se tulo, o le, it's a comfort thing for the baby. O se tulang fo ilea e tangi lo le pepe tu atu ele soa susu, e vaveana ngā. Ele ngata fo ilea le mawhana o le tino le tina. E iai fo ile tūlanga o le telo tina e whaasusu la tau pepe, e la i titi lava noa, e maua i le breast cancer. Le siva ainga ta wana, o le telo tina e whaasusu la tau pepe, e la i titi lava noa, e maua i le breast cancer. Ai le ngata fo ilea, e la i titi lava noa, e maua i le pepe, e cancer. Mai o wai fo cancer mo tamaiti. Ia, e la i titi fo lava noa, e maua i le tamaiti le cancer. Ona pe ma fau le soasusu le wai lava ia vaila au te atu i whaamai. Tūlanga na ia, ai mese foi lea, ia, a whaasusu foi le pepe ilon tina, e lai titi lava noe maua le taipiti. Ia, wai le teleni suka iai, a wawo ova ai, i nei a pasusu ese o isi taimi a taunga tala a pasusu whapele o tātou ai o le a pasusu sili leo na lelei ia ai pe ai wa etu walanu aulo mai le a pasusu whapele ai o le a pasusu sili leo na lelei ia ai o le tūlanga lava i a pasusu se tulo o tā ua o tile o whasea whapele a meao o enau whasusu lau le ai o le winga ia o a o atuai ina ia tātou sila fia mua ia lau fifilinga ina ia esila fia o ia tāua ma awala le lei benefiti e mawhai ona maua e le pepe malona tina pe a whaasusu i le soasusu. Ia ai a whai o lau whiwhilinga e whaasusu i le apasusu. Ia e le se me o iai o lau lava whiwhilinga lea ai o lewa whaai loa atu ina ia sila fia ai maisi whaine tina le maitanga ina ia esila fia. Ia mawhai e sau whiwhilinga. Ia, moni. E man toi e fo iwa i tau ia na toi mala awai ia business i ei me mau me o sa su pauta ia toi whaafo i ona i eini nei whaafi tau lea fi ei pepe. Ia o tūlanga whapena wa tātou te leilo ai, sa oi e le o whaape whaalea ngai ni company mwhalap tonga o lo ngau sia ia vaenga. Ai e moni sa iei taimina toi mala awai ia sa su pauta nei mo pepe toi whaafo i. Ona iei whaafi tauri. A lea lava e saunga le mu, lava le swasu sol tina mo lana tama. Ma te le nei mau whaamnianga pe ona e tā ua.
a long life, lifelong, long life, whatever. Tusa o ele ngata ina afia, ele pepe, ele soifua malolo ina te mile lai titi malon tupu ai. Ai o atu ina avia matangata matua. Iai ia le mafutanga mawhana le al tina malana tama, ia ele mawhai o na ave sea. Ai le ngata whailea, o le avea mamatua, ele o se tūlanga whaingo fia, whaingata, avea mamatua. Ia, o le fasili pe ona e tā, ue whawhea na lango, ele pa anga, po le tamal a inga, po le boyfriend, po le panga, ia le tina, le taimi lea e whaasusu le pepe, e iai rau tiu te tana whai. E mawhai ana, taimi le ftoa whana o le pepe, ele mena te o le skin to skin, o le pa o le tina ma le pepe, ia ma le tama foi, o inale a mata mai ia le whaasusuina o le pepe, o lo tiu te o le tama, encourage, pe whaamalo si au ia le tina, ina ia whawhanga ia le pepe ia te ia, o le tūlanga foi lea, o le mata upu whai whaatasi tama ma le tina, ina te ua whiwhili al tina ai whapeu te le mana whaasusulanga ki o whainga luenga ai whaingkanga mokwa. But a lewa tala noa whapeawa ai la no whaanglonga poka la me e iai ia pe ono masina wa o le turanga le wawa ai. A whape ma whai tina o na whawhangala na pepe le ono masina mua mua o matua se lau pasene. Ai a whape ma whai ona o atulunga le tasi tausanga i wa lua se lau pasene. Ona o le tūlanga foi lea, e lea ia se sime ai silia tonu talwhea ngai mo le pepe le ono masina mua mua o le sua susu atina. Ona mawhailo la i ona introduce atu ia mea ai malo po le solid. I le ono masina, ona nisi foi tamai tangata wa whawhanga la tō whanau i mea ai malo i le tonu masina ai le talwhea ngai. Pena o whai atu, o le manawa o le tamai titi lai mua mua, lona puta, mona ngā au, e le mawhai e le aton o tūranga na e laina mawaisa mai ti wha mai ona o lea ua pawena whawhanga i mea ai le talwhea ngai ar sua susu ai o tina mo le ono masina mua mua matua talwhea ngai lava. Mane, e isi ta mai ti e ta te wa ai ave so o i alwhal ma ta te le lopo o ala mafuanga pe o le mea mafua mai fo i seisi mafuanga mai i le vaenga lea. Ia ai ta mai ti e whapena. Ia, pe ona tau, e ata mai te e ola mai se tulo i lava lato, i atulang fo ele medical condition ele alofia. Ai ai se e ola mai na soifo maloloina, ia ai e vava ai po le alma fo ango mawole sela, mawole toto mawalunga, mawole suka, mea whapena, e vava ai fo ila to e siaki po o talawhea ngai le apasusu le whawha ngai o tino mangeso ma le eczema, ta sina mai e sile tuputeli tono tatou tamaiti Pasifika. Ai o le tūlanga lawa i le tama, ia whaamalo si au tina, le taimi whaasusu le pepe, ia o le whaasusu ina fo le pepe nisi taimi, e le lawa le tina, wa le drain atu ai fo ima le energy o le tina, ia alu oe se itulou e furu ipu, whaita ngā mea, whai whi au le whale, whai le kuka, ina ia tau ma whai le tina, wa le si taimi wa whaasusu le pepe ma le whai lele, ia ato e safu mai wela sa mea ai, la mo le whai le tau ngā mea, vai mea le tau whawhunga tau meanga le la, le ala koe po, ia ai, e liai le a inga, ia vili se si whape sa wa whamole mole se e fsusuani, se e whai a ia sa mea ai mo se o lua langa le mai, ai mai se fo itina le whanau whale mai, le whai la tau ta o tonga, e whai ngata ngā ioi. Sāmoa e to tele la inga fsusuani au nei e te amaiana o e amale pepe e mana o mia le lango po o nisi fo e tono le kalesia a fo i se tina o le whanau le telo o le whailele ia ai a whape fo le te awanoa i te tono le kalesia po le ainga asi ai e se me te mana o te whaia mo oe tūlanga whape nā o le tūlanga ia o upu whaamalo si au o upu whaamalo si au e iei le me ta o le hormona ta o le oxytocin o le sua na o le tino po ave whi au na e release me o tato whai aise i tulo o la le taimi fo ile te fia ai e release mai e le whai ai e le to ai ngā ave whi au na e ta o tulo tino oi to e whaatele ni stua susu le fia tina e upset lo le tina o isi taimi ia mo le ese sua susu e sau o no e langona le tino tina malona whai ai
o lea ua upset pe fefe pe whaatei foi. Ia ona le susuaila ia leo. Ai a whapeo le fia le tina whaamalo si au le tama, ma ia tula wa le whalitanga mea, ma ia tula wa le teo le whale. O ia le matua fia le tina, ia e matua sua le lei fo ia sua tina, ma le lei le tau singa le pepe lea, wa le vai atu, le lango mai le tama i mea umalama, ia mawhai upu whape maloa han, maloa mo le tau singa o sia tā pepe, maloa whawhetai mo le tau singa o sia uatali, po sia ua whawhine, o oe o stina le lei, o upu wha malo si au whapena, ai lea o le sauvo, lea laiva ai atu o le tinga, ina si whai le i moe po atu, e whamai, ko apa ie, ke lengi whawhinge soli, ia upu angai ta whalongo, ia, a ore whai ana tala e matua, ia manatua, o le tamaititi lea, o le suli, o lou a inga, ia ola e tamaititi lea, e ola e se olanga, soifua malolo ina le lei, e le ngata le tino, a o le anganga, man mawhau. Malo, mana ia tele nā whautuanga mo tātou ainga, ia mai se fo ia le paanga po le tamai le paanga whaalei o le whailele ia, ma le pepe fau. Mantoa ia fo i vaenga i sa whai ngā malo e mwai atu, whaupopo i mo me o aso malolo, o le aso mai po aso malolo le tama, ma le tina, e no fo i vai ala tau pepe fau. Ia o te lero wa tolanga ia lento e sui fo i whainga malo nei. Ia, ai wha ngā leisi a wanoa nai. No fo i whale so soani ia tina ma le pepe a. Ves. Ia, o mwhawhetai fo i le tua wa toititi, umalata whanau ele tongi e ta ita te no fo whale. A veo ta livi fo i e ta te, a veo ta annual leave ta te whanau. Toi aru toi whainga ruenga nanga le se tupe maua. Ia, o lewa maua mai nā wanoa. Luas furu ono vai aso a. E pei mai ai, ia, ai no fo vai. Ai, o le mai aso fo i nai furu ono. E me whai ona vai lua. E me whai whapea pe no fo le tama. E apalai po ai apalai. A whape e no fo le tina le tamile ftua whanau ai pe ono ia vai aso mua mua. Ia ona anu le whainga ruenga, ai no fo le tama e vai le pepe. Ia ona vai lua la, ia na maua fo le tama, ia le whaamanuianga na, e fuafua lava lai le rungali. O ai lava le tangata, e le na le rungali, a whai fo se pepe le o whaatea. O ai ala tangata lea ua vai le pepe. O ia na e maua lea vanua lea, whaamanianga lea. Ia, tu sa lef so swani me lava le malo, ina ia mawhai ona ave esele mea leo le stress. I mātua. Wai le la whanau le pepe. Ia wau isi taimi wa whanau le pepe. Ia ai wa popo le whape le lava le tupe. Tau sia le ainga me whape na. Ia lo ia lava sina fsoswani. Ia ngata fo le work for family. Ia e mwhaion apalai ai ina ia le work for family a mai le in revenue. Ia o vaenga o malawa nai te titilo iai ma fuafua iai. Peo na tala nofo ile sia sol melea o le birth plan. Ia titilo fo iai po o ani fsoswani e mawal ainga. Ile taimi lea le i. Lea le whanau le pepe, ia ai, ia ole aunga lava, ia maua le tina ma le pepe, ia le lango, au wale soifua maloloina. Ia pei o le theme le iai, closing the gap, breastfeeding support for all. Ia o ani va fu ina wa e se ai manui ai ia tamaiti isia tunu. Ai le manui ka mai kio isia kunu. Monile. Ia ai tasina va enga lo va ai e mafua mai le taimi o pepe tamaiti. O na le o sa o se tulo poe le o maua le tamaititi le mea ai tala whea ngai mo lana tuputupu ai. O le isi vaenga tā ua vesi e tele i o nanga ne manui ai nei tina ia ma pepe ai le fo failo o numero telefone me foi so ta ai e pe so ta ia tu fo i lau songa pe fa pe mo mia tini ni fa matalanga e fa mal lama ti le vaenga ne o le malo ioe a fa pe foi le o lai yesitina o lo o fa susula na pepe pe mana foi fa susula na pepe pe fa now em fa na so ta mai ya va ai le net o le net Heart Valley le mato loco nga ya ile net male o penga ila le tole o penga ia ma fai ona so ta mai o le numero me fai ona vili mai ai ia o le fa malulu atu fo itinan fa mai vi fa longo mai spoka la milita o to numero o le o fa toru iva o fitu o fa toru iva o fitu po le o lua
tasi valu tolu, lua lima tasi lima, o lua tasi valu tolu, lua lima tasi lima. E mawhaina tala noa lo fō mai whatou sanga, mo le sosoani, mawhaina tala noa le fō mai le blanket nurse, po le well child nurse, na wa ia lo walo. Mawhaina wa ai lunga i le upenga fisota inga, ta whailangi, i le mama aroha o le prokalame po le website na, o le app, New Zealand, tele e whamatalanga o lo iai. O le mana ia e whaingofia, ia i maa whamatalanga i antala no atu. Ia po o le local support, ia breastfeeding local support i tonu Heart Valley lava ia ma Wellington atua. E mawhaina e alu i le aso na tatala ina e tela toma lau pepe sa whaimwhasusu lau pepe. Ia o mai ia na i tangatana iai ia mai lau i puti mataltala noa mai e fo istina lai whasusu la tau pepe. E o na whanau fwoi ma whasusu la tau pepe me malolo ai. La leech leak. Ia o le New Zealand breastfeeding app. Ia ai tango e kuko le breastfeeding support i lunga le online. Tele yo fala potonga la ia. Ia e fatato proklame i le Pacific Health Service la fo ia la to proklame so soani motina o mato ia mato tautua a wale manuia o tato community atua e meseo ainga. Malo lava whaftai mo nei whamtalanga i tele vesi malo fo tautua ia o numeranai pe o na whailo atu e mwhena fsota ai ia pe amo umia tili nisi whamatalanga i tāua tele nei vaenga mai se lava mo le ola malolo ina o pepe ia mai se fo i mo le soifua lau leo nei whai lele ia awale whaasunga nei tamaiti a lato. Ia whaftai Savelina nana toi promoter tu fo ia mato anu fale whaatupola Pasifika ia mo tina maitanga whai lele mpepe fo o le aso atai au amatai le mato tautua o le upenga ia o lo whatauta ia whalitua ia Mili Tapusoa ma le whalitua ia Anuska alo ia mo ainga mo unga li e ia la to fa na la lo lima tausanga ia fa so tai mai o nei o unanga fa ia fu le se tongi ia mal PPIC pokalami mo matua Pasifika ia o lo o saunia fo ia mai tai Sāmoa Margarita ia ai mai se fo ultima tai ia Sonia ia pe o la to ia male faltua ia Paulima ma vaenga mai ala ia telea ia mata pokalami ia e ui en tau le titimpe tau le e vai at pele ni tupe mai fa ngayo ia ni mel malo ia le tau tu atato malo ia tato mai fatu is taimi ia malo o to le sa o puata mai fai mal fatu mai ngala ai malo fa tai lava vesi mo pokalami nei tau malo alon sai manuia fo ianga luenga lo fianga iai e mai se lava mo le tau tuaino na yo tatu tangata Sāmoa ma tangata Pasifika fa tawaino nei mata upo ia wal soifua maloloina lelei o tatu tangata. Ia whaftai fo Savelina whaftai lava Sāmoa whafonga mai whamanuia te le lava le tua ia ona sua whaisua men e to whasoifua ia manuia lava ia ngalwe ngotol nei aso ia mole au whafonga tatu pakalame na soifua maloloina mole nei fo iwai aso to e mau fo whaupoponga le vai aso fo ai manuia ngalwe ngofianga iai ia soifua ia mole nei taimi o le tai au. Ile sipula vea olo oi
tau whelei, o le mongo ua lele, maua wha a pepepe, le wasa tele le tapa e ua pa e pa e, ua lele atu I sa sa e, maona fulu o to muli e o umi umu pa auli, o le rupe la lelei, o le mo e tau whelei, o le mongo ua lele, maua wha a pepepe, le wasa tele le tapa e ua pa e pa e, ua lele atu I sa sa e, maona fulu o to Fai mai o lalo lavo le talie. Fai mai o lalo lavo le talie. Italane o le fale mai e. Na puno no ai o ali
te mani e mawalunga New Zealandi o te whesili atu o inala umani o si patula e titi e le la poto poto apa amatala ina o piti espinati lololo ua felele ia e le fua manusina o lo o pilo atu ai masia o sekirita la utuli pe uli uli wa ole mawaina to fadia oe ua le tanu ua ta fa moe moe
te mate ia ina le amatanga le ne wo ilona fua ina Panti tau pele pele Ua mate lau tupua Talo pai o numera ana laki o le vanu male sepulu male lua Ua pele le iae Le pua manusina Olo o pilo atuai Masia usekerita Lau tulipe uli uli Maole mawaina Toa padia oe ua le tau nua tapa a moe moe Le tupu o Solomona Sa tama fai le miliona Ana Luciona Paua Le uli uli e Sarona Na ia nati atuai Ia amena tipo E pa amame atu e a amile se fulu fitu O ai kupito Ua fele le iae Le pua manusina Olo o pilo atuai Masia o sekerita Lau tulipe uli uli Waole mawaina Topa dia oe ua le tau lua tapa a moe moe Sāmoa, no ingoa le o manu Sāmoa, o lo inga matona baua mai a mani e toa. Wai una wala un tautua, i tupu o le atunu muana mua, mea wai noa ai, wata fia kale a nilifua. O Sāmoa e a whai mai le e au no whaapai le amanu Sāmoa a o ulanwa mai ana mua o le taunahi tai e tūlua ia e sauvali wha a e te pea e unia tu ia u ele aua e te le o ma na malama i umba o le teile Sāmoa
toa masa tupua o feso ta ina lava i tala tu pausunga fa o au na mua mua i le tupua ma vai mua anu tutia tu mua lo ua tali i aso so oi le no foa mai ua tutu sa umate nei le vai ua solo atoa i tau talinga ua i ira mai o sa umate a whai mai le mo le au a whaapai me amanu Sāmoa a o ulawa mai ana mua o le tamahi tai ei tulua ia e savalifa ai te pea e uia tu ia u ene awa e te leo ma lama i unga o le teine o Sāmoa e a whai mai le mo e au no whaapai me amanu Sāmoa a o ulawa mai ana mua o le tamahi tai ei tulua ia e savalifa ai te pea e uia tu ia u ene awa e te leo ma lama i unga o le teine Na o tau sa ili o ele wo ile po malulu Ta le mamo e pe malolo Le fia va ai atu La o pele e wa o wilo lo wa lo fa fa avalea E tu mau pea ele suia Le mosa o ele matineia Alo famoni E pai o le oti
tu maulo sa sala. E mawai mana vanga, ai o ke ai kangana. Laulosa. E tu maulo sa sala. E mawai mana vanga, matala mai o la ulosa. Io le ulus fulfitu minuti te aile tu lais fultasil nei vahengon tai au. Malo lawa ya te utolum whaen whaafonga mai. E me se fwoi lo tau whaongai nol tātou tau tual si ufonga lau mua ile nei fwoi vahengon tai au. O le asono le nei o le nei masino au kuso lua awhia lua wha. A whai te le maua tātou talfo mai le tu lai walu ma le iwal tāna le la. Tala mai Sāmoa ma tala i New Zealand nei mātuno i whafo. Whai on toi whaafonga i le tu lai sfulma lua. I le awa uli nei, e toi awina atuai a tātou talafou, ia mani whapoponga fwoi o loo iai mol nei vaenga o le aso. Ma nei a lava le sulo lai pori rua nei, au le lei mai fafo, mātango fia le aso e moni a malulu, ia ai o loo alofa mai le atual ma nei o le tau, pe ona iai pori rua, talitono fwoi whapena aisi vaenga o Wellingtone, i le nei taimi o le nei fwoi aso lua, ewi i le mafui e le ana lulu il poan po whaatesi malvalu ia peitai. Talitono lo mawapea le soifua manuia, ma le soifua lau le ia te uto. Umala whaatala whaatia i la tolo mafta mai au kilani, ia maisi lava vaenga o le kelope, i lunga o tātou penga te whailangi le Facebook ma le YouTube, ma lo lava ia te uto, lo mwhaion whaafonga mai, i whaawau tātou tautua, a tali tu lais fulmalua, ia ona toi awina atu leo tala fom whainau tau whaafonga iai. Taimi nei whaawau pia pesenga pe ona iai le tautua le si ufonga lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Be a e lalo
Sau se i tuku maia o lo lima o le alofa e le mapai o na paanga loina e te le loa ina ea o lo alofa wa whaavalea ia oe la o pele la o mana mea Pa'alomo i le tana ua e alu Masalo ua e musu ia te au E le whaia o so uloto I lo whina ngalo Ai tu ia whaapea e sawaso Sau se i tuku maia o lo lima O le alofa e le mawhai o na whaanga loina E te le loa ina ea o lo alofa wa whaavalea Ia oe la upele la umana mea Pa'alomo i le tala ua e alu Masalo ua e nusu ia te au E le whaia o so uloto I lo pina ngalo Ai tu ia whaapea e sawaso Sau se i tuku maia o lo lima O le alofa e le mawhai o na whaanga loina E te le loa ina ea o lo alofa wa whaavalea Ia oe la upele la umana mea Ia oe
Taliwane ile faale anganga itu tonu osio wala la fanga aso fitu katoliko pati pati malela osa malu malu tapua ina matatu fuilo uanganga o tele tua oela upele maile amatanga Amandu melefa lefa o sale apanga apea fo ile itu wala o pa iana o matatu eleva e alefa la o otoma le amatanga Salona ua eiloa o te si o e io ulima fa pele pele ina Afiro mai le uso ali ima la ima ota Mamandu mai le fa o sale apanga fa apea fo ile itu wala o pa iana eleva e alefa la o otoma le amatanga Afiro mai le uso ali ima la ima ota Mamandu mai le fa o sale apanga fa apea fo ile itu wala o pa iana o matatu eleva e alefa la o otoma le amatanga Tusia se penia mai le langi se kerupini wali dai amori mori mai o lautana vai e uina I titi oi ai fai me ama fai sia unu no mai le mamau I loi fofonga le moana o moonga le tama I ta I ua langi fa apese mai ne I masta se I ami o le tama no la toto a fa ala tua tanga loa o toi fale o manu Sāmoa Tenei le malama Uanga lana foi tama O le tama whana Mai le whane puna E le tau I sawina O le vaina whala O la mari e toa Se ua malo tau Sanga mai poli Walango mamai tia sa O loa I tufunga Na fausia I na
tawhianga o le whaasinoala e ai o se aso whaatanu uwaloanga sia unu ai no mai le mawau i koi fofonga le moana o monga le tama i tai ualangi whaapese mai ne masa se a mi o le tama o la toto a wha ala tua tanga loa o toi whale o manu Samoa maule to o mai aua le fitia i matangi mawha o le olanga tosi le mawaenga le nai te la mai a wha mua mua le ale tala le lei le maota na e leo ina wa whai ma pine o no toa o tupua le sulu whai ngana toa o manu o le leiga e uina e iti iti e whai mea sili sili ma lauta na mai e malua i whale alili sia unu ai no mai le mamau i loi fofonga le moana o monga le tama i tai ualangi whaapese mai ne masa se a mi o le tama o la toto a wha ala tua tanga loa o toi whale o manu Samoa Ia, mana ia vi inga na o nisi o la alfanga lo mwhau tau whaafonga mai e nei taimi. Whatalo whātu i a whale lupe ave a vai nei mafuta mai a opo savai. No winga lai manino le atu tau tua tato le tio nā vaenga o savai. E se fol mana i o le anu o a opo i la aso i a sa ta fia fo i ta whao i nu ui o a opo. Taimi nao le leanga i o awala i le alwatu le tūle i so a tua iloa ngā opo māsau. Ia e esel mana i o nāla alfanga i asole i le tawhawhau e moni a ia awa te lele suinga i neiva i tau soifuanga i nāfo ia la alfanga il mo tele i sa la whai o a opo māsau ia whaatalo whātula i a whale lupe nai mafuta mai a opo ma lo lava soifua ia mai la tau umalava ulo mwhena mafuta mai lunga tau tuar si ufunga lau mua so se vaenga o New Zealand ia i lunga o tātou penga ta whailangi. Wawa ia tu inisi o talai i totonu fo i o vaenga i o whaatawa inga o maketi o siea ia o maketi o whaatawa inga i mo me o stocks po siea o lea lai o lo o pe stasina o tala tele o lo i aile nei vai tau lea ala whai mai fo i le nei tae au ia tangatai so sa vaenga lalangi wa whaina ia maketi tele tupe o lo o a whaina po o siea tangatai o lea e university tonu pe o company ma vaenga whapena. Ma ke sila i o whaatau inga i vaenga i o lalangi o le ua te lea le pa uma ua whaina i fo ia nisi o vaenga o company. A me se fo i le wawa i atu i company ia a fia i fo ia whalaptonga ia po o pisinisi tau te konolosi. Ia ona o le peol popole o tangata i le tulanga o le vai o le tamau ainga o le United States i te iwa yeise a whaina e pa upe tu e o atu i whaafita auli ua vai le tamau ainga pe ua whaale tolu fo le tamau ainga i pe o nisi vaenga na e tele nisi whaatau ato lātou sia mai se lātou e tele lātou tupe ia ma whaale tonu ato ai lava le vaenga ia o ma keti o whaatau inga o sia ia po stocks fo i tonu le so se vaenga i o lalangi ia
Man so fo i tele a mafuaanga ia po o vaenga o loo mafua ia whaafitauli wa ma ia tu fo i ele tasi se whaafitauli ala intu la ima ia a tūlanga. Pe fo launa ia le tele polenga i sa sae tu tonu o ona ina ne i o sofa i Irania Israelu ia wa ia fo la ia feso ia inga pe fesifia ia ngai o inga ia whaamili teli i tonu le vaenga lalangi ia pe o isi vaenga po o tūlanga i o loo popole i lantou ia tele lantou tupe ia mo tangata lawa ele intupe ia ele o se tūlanga i ono popole ai o pe o kampani tele lantou tupe o atu le valu se lau biliona tala tupe Amerika po tala Amerika o lantou sia ia whatawa inga ia lea ua whaina pe wangawa tuai ia pe o tūlanga ia o loo tasi o vaenga o tala o loo o la walunga mai le taimi le nei ilwa ia tūlanga tau bisinisi ile la langi nei taimi o le nei foi vai tau pe ona mama ia tu ia ese mai ta longa lo vese ta longa o ale olimpeka nei taimi o tau sanga pe on malo ai pale falani ia le foi la va atu is tanga tau wanga se mai le baile lena fa sa wo taimi o talanga o ta longa le tele ni fa ia ta longa ia fe ausi ia ma alonga va ai foi la stasi le pe o lo nga se pe o tasi o polenga sai ai e ono tola i mai i le foi ile le mamao le baile fa ia ta longa ia ai se ta tu le mata ipea o saina le tele pito tele lava ia pine le taimi nei o ta longa o lo fa nga solo ta longa le olimpeka le taimi nei ia ai Charles fulua ia na toe a wina tule o tatu tala fou tala mai Sāmoa ia matala fo i New Zealand nei manisi vaenga o le lalangi pe ono to whaafonga iai whaatala whatu ia tau langi po vile na mafuta mai i Ausitalia ma lo lava soifua e te utou tala tono lo o mau pere soifua lau lea te utou uma i le nā vaenga o le kelope i o lo o whaawau pele tautua ma sani al si ufonga lau mua pe ona yelo no ofisai i man Kevin porirua nei i le nei fo i tu o lalangi pe ona iai i lana tautua ma sani whaawau tātou talafou tātou tautua pespesenga se ia tali to la sfulma lua i ona whaawau tu lea o tātou talafou ma lo lava ia tau sanga whangaio ia tatono nai maua pea le soifua lau lea te oi i le nei taimi o le aso whaafiafianga mai i a sinabara mapuasa i le nei taimi o le tai au. Masu esa uhani e ai maseisi na o manu o le langi tale lava e lofo to atasi tunga mau ua si o mi ai funga o la au o le po ua lingo a toa lo fau i lo wingoa amu ia lela e susulu pea a o i tanei ua tau valea lau mana mea ta i lopo o fea ea si o mi ai funga la au o le po ua lingo a to ai lo uma fau i lo mingoa
mana mea, tai lopo fia ea. Sāmoa, my New Zealand. Naya Fatuna ese lava, te leoina, yanga mutangata. Apaila ue pia bala balapa, silia idea, tu mayolea mama. Ua talitoni lo pama honi, ua mea oe ma womoni, o te ioe, o te amene foi leoti. Apai ua e pia pia, pata smaila ia, tama lepe tu lima, e mai Samoa, mai New Zealand. Sāmoa, my New Zealand.
Talo falava i le nei vaenga o telefou o le talo mua. Na lulu ina le o ngā tono New Zealand i se mafui e whātesi ma le valu no na manosi i le pō ana pō. Whailo mai e lo fisa e whengai masu e suenga tau mafui e le Chionet e puu ai malosi le lia i le nei mafui e pe tusa o le toe luas furu minute i le se furu ma le lua ana pō. Mai sa o ngā tonu lea e tusa ma le se furu 5 kilomita i saute sifo le lau mua i Wellington i le loloto e se furu ma le tolu kilomita. E si lia le se furu ma le fitu afe le au wha inga o li poti na maua le Chionet mai tangata na o lātou whaalongo ina le lulu o le nei mafui e. E le ita o mai be sa iai ni mea na whaaleanga ina ai. O le asonga fuana na fi sa whai se sauninga tau o loa i le Parlemene i Wellington na whaafeilo i alo iai i le Parlemia o le malo Vanuatu o le lii e soa whai a Charlotte Salwai. E le ngata i na whai se feilo inga wha Maori i le Porphyry mo ia a e sa whaatino i nai fo i se tū lai wha alo ale fita ma wha pāpai na i wā whana e tū sai o tū langa alo ia mo tai o malo mo i whafo e asi mai i New Zealand. Na sau no fo i le Parlemia New Zealand ia Christopher Luxon mai e wha mawhaina le tūlanga ma whana o le wā whialoanoa i o tunu e lua mai e ta ua wha apitoa ai le sao ta ua o te ngata whai ngā ruenga mai Vanuatu o loo ngā rulue i ngā ruenga wha vai taimi i le tonu o New Zealand. O le aia i pēr i le tonu o New Zealand se i auria le stofi le li Parlemia o le malo Vanuatu mai o wha moi foi e asia siatu o ia i au kilani a o le ito e te liu i lona tunu. O loo tālusanga ina e leo le whaamasnonga ina ia se ia lei sene whaatawina i le awa malosi i whalolo umo le New World i le motu i saute ona o le whaawau pēo na lātou solia o le tulafono e awana lei whaasara launga whalawa i tele mo le whaatawina atu o le awa malosi online. Na amatai le songa fuana nafi o na ilo ina le nei mata upu e le whaamasnonga whaaitu malo i le ai o kalai estete mai whaamoe e aruai ma le so. Todus furu 5 la whai whalolo le New World, le company, a le foodstuffs i le motu i saute o lo o tālsanga le ita i leo o Ian Pollen ina ia se ia mo se taimi le tu mau o lātou rei sene e whaatau ina i le pia ma le awa malosi taluai o ni whaasara launga whaatau sina ua whaina ai le tulafono e pū le ai le whaatau ina atu o le awa malosi. Tari tonu le ita i leo o lea e whea ngai o ia ma le puipuinga o a whaina e mafua mai le pia ma le awa malosi ua solia so e whalolo umanei o le New World le tulafono i a lātou whaasara launga e whaatau sina ai tangata e whaatau le pia ma le awa malosi. E sini atu i le lua hawhe 5 lau le a whaio awe taamale mo ngā luenga soaswani po ambulances o le a awai i se te ma tau fia ai a lātou ngā ruenga i le masina le nei. Ua whaamatalai mai i le whaalapau tonga le nei a awe taamale o ambulances o le whaia le nei te o le laasanga whai ulea mo i lātou. O le tau fia ai o ngā ruenga ma le whaia o le te i le aso luas fulu o kuso o le au fia ai i sui awai uma o le uni o le First Union ai whapefoi le Societe le New Zealand Ambulance Association. Whailo mai e uni nei ua whaatino le te ona ua le mawhai e le whalapau tonga o le St. John ona si tia o lātou tongi ato ai malele ai o se whaamao ninga mai le malo i se sitanga o se leni e whaangai o i le nei au onanga i le tonu o New Zealand. E whaitau se lau ngā ruenga ua whaamuta ma le to tele o isi tangata ua whaamalo lo mai a lātou ngā ruenga e le pulenga o le tū malo o New Plymouth i se vaenga o le toe whaatu langa ina le lei o ngā ruenga a le nei pulenga. E taru mai le masina o kuso le tausanga te ruai e tu sai lua se lau male iwa le au whainga o ngā ruenga tū mau ua whaamuta. Ai ons fruono le au whainga o tangata whainga ruenga ia ua whaamalo lo ma ua alu ai se vai ngā tupe e tu sa male lua miliona tala i le tonu o le lua tu sanga ua tuana ia tu nei. I le tūlanga o te tele ua whaiti tia la whainga o la whainga ruenga le pulenga o New Plymouth
mai le fitu se lau lima se furu sa iai i le ono se lau fitu i le teiminei, pe tusa le o le iwa te si ma le fitu pasene ua whaaiti ai. Whairo mai le pule whaatonu o Gareth Green, e o mai le teiminei ua whaaiti le tusa o le fitu miliona tā la mai tupe mō ngāruenga whai le pulenga, mai o lo whaamoe e tele nisi se leni o la ma whai o na whaasauina a whanga solo pea o na lauri liu, ma toe whaatūlanga le lei a la tau ngāruenga whai. E sidia i le lua se lau la whainga o tangata na poto i luma whale o le maunta o le Parlemene i Wellington e ana nafi, whaali aila la tau langolangoina lea o le te tea tangata Māori o le tu ainga o le nāpoi, e whaasanga i le soloia o le vaenga i fitu AA o le tula whono, e waaia ma tausia ai ta moiti Māori o le mālo le oranga Tamariki Act. O le iwi le nei o le nāpoi, o le whaarapotonga pito te lea tangata Māori le tono New Zealand, mai o lātu i nātu alo ia le lātou ma nātu tustusia i le komiti filfilia le Parlemene, whaari ai le lātou te ena o le suinga lea ua mana o ai le māloso whatasi e whaia i le tūla whono o le oranga Tamariki. Whailo mai e se sui o le nei iwi o hine rangi himiona, e whapea o lo o te nā pui i le whainga mālo o lo iai nei a New Zealand, o na ua iai lo lātou teltanunga o lo o whaasanga tau atu le whainga mālo i tangata Māori uma o le atunuu. Na ia wha mawhaina mai, o le mafuanga au tūlama o le te ena e Māori o le nei swinga o le tūla whono, ona o le vaenga tonu le fitu AA o lo o wha malusia ai le tūla whono malematanga aluenga ina ia tausi ma wa aia le leita maiti Māori e tusa o lea nganga o le whengainga o Waitangi. Tō tele sui o le iwi le neia Māori sa malanga mai i le laumua mai le tu malo Northland mo le te ena o le pili le nei o se tasi o vaenga o le marienga i le vale o le partia le National ma le partia le Act ia o lo o te tonu o le whainga malo so o whatasi. E lua afe ma le tolu la whainga o mai fau o le COVID sa wha mawina i New Zealand i le vai aso lea na wha iwina i le valuanga o le pole sa na te nei ai se furuma le lima la wha i tangata na mari liwai ona o le wha mai e afe i lua se lau malatasi o mai fau nei pe ona wha i lo mai o tangata fo ina mawai mua i le wha mai se lau lua se furuono i la tau sa tau fia ai mo tonga fitinga wha i lo mai fo i wha mau maunga mtanga luenga le soi fua malolo ina sa au pito mau lunga la wha i o mai fau i le tu malo Canterbury so so o tuai le tu malo o waite mata. Ua whaelo mai ele whaala bautonga o suenga o le sua mai ma le sio manga New Zealand le newa e whapea. O le masina na se ima mai o tu nei o Iulai sa vevela ai tu langa o le tau i te tonu o New Zealand. O le lipoti le nei na ta awai le newa o Iulai o le tausanga nei o lona marua i lea o Iulai ua whaamawina le matua vevela ai o le ea ma le sio manga. O le fua whaada tau e iwa degrees e pei ona mai tawina e tusa lea ma le o te si ma le iwa pasene ua mau lunga ai ia pe vevela ai na i lo le tūlanga sa maasani ai e talua na amata o na whaia ia wha mau maunga. O le fua o le swatimu sa wha mawina ai na pa u i lalo na i lo le tūlanga e maasani ai i le tele o vaenga o New Zealand ai sa mau lunga atu na i lo le tūlanga e maasani ai i isi vaenga o le motu i saute. Whailo mai e le isainisi o Grega Makara e whapea o au kilani sa au pito i mawhanawhana i ai te tele umai ono New Zealand. Ko Christchurch sa au pito malulu ma matutu ona o le taule ai o se timu na pa uai a o le ai o Hamilton sa au pito i susu ona o le mamafa ai o timunga ai o tauranga na au pito i la ma Dunedin sa taule tele ni aso na la ai i le masina o Iulai. I tālonga, na pine auro i le New Zealand o Finn Butcher i le tuunga lomba o le kayak cross i tālonga le Olimpeka i Falani ano pō. O le neitau le lea luas furiwa te usanga mai Central Otago o le teibi mumua lea ua taua ai o ia i se Olimpeka ai o le ua pine auro ia mawhai i na ai le sa siampini ai le laulangi le neituunga o le tangata ingoa ia Joe Clark mai Peretania. E isi tālonga na malo le au titi e wila ta mai tai o New Zealand le pina siliva i tu unga wila Sāmoa po le sprint
lea na malo ai ia le au mai pe le tānia i le pine auro ma la tau whaatuina se matati a fōua le lalolangi i la lea tu unga. Tamaita i New Zealand na pine siliva o Shane Fulton, Elsie Andrews ma Rebecca Patch. Ai i le talonga o le oso e whaau ngā ai le na au po le pole vault, ua maua le avanoa o le au taalo umai to tolu o tamaita i o New Zealand, e tau wahai le final o le pole vault i le Stofi, o la tau nei o Eliza McCartney, Olivia McTaggart ma Imogen Iris. I New Zealand ei, ua whamaunia mai le pulenga o le peleki o le a kapetenina e le alo Sāmoa ia Ari Savea le au le kopia New Zealand i ta alonga whaitawina umai lua i le vā ma le Pumas a Argentina. E le ta alo i ta alonga umanei le li kapeteni o Scott Barrett o na e whapea o lo whaamanua lia. Whailo mai fo e whapea ua whaapopo atu i le olo peleki le First Five o le Blues o Harry Plummer e suitulanga ia Stephen Perofeta le fo i olo a fia i ni manuanga. O le ta'alonga whaitawina mua i le vāo New Zealand ma Argentina whaia le le astonai a sau nei se furu okuso i le lau mua i Wellingtone. I la kapiliki ua whailo mai nei le whaamoe moe o le halfback a le New Zealand Warriors o Sean Johnson e whaamawai mai le la kapiliki i le whaai unga o le tausanga. O se furu wha tausanga sa so o ta alo le nei i le tamisanga liki a le NRL e a mai o se tasi o tangata i longa i le nei wha angatama o le la kapiliki. Whaai unga le nāra nei vaenga o telefou. O se mei al whaafonga i leisi whaopoponga le neo telefou i meolo te tupu i Sāmoa, o se mei elo whaafonga. O se tasi o tāpenanga le malo, mō le taringa malo le fontang tele te tai o malo le tau pulenga le masino o ki topa, le ua tau nuu mai i le atu nuu ma ua te tāla alo i ina, afi e le tise whae tusolo na umi ma le fast foto, e wha leo lea mo le whaasoaso ino le le tise na ia lava, i aua ne tula i mai se wha le tonu i le teime usui ai le fontanga ia o ki topa. O le whaafi mō li sa tāpena ina lava e le pūlengo le malu si angatau el tise le EPC. Mai o le fuafuanga le fionga le minista ia olo a fuafiti va ai ma le pūlenga, e whaonga ina le tolu afi e le tise lea i upolo, ai o le tasi o le a awinatu i sala fai. Ina ia mauti noa, le atu o toa o le whaatino ina o le pito la au o le tātou pūlenga. Awa o le teimitonu lea. O le a matua si tia i le whaonga ina o le tise. E renga tei lea, ai o tā penanga ma whaasauni pēa o le pūlenga. E tali le vave si tia o mana onga lo tātou o tunuu i le whaonga ina o le tise. E o foi pisinisi tu maoti. Whaalapotonga ma mtanga luenga le tātou malo. Ua whaapena fo i ona maita wina le si i fo i lunga o le whaonga ina o le elitise. Mai lea masina i lea masina. Ma ua alanga te tau ai. Ona si tia le au o nanga. Na whaeloa manino le saunuanga le fionga ono, e na o le lua me ka wati sa wha leo, mo le atu nuu pe atu wha atasia malusi ango elitise mai afi fianga, ma malusi anga tau elitise pui na mai ave o le la, ma pea e lua lo whaonga ina le teimile nei pui nai le malusi ango elitise mai savili. Mai o se polenga lea sa iai il whaanapo betonga, e le o lava le tūlanga wha leo, ai mei se pe ausu i al fono le asi tia le tūlanga o le elitise whaonga. Whai loe le fionga le minista, o afi e wha ia waftaunu mai le atu no, wa si tia e le isi valu wha au popo me ka wati, e wha leo mo le atu no. Ma le teimi nei e tolu se furu me ka wati e lo whaonga ina e le atu no, ai tolu se furu ma le lua me ka wati tu wha atase, o lo mawhai o na pue ina e malusi anga o afi, wha pia foi malusi anga wha fawina, o lo o au ina mai ai le tise.
O le toe wala au le whaamasinonga le mata o pol tama e ta itu si solo la wiloia sia whikeao e tādi eile tu i nātu o se tāno sanga e te tālai o ia i tu e lana loia. Pei tai na whailo atu le tama e ta iloia ia fui moona Josephine sa polu le whaamasinonga. E leo manao le tama e ta ia papadi i sia whikeao e te tala o ia i tua. I le wala au ngole mata o pole vai ason te nei. Na te e na il te mai ta ia papali i mōlianga i lima na whaasanga ia te ia. E au fiei le whasio tangata wha moe moina, o le umia leo se au penga matautia. Whao o manua tu ngā, ma le whasio tangata pa i walea. Ai o le toe wala au ngole mata au pule vai aso le nei. Na whailo ai il te mai ta ilo i olo tu lai mo papali i. E o no toe suia le tali te e papali i nisio mōlianga na ia te ena. Ai nate i o ina pea nisi mōlianga. Pe o na se le fio le mata opule nei na tula i mai le masino i uni le tausanga nei. Na mali wese tina e fitu se fulubanu tausanga le matua e le maoto papadi i vai vase. Lea o loo mōli ai nei o ia mōlianga i lima. Au whaanga solo i ta alonga le olimpeka i pale i wharani i le nei vai aso. Wa le manuia le tau mwhainga niso alo le atu no o sa tau sinio ai niso ta alonga, e au fiei ma le alo fuso e to tasi sa whaiba sui o Sāmoa ia ato whao ngali, a o le wa sao atu le tasi o alo le atu no ia Alexander Milley Rose, e a ilanto wa sao atu i lungo le vaenga sa ili ai pine tau loa, e le ta alonga o le tongi na leo lipu maa fola, e le mamao na ia au si ai ono se fulmale lua tesi ma le balu se fulmale balu mita, ma o te talo mo le tāpo inga lea te nuu i so se vaengo le lololangi. E lana tālonga i le tai au lea so tofi le vai aso nei, e le lua se furma le 5 minute te ele i tulai ono teimi ni usila, au minute fo ie te ele i tulai fitu i le teimi Sāmoa. O le toa iwa lea o lua maulia nei le whaamasinonga, mai lea fio anga o fale ula, o i lātou ia na maulia ne matai o le nuu, i lo lato se sunu ina leo le fale o se ainga i fale ula, i le masino iuni o le tausanga nei. O le toe wala au ngole mata au pule vai aso nei. Whato ai lo ai i le whaamasinonga, wale ai le isi to tasio i lato i e to iwa. O lo ua ia tuno i whawhai ngā ruenga whaavai teimi. Mai o lo whaatino foiso e su enga le matanga ruenga o leo leo. Pe wha pe whea o na tūla i mai lea tūlanga, ai o loo mō lia lea li i le whaamasinonga, ma e le te tau na malanga ese ma lea tunu, se itali o na mō lianga. Na whaai loa e le loi o loo tu lai mō le tua leo leo. Na whato a whaai loa atu le leo leo o loo whaau rulu Iesu e su engol mata au pune i a te hia le tai au lava. Ai o lato o sauni e a ngai i le whane whaamasino. Whaai loa le loi o loo tu lai mō le tua leo leo. Wa ngā lulue nei le ofiso le loia sidi male mtanga luenga o tupe, ato ai male vaenga o ngā luenga whaavai teimi, e ne ito e whaafo i mai lea li e tali i o na mōli anga. Ai o le isi to o valuo i lantou, watu i nātu iei la avanoe sa ili aine lātou lo i e tu lai mo i lantou ai to tongi le malo. E ne ia to e vala a wane la lātou mata au pule aso se fulmalivo le masina le nei, wa mautu wa lātou lo ia. O tala fōwia mai Sāmoa manuia tele ne yaso si o tātou tino o whasoi fōia. Masanga, o si umulo unu malo ituma.
Vivi inga ia le afio anga o si umu. Le tu malo si umu ia mai a si lia o tai. Toi fa malo atu le tato au whafonga nei vaenga o le awa uli. Le wa luas fulfami nu te ele sifulu lua. I le tautua si ufonga o le lau mua ia i le nei aso. Ma nei ele sulu ma nei o le mata o le la. Ia i nei i porurua i whawhato le tato ofisa whaasala lau. Ia no mai atu foi ia le au nanga. Ia le uso ia Savelina pe ona mafuta mai ai. Ia i le tai awana leila. Ia le ngatai lea. Ia o le sunga ia tasi tutolova ia malatuangane ia Murray. Ia le sa tautuaina fo ile pa ia male malo la tunu o mai lava le tai awana leila. Ia ai wha malo atu le foi wasui mai le nofoa. Ia awalava ia le whaawawina o le tautua le siufonga lau mua po le Sāmoa Capital Radio i Wellington. Wha maloia i latou o loo mafuta mai lungo le tasi ono tesi mal tasi wha mo na i tātou ta mamati nā mātutua. Ia leo loo wha aina mai le tātou ala leo e mafuta mai ai le ngatai lea. Ia e wha malom wha awhiloa e atufoi i le latou umalama o mafuta mai lungo le Facebook ma le YouTube ma le Sāmoa Capital Radio app. Ia mātou te ofalofa, mātou e whatalofa atu le nei, awa uli matango fie, ia tātou i Wellington, ia oa mai otou nei aso, talo sia wa vela se sua vai e po vela foise tamafutanga, ia awa se whaasininga malosi mo nei tātou mātutua, ia ai me se foi latou lo fea ngai mga luenga leo malolo mai lunch, ia polisi moko sfululua, ia malolo so i fo manuia, toi whawhiloa i atu, ia awina atu tātou whawhifianga so i whiwhiloi, ia ao alo fo italingo le sua, le nei awa uli vivi inga o le awhio anga wa asau, mai le susunga ia malo fau, pai late e teru. Le ngata ula ole a fo i o, ua mali e la ufa alo alo, ole a o fo i, ua mali e te umalo.
Sama bele valero, sama mai mele ke wado, savali e pola volo wutu, sue mai se vai ma ma ulu, dele masani tamona e tu, na ole sule tonga ulu, e sue mai ni ulu mai se ulu. So sala ma sei lai mele ke di ai o e le ala tele. No pasa la ele a la televisión con agua tan malepe. Mamma podía solo pa de la neoleta mamá me leke. Mamma no vaya tu o de matele que you la vale tu sabeme. Tia ilo ai nga e sola na poi sa tabuara. Se va a la talata y le fai toto a ole a sala savali vali solo y le ala e o se tiene male taula a te le lo ai na lava e mamma lo tu malo alla paga so sala ma se le mele che di ai o e le ala tele no po solo le alla televisión ma podía solo pa pete la neoleta mamá me leke ma no vaya tu o te matele te la vale tu sameme so solo ma te la me leke y ahí o le a la tele no po solo le a la televisión pongo botar malepe ma podía solo pa pete la neoleta mamá me leke ma no vaya tu te matele te la vale tu sameme. Ladies and gentlemen, Hotel Tusitala is proud to present the Golden Alis.
O le whaawiwhianga sui whiwhiloi na mai le au whai pese a le Golden Ali's. Ia, se tasi au whai pese lawi loa I Sāmoa. Ia, e o me lawa le taimi nei le mānai o lato whātunga. Ia, nisi foi o tamali, nisi foi o tu malo. Ia, le lawa o mānai, a lawa o whaamawina pea. Ia, lato si ufofonga mātango fie. Ia, pese mai pe pese mai ata mamatu ia e toi whamalo atu tato o whafonga nea wauli leo toi sfuruiva minute tali tula e tasi whamai al tato tautua I lunga o le tato frequency tasi ono te simal tasi whamo te lo taimi nei to a tele lato o leo lo ile fale ia leo lo whaanga solo lava le matamatanga ma le mai moanga ia I talonga whaanga solo le Olimpeka Ai manai na utu atu e mari lungo le tato apio fo linga le Sāmoa Capital Radio. O le afiafi tai au le afo le fitu, taimi New Zealand, ia e tausini oa ia le tamaitai o Samalulu Clifton. Tuso tamaitai le malona tuangane o tu waa Clifton, ia le olo o I ta'alonga leo le canoe sprint ia po le alonga wa afo I alo taito atasi le kayak o le 5 mita la na e tau vai le tamatai o Samalulu Clifton tae au le afo fitu I le fiafi ai o le valu fase fulu I le fiafi ia e tau vai lona tuanga ne atu wa Clifton ia le olo fo o lo fai masui o Sāmoa ia fo ta'alonga ia I ta'alonga ia lo fai ai pale farani o lo whanga solo pia mana ia le matamata I lungo le sky ia po ala ata ne mawhai ona mai moai ia ta'alonga mo le Olimpeka ai malo le tawata ai malo foi on sa ai tiu te mawhaiva le utoe
tali wat fo ia I lātou whaingaluenga o toi atu fo I toi whaawaugaluenga. Ia o lātou fo I leo mānawa mai nana le la tai au le o sauni toi o le afefia nani whaingaluenga. Ma lo lava le on sai ma lo le whaingaluenga ma lo le ngā lulue. Ia o tau o malawa whengai mga luenga I le nei vaenga o le aso. Tato atu ia Jerome Gray. Ia o le whetalainga ia Jerome Gray ia malana pese o le Leni. A whapea le tangi lo whala Leni le auli nei ai. Ia o nā tato o nā ai ave lama le ave sina fuala au. Ia ai na ilat whaali futalo. Ai wo uma upola solua lo whātua por kalame. Senga te teofo Si paka o umata wa umalo upoto I tau mawhai nei ona po Ta te mei a whea tawai I tau upoto Eleni A whalai whalei sili manong Eleni Whakale Sila manong Mai tali oe Isa mai ngai pai ai Whawhai ai ai Whaatau ono si mai malofa O le manatu e o mātou polonga Matasi I matasi tai tau I le langi Wale I loa e le au a milua o I ai Eleni A whalai whalei sili manong Eleni Whakale sili manong Pai tali oe is vai nai pai ai Whawhai ai ai Hovi masi ma whawhea ma pua Ele ngatai le tau ngatai piu saka Tau ma whai nao leo ma mawha We are tata whea tato isi a tingi hapa Eleni A whalai whalei sili manong Eleni Whakale sili manong Pai tali oe is pai nai pai ai Whawhai ai ai
Ia o le whaafifianga na mai le tamaitai o langi matautia ia malpesena awe le tufa. Whamaloa toi le nevaenga le wauli. Leo toi te les tatou taimi ia ona tatou whamawai atu le nei tatou wō lungo le tatou frequency. Ai whamaloa atu nei tatou wō e mafuta mai lungo le Facebook ma le YouTube whamaloa atu sunga ia aveau na ama aveau ma lole. So fue at oil tuangane ia tausi o manui o ai male ainga whamaloa atu papali isina leo au afala unutoa wa alele mati. Whamaloa atu tau sanga whanga io ai wawela sau falai e leni. Whamaloa atu tau langi povi. Ia mafuta mai i Ausitalia. Ia whale lupe ave avai le mafuta mai a opo i savai. Malo le soifua mawhitai lawan mafuta mai. O len whatala no atu e le tuangane ia Murray ia le sunga ia Nathan Lopa i le aso ananafi. Whatatau fo i le tato i le festival le whaia i le arena i nei poirua ia amata atu le aso atai au. Tuzo le aso fitu ma le aso iwa au kuso. Tuzo le aso atai au ma le aso whareile. Mana ia fo i ave e nei tato mātua e mai mua i fo i tamo whai ngā whānau. Sifuru lua tā lani ma sifuru sene e le tau o le ticket e ulu whale i le matamata ai. O le whato whato nuina lava lea o le festival whapea i Wellingtoni. Lua fese lauta maiti mai kolisi e lua sifuru lima o le a whawhia le aso whareile ia a o la tau ia mai le primary school ma le intermediate ia e whawhia la tau tae au. Ia nei mana ia nei e whai a tatou po rua le mana ia mo tatou tickets and friend whatau whai tutoa ia pe te alu fo ilungo le te kiwanui.nz le website po le upenga te whailangi na ia mwhai ona ia le whaatau wai ia pe pauru whale pe wha pe fia mai mua ai ia te loa le tele nei tatou alum whanau wa fia vai aso a o latou siva ia o siva whaleanga nuu o cultural groups ia e ese lava ia atunuu o le Pasifika ia ma atunuu fo i o Maori fai lato tū maanga fai le kapahaka ia i whaafifiangana le aso atae au mo alum whanau laiti ia au le aso whareile ia mo alum whanau Pasifika o ne ngalosi nā whaamoe moe matango fie ia nga ia i vai fo i masui atuai fo i se vai vele asi ai ma e vai lom tua mal tua ina a fa peoro ngase po lo ma wal fulu ia mana ia le no for late fale ia wana i tope pesi atu fulu a wala vane i ula se sit fulu le tulo la vale ngana a wana i ula se sit fulu taimi nei luas fulu fitu tau sanga o le la tamaya le maliwa ia e le tamale lua fitu tau sanga o no fulu ele i umini aso na mawa le fulu ai maliu tinga haina. Ia wane manatu maa matato le fulu. Ia ina nei te ia wo. Tupu aini si wha lave ia. Ma whatianga foi. Ia mana ia maolo le fulu. Inu le whala au manofo le fale pewa aile fo mai. Ia o nei wha manatu le nei vaenga o la wauli. Ia e tato atu sina whaafifianga. Toe taliu mai. Tau anunga lo leo le tato. Tautua ilungo le tasi o no tesi ma le tasi whamo. Sa ala iyo tayo
Ia mole atu le anga whaftai tatou pa anga umala wal si ufonga lau mua mafuta mai lungo tatou ala leo wha mangalo fo il tautua nei aso pe au ia se upua le longo ma le lau whafonga anga le tautua ia ale si ufonga lau mua nei aso mai la vele tai au ia ai tatou toe whitapa i le tai au i le itu lai fitu mafuta toi fo i male tuanga nei a Mari Whaivalu ia toi wha au tautua si ufonga lau mua tatou lungo upenga ta whailangi mafuta mai pea a wale suia ia lau Facebook ma lau YouTube tatou mafuta pea toi taina tatou talafo i le itu lai tasi ia wha au toi lava si ia pa ia le itu lai lua Toi whamalolo atu lawa i tatou pesel na ia se mai a telefonu toi awina atu lea whaftai. Talo falava ile nei vaenga o telefou o le talo mua. Na lulu ina le o ngā tono New Zealand i se mafui e whāte si ma le valu lona mano si i le pō ana pō. Whailo mai e le ofisa e whengai masu e suenga tau mafui e le Chionet e puu ai malosi le lia i le nei mafui e pe tusa o le toe luas furu minute i le se fulu ma le lua ana pō. Mai sa o ngā tonu lea e tusa ma le se fulu 5 kilomita i saude sifo le lau mua i Wellington
i le loloto e se fulu ma le tolu kilomita. E si lia le se fulu ma le fitu afe le au fa inga o li poti na maua le chionet mai tangata na o lato whaalongoina le lulu o le nei mafui e. E le ita o mai be sa iai ni mea na whaaleanga i nai. O le aso ngofuana na fi sa whai se sauninga tau o loa i le palemene i Wellington na whaafeilo i alo iai i le palemia o le malo Vanuatu o le li e soa whai a Charlotte Salwai. E le ngata i na whai se feilo inga wha Maori i le pofiri mo ia a e sa whaatino i nai fo i se tu lai wha alo a le fita ma whaapapai na i wafana e tu sai o tu langa alo ia mo tai o malo mai whafo e asi mai i New Zealand. Na sau no fo i le palemia New Zealand ia Christopher Luxon mai e whaamawhaina le tulanga mawhana o le whawhialoaloa i o tunu e lua mai e ta ua whaapitoa ai le sao ta ua o te ngata whai ngā ruenga mai Vanuatu o loo ngā rulue i ngā ruenga whaamaitaimi i le tonu o New Zealand. O le aia i pēr i le tonu o New Zealand se i aulia le stofi le li palemia o le malo Vanuatu mai o whaamoe foi e asia siatu o ia i aukilani a o le ito e te liu i lona tunu. O loo tālusanga ina e leo le whaamasnonga ina ia se ia lei sene whaatawina i le awa malosi whalolo umo le New World i le motu i saute. Ona o le whaawau pēr o na lātou solia o le tula whono e awala lei whaasara launga whalawa i tele mo le whaatawina atu o le awa malosi online. Na amata i le songa fuana nafi o na ilo ina le nei mata upu e le whaamasnonga whaaitu malo i le ai o kalai estete mai whaamoe e aruai ma le so. Todus lima la whai whalolo le New World, le company a le foodstuffs i le motu i saute o lo tālsanga le li ita i leo o Ian Pollen ina ia se ia mo se taimi le tu mau o lātou le sene e whaatau ina i le pia ma le awa malosi taluai o ni whaasara launga whaatau sina ua whaina i le tula whono e pū le ai le whaatau ina atu o le awa malosi. Tari tonu le li ita i leo o lea e whea ngai o ia ma le puipuinga o a whaina e mafua mai le pia ma le awa malosi ua solia so e whaelo umanei o le New World le tula whono i a lātou whaasara launga e whaatau sina hai tangata e whaatau le pia ma le awa malosi. E sini atu i le lua hawhe lima sen lau le a whaio awe taamale o taamale mo ngā luenga fisoswani po ambulances o le a awai i se te ma tau fia ai a lātou ngā ruenga i le masina le nei. Ua whaamatala ina mai i le whaalapau tonga le nei a awe taamale o ambulances o le whaio le nei te o le laasanga whai ulea mo i lātou. O le tau fia ai o ngā ruenga ma le whaio le te i le aso luas fulu o kuso o le au fia ai i sui awai uma o le uni o le First Union ai whapefoi le Societe le New Zealand Ambulance Association. Whailo mai e uni nei ua whaatino le te ona ua le mawhai e le whalapau tonga o le St. John ona si tia o lātou tongi ato ai malele ai o se whaamao ninga mai le malo i se sitanga o se leni e whaangai o iai le nei au onanga i le tonu o New Zealand. E whaitau se lau ngā ruenga ua whaamuta ma le to tele o isi tangata ua whaamalo lo mai e lātou ngā ruenga e le pulenga o le tūmalo o New Plymouth i se vaenga o le toe whaatu langa ina le lei o ngā ruenga a le nei pulenga. E taru mai le masina o kuso le tausanga te ruai e tu sai lua se lau male iwa le au whainga o ngā ruenga tūmau ua whaamuta. Ai ons fruono le au whainga o te ngātou whainga ruenga ia ua whaamalo lo ma ua alu mai se vai ngā tupe e tu sa male lua miliona tala i le tonu o le lua tu sanga ua tuana i atu nei. I le tulanga o te tele ua whaiti tia la whainga o la whainga luenga le pulenga o New Plymouth ma i le fitu se lau lima se furu sa iai i le ono se lau fitu i le teimi nei pe tu sa le o le iwa te si male fitu pasene ua whaiti tia ai. Whairo mai i le pule whatonu o Gareth Green e o mai i le teimi nei ua whaititia le tusa o le 5 miliona tā la mai tupe mō ngā ruenga whai le pulenga. Mai olo wha moe e tele nisi se leni o la ma whai o na whaasau ina
a whaanga solo pea o na lauri liu, ma toi wha atūlanga lelei a la tau ngā ruenga whai. Sidia i le lua se lau la wha inga o te ngata na poto i luma whale o le maunta o le Parlemene i Wellington e ana nafi, wha ali ailo la tau lango ina lea o le te ea tangata Māori o le tu ainga o le Nāpoi, e whaasanga i le so loia o le vaenga e fitu AA o le tula whono, e vaia ma tau sia i ta moiti Māori o le Mālo, le oranga Tamariki Act. O le iwi le nei o le Nāpoi, o le whaalapotonga o pito te lea tangata Māori le tono New Zealand. Mai o lātu i nātu alo ia la lātou ma nātu tustusia i le komiti filfilia le Parlemene. Whaali ai lo lātou te ena o le suinga lea ua mana o ai le māloso o wantasi e whaia i le tūla whono o le oranga Tamariki. Whailo mai e se sui o le nei iwi o hine rangi himiona e whapea o lo o te nā pui i le whainga mālo o lo iai nei a New Zealand o na ua iai lo lātou teltanunga o lo o whaasanga tau atu le whainga mālo i tangata Māori umo le tunu na ia wha mawha ina mai o le mafuanga au tūlama o le te ena e Māori o le nei swinga o le tūla whono ona o le vaenga tonu le fitu AA o lo o wha malusi ai le tūla whono malematanga aluenga ina ia tausi mawa ai le leita maiti Māori e tusa o lea nganga o le whengainga o Waitangi. Tō tele sui o le iwi le nei a Māori sa malanga mai i le laumua mai le tu malo Northland mo le te ena o le pili le nei o se tasi o vaenga o le barienga i le vale o le partia le National ma le partia le Act ia o lo o te tonu o le whainga malo so o whatasi. E lua afe ma le tolu la whainga o maifau o le COVID sa wha mawina i New Zealand i le vai aso lea na wha iwina i le varuanga o le pole sa na te nei ai se furu mo le lima la wha i tangata na maari liwai ona o le wha mai e afe i lua se lau malatasi o maifau nei pe ona wha i lo mai o tangata fo ina mawai mua i le wha mai se lau lua se furu ono i la tau sa tau fia ai mo tonga fitinga wha i lo mai fo i wha mau maunga le mtanga luenga le soi fua malolo ina sa au pito mau lunga la wha i o maifau i le tu malo Canterbury so o tuai le tu malo o waite mata. Ua whaelo mai ele whaala pautonga o suenga o le sua mai ma le sio manga New Zealand le newa e whapea o le masina na se ima mai tu nei o Iulai sa vevela ai tu langa wa o le tau i te tonu o New Zealand. O le lipoti le nei na ta awai le newa o Iulai o le tausanga nei o lona manua i lea o Iulai ua whaamawina le matua vevela ai o le ea ma le sio manga. O le fua whaada tau e iwa degrees e pei ona mai tawina e tusa lea ma le o tesi ma le 1% ua mau lunga ai ia pe vevela ai na i lo le tūlanga sa masani ai e talua na amata o na whaia ia wha mau maunga. O le fua o le swatimu sa wha mawina ai na pa u i lalo na i lo le tūlanga e masani ai i le tele o vaenga o New Zealand ai sa mau lunga atu na i lo le tūlanga e masani ai i isi vaenga o le motu i saute. Whailo mai e le isainisi o Grega Makara e whapea o aukilani sa au pito i mawhanawhana i ai te tele umai ono o New Zealand. Ko Christchurch sa au pito malulu ma matutu ona o le taule ai o se timu na pa uai a o le ai o Hamilton sa au pito i susu ona o le mamafa ai o timunga ai o tauranga na au pito i la ma Dunedin sa taule tele ni aso na la ai i le masina o Iulai. I tālonga, na pine auro i le New Zealand o Finn Butcher i le tuunga lomba o le kayak cross i tālonga le Olimpeka i Falani ano pō. O le neitau le lea luas furiwa te usanga mai Central Otago o le teimi mumua lea ua tauwa ai o ia i se Olimpeka ai o le ua pine auro ia mawhai i na ai le sa siam pini ai le laulangi le nei tuunga o le tangata ingoa ia Joe Clark mai Peretania. E isi tālonga na maa lo le au titi e wila ta maa itai o New Zealand le pine siliva i tu unga wila sawa po le sprint lea na maa lo ai ia le au mai Peretania i le pine auro ma la tau whaatuina se matati a fōua le lalolangi i la lea tu unga. Ta maa itai New Zealand na pine siliva o Shane Fulton, Elsie Andrews ma Rebecca Patch. Ai i le tālonga o le oso e whaau ngā ai le na au po le pole vault ua maua le awanoa o le au taalo umai to tolu o te maitai o New Zealand
e tau wahai le final o le pole vault i le Stofi, o la tau nei o Eliza McCartney, Olivia McTaggart, ma Imogen Iris. I New Zealand ei, ua whamao nia mai le pulenga o le peleki, o le a kapetenina e le alo Sāmoa ia Ari Savea le Aurukopia New Zealand, i ta alonga whaitawina umai lua i le wā ma le Pumas a Argentina. E le ta alo i ta alonga umanei le li kapiteni o Scott Barrett, o na e whapea o lo wha amanua lia. Wha ilo mai fo e whapea, ua wha au popo atu i le olopeleki, le First Five o le Blues, o Harry Plummer, e suitulanga ia Stephen Perofeta, le fo i ono a afia i ni manuanga. O le ta'alonga whaitawina muamua i le wā New Zealand ma Argentina, whaia lei le astonai a sau nei se furu okuso i le lau mua i Wellingtone. I la kapiliki ua whaailoa mai nei le whaamoe moi o le halfback a le New Zealand Warriors o Sean Johnson e whaamawai mai le la kapiliki i le whaai unga o le tausanga. O se furu wha tausanga sa so o te alo le nei i le taumisanga liki a le NRL e a mai o se tasi o tangata i longa i le nei wha angatama o le la kapiliki. Whaai unga le nāra nei vaenga o te lo fau. O se mai al whaafonga e leisi whaopoponga le neo telefou I mea lo te tupu I Sāmoa, o se mai e lo whaafonga. O se tasi o tāpenanga le malo, mō le taringa malo le fontang tele te taia malo le taupulenga le masina o ki topa, le ua tau nuu mai I le atu nuu ma ua te tāla aloa I ina, afi e le tise whae tusolo na umi ma le fastful foto, e wha leo lea mo le whaasoasoa ino le le tise na ia lava, I aua nei tūlai mai se wha le tonu le teime usui ai le fontanga ia o ki topa. O le whaafi mōli sa tāpena ina lava e le pūlengo le malusi angatau el tise le EPC. Mai o le fuafonga le fionga le minista ia olo a fuafiti va ai ma le pūlenga, e whaonga ina le tolu afi e le tise lea I upolo, ai o le tasi o le a awinatu I sala whai. Ina ia mauti noa, le atu o toa o le whaatino ina o le pito la au o le tātou pūlenga. Awa o le teimitonu lea, o le a matuasi tia I le whaonga ina o le tise. E renga tei lea, ai o tā penanga ma whaasauni pēa o le pūlenga. E tali le vavesi tia o mana onga lo tātou atunuu I le whaonga ina o le tise. E o foi pisinisi tuma oti. Whaalapotonga ma mtanga luenga le tātou malo. Ua whaapena foi o na maita wina le si foi I lunga o le whaonga ina o le tise. Mai lea masina I lea masina. Ma ua alanga te tau ai. Ona si tia le au o nanga. Na whaeloa manino le saunuanga le fionga ono, e na o le lua me ka wati sa wha leo, mo le atu nuu pe atu wha tasia malusi ango ele tise mai awhi fianga, ma malusi anga tau ele tise pui na mai ave o le la, ma pea e lua lo whaonga ina le teimile nei pui nai le malusi ango ele tise mai savili. Mai o se polenga le sa iai il whaanapo pitonga, e le o lava le tūlanga wha leo, ai mei se pe ausu I al fono le asi tia le tūlanga o le tise whao ngā. Whai loe le fionga le minista, o afi e wha ia waftaunu mai le atu noo, wasi tia I le isi valu whaau popo me ka wati, e wha leo mo le atu noo. Ma le teimi nei e tolu se furu me ka wati lo whao ngā ina I le atu noo, ai tolu se furu ma le lua me ka wati tu whaatase, o lo mawhai o na pue ina e malusi anga o afi, wha pia fo I malusi anga wha fawina, o lo o au ina mai ai le tise. O le toe wala au le whamasi nongo le mata o pol tama e ta itu si solo la wiloia sia whikeao, e tādi eile tu I nātu o se tāno sanga e te talai o ia I tuela na loia. Pei taina whailo atu le tama e ta iloia ia fui mōna Josephine sa polu le whamasi nonga.
E leo mana o le tamaita ia papari I sia fekel e te tala o iei tua. I le wala au ngona mata o pule vai ason te nei. Na te e na il tamaita ia papali I mōlianga I lima na whaasanga ia te ia. E au fiei le fasio tangata wha moe moina o le umia leo se au penga matautia. Whao o manua tu ngā ma le fasio tangata pa I valea. Ai o le toe wala au ngona mata o pule vai aso le nei. Na whaelo ai il tamaita ilo iolo tu lai mo papali e o noto e suia le talitete e papali I nisio mōlianga na ia te ena, ai nate I o ina pea nisi mōlianga. Pe o na se le fio le mata opule nei na tula I mai le masino Union le tausanga nei, na maliwa I se tina e fitu se fulubanu tausanga le matua, e le maoto papali I vaivase, lea o loo mōli ai nei o ia mōlianga I lima. Au whaanga solo I ta alonga le olimpeka I pale I wharani I le nei vai aso. Mo le manuia le tau mwhainga niso alo le atunu o sa tau sinio ai niso ta alonga, e au fiei ma le alo fuso e to tasi sa whai masui o Sāmoa ia ato whao ngali. A o le wa sa watu le tasi o alo le atunu ia Alexander Melee Rose, e a ilanto wa sa watu I lungo le vaenga sa ili ai pine tau loa, I le ta alonga o le tongi na leo lipu maa fola. I le mamau na I au si ai ono se fulma le lua tesi ma le valu se fulma le valu mita, ma o te talo mo le tāpua inga le atunu ui so o se vaengo le lololangi. E lana tā longa I le tai au le aso tofi le vai aso nei, e le lua se fulma le 5 minute te ele tu lai ono teimi ni usila, au minute fo ie te ele tu lai fitu I le teimi Sāmoa. O le toa iwa lea o lua maulia nei le whaamasinonga, mai lea fio anga o fale ula, o I lātou ia na mamolia ne matai o le nuu, I lo lātou susunu ina leo le fale o se ainga I fale ula, I le masino Union le tausanga nei. O le toe wala aunga o le mata opu le vai aso nei. Whāto ai loa ai le whaamasinonga, wale ai le isi to tasio I lātou ia e to iwa, o loo wa ia tuno I whawhi ngā ruenga whaawai teimi, mai o loo whaatino fo iso e su enga le matanga ruenga o leo leo. Pe wha pe whea o na tūla I mai lea tūlanga, ai o loo mō lia lea li I le whaamasinonga, ma e le te tau na malanga ese ma lea tunu, se itali o na mō lianga. Na whae loa e le loi o loo tūla I mō le tua leo leo. Na whato a whae doa atu le leo leo o loo wha au rulu Iesu e su engol mata au pune I a te ia le tai au lava, ai o lato o sauni e a ngai I le whane whaamasino. Whae loa le loi o loo tūla I mō le tua leo leo. Wa ngā lulue nei le ofiso le loia sidi malimtanga luenga o tupe, ato ai malivaenga o ngā luenga whaawai teimi, e ne ito e whaafo I mai lea li e tali I ona mōlianga. Ai o le isi to o valu o I lantou, watu I nātu iei la avanoe sa ili ai nea lātou lo I e tu lai mo I lantou ai to tongi le malo, e ne ia to e vala a wane la lātou mata au pui le aso se fulmalivo le masina le nei, wa mautu wa lātou lo ia. O tala fōwia mai Sāmoa manuia tele ne yaso si o tātou o tino o whasoi fōia. Ile mafuta nga mafana huwa faasele mu
Sāmoa. So let's
te le isau I se upuku ka te le isau po I se pangu tusuka Na o sau ia te oe o na o le tapa ai unga O le pa ai poi ponga le wanga mosua ia so uma Whatever on the we know I love
Tois fulwalu minute tali tula e lua fa mai a foi leo tato tautua I lungo tato wala ata mo penga ta whailangi. Ia toi wha māloa tu fo il tato au whaafonga ia ile neia wa uli. Ai mana ia le tato whasisilanga le ia mai le te rito mai oha o mai le Early Childhood New Zealand ia o le whalaputuputonga ia e ngawha fo ima le nawha mai wainga o aonga amata. Sita silo whalaputuputonga ia o lo whalawi loa ia au nanga I mawhaiona maua I le lātou au nanga po le te rito mai oha Pasifika Fono. O nā nei le itu lai ono le ai ele o nā nei. Ia o nā nei le itu lai ono ia le mawhaiona o atu ai I le whaleaonga le Best Start Nai Nai o le toa atu si lua selau fast full whanai nai road I Lower Hutt. E whane sui ai pewha pia tātou I Lower Hutt, pewha pia o le tausa ili ia sea o ngā matai e awea ia alum whanau ia fia mō fo ini nisi wha maumonga po nisi wha matalanga e winga fo I le te rito mai oha man latou au nanga ia I Early Childhood po ECEs ia na ile seminar po le talanoa nai whaia I le Best Start Nai Nai I le awhiawhia na nei le tulai ono. O le asoa tae au ia mō fo I lawa noe mwhaiona awai atu wai ia I le isi fo I whatala noanga nai whai le e whakasa Newtown Church ia po le malu a le ekalisia e whakasa I Newtown I le hall, Church Hall, se lauwalu se fulu Owen Street I Newtown. Pea whapeo le I along whanau la iti o lo tausa ili ia le aonga amatai ave I ai nai mwhaiona maua ia vainga nai mwhaiona sui ai ia whalongolongo foi e loa I foi po whele ia aonga e te whinangalo e ave I ai ia lo walo. O le vainga mo le catering ia po taumawhtanga ia e tā ua lalo le stalatu ia e fuanga ia taumawhtanga e tā pena. Mwhaiona emaili ia I le emaili lea lisa.heke heke at ecnz.ac.nz lisa.heke at ecnz.ac.nz
Ia, vai nga nai awana i misi a tātou, ia me se lava ainga i tātou walum whanau la iti. Pa malo atu le whaletua i a whengawi a isila. Malo lava tina, whaftai le mafuta mai. Whaftai fo i le whaifua rosa nei awa uli. Ia mai lato malavo a vea fo i le si ufonga lau mua ia mau le tio, ia po YouTube, Facebook, whalongolongo. Ia le wa le tau mau si taimi ia e whaamuta tato tautua e tato atu i inga o malisi, a inga malisi ia le fo mai a le whamanatuina no lato se lau tau sanga ta mama teini tua i o le asosi. Longa la fio la inga felela malisi. A fio whakama, a fio le skenga fasilianga. A fio longa wakau. La raka i pai la inga malisi o makafu e fia. Malisi, sawia. Longo fa atutu ila le fa fofonga anga se ifa ila utala. Le a o malene ina ta uta uatanu le a matanga. E ilunga o le sami a e loto loto e ile taulanga. O fele la malisi muliva ile a olona suafa. Leti o talae, awane ie la mai la se. Ine ie fa apea, ua o faio se tala se se. A e fia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila. E angile sabili e au mai fele la watoya ina. Nasi iti ala ua o mai loto pai uia la fua. Sangato yo se fo le tama fai o le faola. O te le tau fai lolo sao i Sāmoa. Ia oa o manu ufa apea ta aloma. Leti o talae, awane ie la mai la se. Ine ie fa apea, ua o faio se tala se se. A e fia tali tonu a fio mai e mai mo a masila sila. E angile sabili e ao ngari fele la watoya i ina.
na mai le se ne e whakea ua o whai o se tala se ai pia tali tonu a fio mai e mai moa masila sila e angele savili e aunga i fele la wataya i ei ho. Io e whawhiwhianga mai le sungai atolu manawe misi loki sua i le nei awa uli a whawhtai lama whale tua whenga mea isi la mo whamanu yanga. Ia ai mana ia wawa ai atu fōi ko si i tātou i matamata mai lunga o ala ata i le tosinga fōi lea mai lumatua le tosi mai lau whala le la langa mai le whala mana tua ia le tinasi o tina ia so ia ora whainga me whero lau whala le ave saka ia o mo ave e whala la ia e vai atu lo o ta wuri fo se au ia toi ta momo e toi au mai o le ngā lue ngā tele ia o te iloa le ai mama sani le to a tele o le tatou au whafonga ia i vaenga i Sāmoa ia ai te lo tau lunga i fo email tau tua ti fonga lau mua nei aso wha mangalo tau tua peo i se upua pa o papa i lau whaafonga anga ia wha mangalo mai le o ia i mātou se ato atoa ia ai alofa tele atu lava mo outou umalava tatou wheloa i le tai au i le itu lai fitu mai le fionga i le li pule mai lau whenga nuenga mātou te whatou wha soifua mo le nei taimi.